Cun thangṭhatnak hla thla van cam a dih in thangṭhatnak hla in Bawipa kan sawm lai, kan thangṭhat lai. Kha hallelujah voi sarih van au tau seh. Hallelujah. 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 Kan cam hna la. Hallelujah nungmi kan Pathian Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Thangṭhat tlakmi Pathian, hngachaw tlakmi Pathian. Thi ah thi hnawh phu, thangchiat zong ah thangchiat hnawh phu. Ṭah zong ah ṭah hnawh phu, lam zong ah lam hnawh phu ka pa. Na kan dawt na ha thun a sang lian ngen tuk hran ka pa. Tuzing caan tiang lam na kan hruai tu chun caan tiang zong ah maw ka Pathian Bawipa cawlcang khor na kan pek thangṭhat khor na kan pek. Nangmah lam ka pa kan kutdong pakhat zong kan cang kho lo i kar khat zong kan kar kho lo i ka pa tu tiang zong ah kar khor na kan pek cawlcang khor na kan pek cang zong kan lawm na min thang na si ko seh. Ka pa zing caan na biathaw na kan thlak i hallelujah thlarau a khim lo vua ti na kan cawm ca zong Bawipa na min thang na si ko seh. A tangmi ca zong na kan cawm thala zong na min thang na si ko seh. Hallelujah. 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 Khuaruahhar ka Pa Thiang Thlarau na ṭhawn na thlak lai caan min thang si ko seh. A dam lomi vialte a damnak na kan pek lai caan min thang si ko seh. A luat lomi vialte luat na kan pek lai caan min thang si ko seh. Ṭemṭawnnak vialte na kan chah piak lai caan min thang si ko seh. Kan nunnak vialte na ko thiang chung seh Jesuh min thla kan cam Pa Pathian. Ha kan ṭhu lai lo. Hla sa tu ding kha cung an rak kai u law kan hruai tonmi kan fale kha cung an rak kai u law thangṭhatnak hla in Pathian kan thangṭhat ta lai mu. Mino ta kan si lo. Nambat 13 ah um lai. Mino ta kan si lo. Santlai lo si hman si Bawipa ming hal kan si hi a sunglawi tuk e. Zeihmanh ngei lo si hman si zeizong te ngeitu kan si. Hallelujah van siangpahrang fa kan si. Minauta kan si lo thisen cawngmi kan si. Hi lei ah um an si hi lei mi kan si lo. Sui le lungvar phuntling ṭammi van khuapi fa kan si. Kan pa umnak van khuapi tawng panin kalmi kan si. Lei ah sersan zomtai tong ko hman si. Lei ah sersan zomtai tong ko hman si. Lei harnak tei kho lo nun thar ngeitu kan si. Harnak tei kho lo nun thar ngeitu kan si. Kan ruahchannak cu vawlei ah si lo van ah a si. Vawlei ah si lo van ah a si. Hallelujah van siangpahrang fa kan si. Minauta kan si lo thisen cawngmi kan si. Hi lei ah um an si hi lei mi kan si lo. Sui le lungvar phuntling ṭammi van khuapi fa kan si. Kan pa umnak van khuapi tawng panin kalmi kan si. Vawlei ah harnak phunkip tong hman si. Vawlei ah har. bang hmanh A pawi lo an thei thiam lo vawlei mi nih cun an thei thiam lo vawlei mi nih cun kan sining hngal hna sehlaw an kan sersam ngan kan hnga lo. Sining hngal hna sehlaw an kan sersat ngam hnga lo. Hallelujah, van siangpahrang fa kan si. Amen. Mi nauta kan si lo, mi nauta kan si lo, thisen cawkmi kan si. Hallelujah, hi lei ah um hmanh si, hmanh si, hi lei mi kan si lo, sui le lungvar phuntling ṭammi van khuapi fa kan si. Kan pa umnak van khuapi dawh pan in kal mi lei ah sersiat zomteih tong ko hmanh si. Lei ah sersiat zomteih tong ko hmanh si. Lei harnak thei kho lo nun thar lei tu kan si. Kan ruahchannak cu vawlei ah si lo van ah si. Vawlei ah si lo van ah si. Amen. Hallelujah, van siangpahrang fa kan si. Mi nauta kan si lo, thisen cawkmi kan si. Hi lei ah um hmanh si, hi lei mi kan si lo, sui le lungvar phuntling ṭammi van khuapi fa kan si. Kan pa umnak van khuapi dawh van in kalmi kan si. Vawlei ah harnak phunkip tong ko hmanh si. Vawlei ah harnak phunkip tong hmanh si. A poi lo, an thei thiam lo vawlei mi nih cun. Kan sining hngal hna sehlaw an kan sersat ngam hnga lo. Kan sining hngal hna sehlaw an kan sersiat ngam hnga lo. Hallelujah, van siangpahrang fa kan si. Mi nauta kan si lo, thisen cawkmi kan si. Hi lei ah um hmanh si, hi lei mi kan si lo, sui le lungvar phuntling ṭammi van khuapi fa kan si. Kan pa umnak van khuapi dawh pan in kalmi kan si. Hallelujah. Tu vialte zungzal nunnak co. Bawipa nih a tuar cang vailamtah cungah. Number 16. Vailamtah cungah. A zummi paoh nih zungzal nunnak an ngei. Nih zungzal nunnak an ngei cang. Oh, a va nuam e, Bawipa he. Hallelujah, a va nuam e. Oh, a va nuam e. Oh, a va nuam e. Hnangamnak ka ngei, lunglawmnak ka ngei. Leicung nuamnak he cun tahchunh ngam a si lo. Oh, a va nuam e, Bawipa he nun cu. Midang zong an pupa ro a si ve hlei lo. Chungkhar tling tein an ngei, nuam in an leng hna. Nitin an nunnak ah vanram nun an pek cang. Oh, a va nuam e, Bawipa he nun cu. Hallelujah! Oh, a va nuam e, oh, a va nuam e, hnangamnak ka ngei, lunglawmnak ka ngei. Leicung nuamnak he cun tahchunh ngam a si lo. Oh, a va nuam e, Bawipa he nun cu. Hi leicung sualnak nih ka kul dih hmanhseh. selaw Bawipa a ka tei piak lawm in hla ka sa. Hi lei cung sualnak nih na ka hlaw ti lo. Oh, a ka nuam e, Bawipa he nun cu hallelujah. Oh, a ka nuam e, oh, a ka nuam e, hna ngamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei. Leicung nuamhnak he cun tahchunh ngam a si lo. Oh, a ka nuam e, Bawipa he nun cu. Leicung ah ngakṭah le sifak te si hmanh Mit in hmuh khawh lomi lunglawm na ngei. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, hallelujah. Hi leicung nunnak ah lawmhnak a tling kho lo. Oh, a ka nuam e, Bawipa he nun cu Amen. Hallelujah. Oh, a va nuam e, oh, a va nuam e, na ngamnak ka nei, lunglawmnak ka nei, amen. Leicung nuamnak he cun tahchunh ngam a si lo. Oh, a va nuam e, Bawipa he nun cu amen. A zumtu vialte zungzal nunnak co awkah. Vialte zungzal nunnak co awkah Bawipa nih a tuar cang vailamtah cungah. A zummi paoh nih zungzal nunnak an ngei. Oh, a va nuam e, Bawipa he nun cu hallelujah. Oh, a va nuam e, oh, a va nuam e, hna ngamnak ka nei, lunglawmhnak ka nei. Leicung nuamhnak he cun tahchunh ngam a si lo. Oh, a va nuam e, Bawipa he nun cu. Midang zong an pupa ro a si ve. Midang an pupa ro a si ve. Chungkhar tling tein an ngei law nuam in an leng hna. Nuam in an leng hna. Nitin an nunnak ah vanram nun an tep cang. Oh, a va nuam e, Bawipa he nun cu. Oh, a va nuam e, oh, a va nuam e, hna ngamnak ka nei, lunglawmhnak ka nei. Leicung nuamhnak he cun tahchunh ngam a si lo. Oh, a va nuam e, Bawipa he nun cu. Leicung ah sulnak nih ka kul ding hmanhsehlaw, Bawipa a ka tei piak, lawm in hla ka sa. Hi leicung sualnak nih na a ka thaw ti lo. Oh, a va nuam e, Bawipa he nun cu amen, oh, a va nuam e. Oh, a va nuam e, oh, a va nuam e, hna ngamnak ka nei, lunglawmhnak ka nei. Leicung nuamhnak he cun tahchunh ngam a si lo. Oh, a va nuam e, Bawipa he nun cu amen. Hallelujah! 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 Na taksa rawl ne i na khim ca maw na tha tho lo ka thei lo. Atu. Tu ahcun thlarau rawl thaw taktak kan ei ṭhan lai. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah cun a khukhumi lawng si te si hlah usih. A kangkangmi bak si dingah Thiang Thlarau i cawl ko seh. Kut beng ta hna usih. Hallelujah! Ha Zion kutka timi kan van sa ṭhan lai. Amen. Amen. Thank you. Bawi Jesuh kha. Amen. Hallelujah. Amina tha Bawi Jesuh kha ka dawt ngaingai. Amen. Midang nih an. Thangṭhat in hla ka sa ka tlantu a si caah ka sa lai a ka dawtnak ka sa lai a ka dawtnak zungzal in ka sa lai zungzal in ka sa lai ka sualnak a kalpi amah nih ka sualnak a kalpi Amin thiang bik cu thangṭhat cio tuah u Amah nih ka sualnak a kalpi Hallelujah Amen Amin cu thangṭhat tuah u Amah sinah ka sual vialte he Hallelujah dinnak tuah Hallelujah thlacam ngai in a ka luatter Thlacam ngai in a ka luatter Hi hla hi ka Hallelujah Hallelujah Amah nih ka sualnak a kalpi Amin thiang bik cu thangṭhat cio tuah u. Amah nih ka sualnak a kalpi. Amin cu thangṭhat tuah u. Amah nih thihnak a tei cang. Ka thi tiang ka thangṭhat lai. Ka thi tiang ka thangṭhat lai. A zungzal in ka thangṭhat ko lai. Zeitik hmanh tong loin. Hallelujah, hallelujah. Amah nih ka sualnak a kalpi. Amin thiang bik cu thangṭhat cio tuah u. Amah nih ka sualnak a kalpi. Amin cu thangṭhat tuah u. Hallelujah. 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 Amen. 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 Hallelujah. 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 Kha Thiang Thlarau rianṭuannak cu dawt khawh si lo caah aho paoh zalong tein atu caan thengmang ai hin na thinlung ah ummi chimter duhmi phuanter duhmi chikkhat te caan kan vin pek hna. Jesuh min in kan sawm hna. Na thinlung ah phuan ding Bawipa nih an ruahmi an chimter duhmi a um ahcun zangfah tein Jesuh min in von kai ding ah kutbeng in kan sawm hna lai. Hallelujah! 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 Amen. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nan dihlak Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. Bawipa nih a dam lomi thlarau taksa damnak Bawipa nih pe ko hna seh. Tu chun caan ah Bawipa ṭha tuk. Bawipa nih nan thluachuahnak vialte Bawipa nih a ka hrawm caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzan tuchun caan ah hawi nu le pa vialte hna Bawipa nih Thiang Thlarau rianṭuannak hi Yuat ram chungah a um bal lomi a tlung bal lomi zong Bawipa nih tlunternak le umter khawhnak Bawipa nih a kan pek caah Jesuh min thangṭhat si ko seh. Hi nu kum vui zel zongah hi nakin ṭhawng chinchin in Bawipa nih lam ah kan hruai cang lai caah Jesuh min thangṭhat si ko seh. Hallelujah! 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 Bawipa kan lawm tuk ti chim hi zeitik hmanh ah kan philh bal lai lo. Cucaah cun nihin ah chuak khomi zumtu u le nau vialte hna Ni ni ah nan sinah thawngṭha nih a kan chim cang bantukin kei cu thawngṭha ka chim lo i tete khannak tlawmpal tein minute 2 taktak tein naih ta ka van duh. Zei ruang thlasi kan ti si cun Pathian ṭhawnnak hi zeitluk an thla a thuk dah suan timi hi a langhter ta ka duhmi si. Mah cucu zeidah si kan ti si ahcun kei cu Milwaukee ah ummi ka si i ka hin a ka theimi zong cu um theng lo sihmanhsehlaw sia sia hei kan thei ngai la Milwaukee thlacam group ah khin a um ve mi dir mi ka si ca hin tu chun caan ah nan sin tiah ka phak khawh tikah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ka rian ka ṭuan lio ah khin Bawipa aw ka rak thei cang i hi ka hmun ah Thiang Thlarau a tlung te lai ding ding hmelchunhnak zong Bawipa nih timhcia tein a ka chiahpiak cang caah Jesuh min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih a ka pek cang i nihin ni ah hin a kan ṭha chinchin in Thiang Thlarau revival a tlung te lai i mah cu a tlun tikah cun nan taksa nan thlarau damnak ah cun u le va innchungkhar a dam lomi a zawfakmi vialte Jesuh nih damnak a pek cang hna lai ca Jesuh min thangṭhat si ko seh. Bawipa min thluachuahnak kan pek hna. Cucaah cun nihin kan dirhmun i kan caan hi caan chia chung caan ṭhalo chungah kan um cang i cucaah cun Bawipa nih a thimmi ni fa kan mi an mi le fa hna cu hmunkhat tiah kan cathiang nih a kan ti bantukin a na pum te lai tiah a kan ti i nihin ni caan ah Bawipa nih hmunkhat te ah a thiang thlarau hrawmṭi dingah a kan pumhmi hi Bawipa nih a dawtnak ṭha chin an relter ko hna seh. Cucaah cun Bawipa nih hmailei ah hinak ṭha chinchin in kan kal hna lai. Cun zu at khua lei hrimhrim in ka rak tinmi Bawipa nih a rak ka hmuhtermi zu at rampi chungah hin Thiang Thlarau revival hi tlung seh ti hi Jesuh nih ai tim bikmi a si. Jesuh nih a ruah bikmi, Jesuh nih oh baka kha kan thinlung chung cia um lai i cun Jesuh zong nih thluachuah kan pek lai ca ka pa nih min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun 2009 lio ah Hakha ah tete khan ka duhmi cu nuran an timi nih zei kan ti la thlarau jubilee rak tuah i Halkha khi thlarau tali thlarau khualapi ah a men te lai tak hmelchunhnak kha ni sarih chung Pathian member khan kan rak tuah i Bawipa nih thluachuah a kan pek i Thiang Thlarau a ropui taktak a tlung i cun vancung khua ah pawpi le ngakchia an ton te lai nak hmelchunhnak tiang Bawipa nih a kan pek i maka kha ni nih Hakha khin zeitik hmanh ah a rawk kho bat lo a rawk kho bal lo i Thiang Thlarau rianṭuannak khi Hakha khin a tlung chin lengmang lai. Cun a tlun tik zongah Bawipa nih a thar in kan nunnak ah lam kan hruai cio selaw hi ka hmun ah Laimi cu kan i khat dih viar ko caah cucaah cun hi zuat rampi chung zongah Thiang Thlarau revival hi tampi a tlung chin lengmang lai i hi nak ṭha chin lengmang kan kal khawh lengmang nak hnga ding caah kan nunnak kan ruahnak kan thinlung dihlak Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pe ko seh. Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna. Tampi kai lawm. A ta rihmi kan caan chungah Thiang Thlarau kan sawm lai. Thiang Thlarau nih a duh ning in rian ṭuan seh. Thiang Thlarau hmunhma kan pek. Jesuh cu ka hin a um cang i Jesuh cu a kan dirpi cang. A mui cu kan hmu kho lo sihmanhsehlaw a Thiang Thlarau ṭhawnnak Bawipa kan dirpi ca Jesuh min thangṭhat si ko seh. Jesuh min kan zapei biak hna usih. Nan sinah lunglawmnak tampi kan nei. Bawipa nih bia ka khat ka nih kan chimnak cungah a thar kan pek piak ko seh. Tampi kai lawm. Kan i lawm tuk salpa hmang in biatawi a chimmi hika hmun ah Thiang Thlarau revival kan pek cang hna ee tiah a van phuantermi ka lung a tling tuk. Bawipa min thangṭha ko seh. Zumtu ṭha nih a herh bikmi cu Thiang Thlarau revival a si ko. Fimnak zong si lo, tangka zong a si lo, business zong a si lo, vawleicung pumpi thei zong a si lo. Zumtu ṭha nih kan herh bikmi cu Thiang Thlarau revival a si. Bawipa min thangṭha ko seh. Cucaah cun Thiang Thlarau revival na cung um khawhnak ding caah cun atu ah hin zahan ah kan pa nih thawngṭha van kan chim. Thei a nuam, ngaih a nuam tuk. Zeitluk in dah kan herh? Thlarau mei, thlarau van ruah. A van kawmi tu chun ah khan fapa hmang in a bia a vun thlah tikah a zalaw ni a tawi tuk e ti longlong kha ka nun ah a lang. Ni a tlawm tuk e, ni a tawi tuk e, caan a tawi tuk e. Peter pa nih a kan hruai tikah Amen ti kha a thawtnak tampi a van chim tikah tunai hrawng keimah ka nun zong ah thlarau nih a ka ruah vemi cu Amen hi zeitik hmanh ah na chim peng lai. 435. Vancung ah. kan ṭuanmi kha. Nifate kan ṭuanmi rian kha zuamnak in ṭuan cio u sih. Sifahnak kan hmuhmi vialte Pathian nih a kan cham lai. Vancung ah kha mui hmanhsehlaw hruaitu kha zul ko. Ral nih an in leng i ṭih awk ngai hmanhseh Jesuh sin kal ahcun ṭih awk a um lo. Ralṭha in hmailei ah kal tuah. Na thazaang thar chin ko seh. Nifa in thangṭhat ko Amah nih a dong tiang an hruai lai. Khua zei na kal hmanh ah Bawipa kha zul ko. Muihnak le harnak kha lam an hmuhsak lai. Amah ceunak nih na lam a ceuter lai. Thetse ram vialte kha a parter dih lai. Ralṭha in hmailei ah kal tuah. Na thazaang thar chin ko seh. Nifa in na khamtu zul tuah. Amah nih a dong tiang an hruai lai. Lam ah i din loin Bawipa kha zul ko. An fialmi nawl paoh cu ulram in tuah ko. An fial tikah tho law hmailei ah kal tuah. Jesuh he kal ahcun na tlau kho lai lo. Ralṭha in hmailei ah kal tuah. Amen. Hallelujah. Na thazaang thar chin ko seh. Amen. Hallelujah. Nifa in na khamtu zul tuah. Amah nih a dong tiang an hruai lai. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa min thangṭha ko seh. Kan zate Bawipa thangṭhatnak kut beng hna usih. Amen. Kan ṭhu ṭhan hna lai. Na nunnak ah um thiam loin Pathian thangṭhat a duh rihmi na num ahcun tungah rak kai ko u. Thiang Thlarau boruak lawng lang usa kan pek. Thiang Thlarau kan sawm hna lai. Hallelujah. Amen. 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 A dong lomi Hallelujah hi Bawipa pe peng ko usih. Amen. Tuchun ah nan kei hi ka minung sinah kan a ralchia tukmi khi ka rak si. Le mi hmai tete khan hei ti bantuk va dir i bia va chim timi hi a ṭih tukmi khi ka si. Keimah ka minung sinak in sihmanhsehlaw tuchun ni caan ah hin ka van pah chihnak hi Bawipa hi kan cung i a ṭhat zia hi chim lo awk a ṭhat lo caah ningzahnak timi cu ka ningzahnak le ralchiatnak vialte kha kaltak in hla zong ah kan sak. Bawipa kha ka thangṭhat ko lai a ti. Cucaah cun ka ningzahnak ralchiatnak vialte kha ka kaltak. Amen. Bawipa min cu thangṭhat si ko seh. Amen. A ruang cu kannih nupa hi mitling lo santlai lo bik kan si. Thlarau lei ah cun chim awk a um lomi khi kan si. Amen. Hallelujah. Bawipa ṭha. Khi ka i a tomi Pau zangfah ten van dir ko. Khi khi le phiat mi se. Bawipa nih damnak a pek caah a mitthli in lawmnak bia van chim mi si. Kut beng hna usih. Nikum October ni 20 ah khan ni 22 zan khan a thi kha kai tuk tikah khin ruah lo piah le phiat kha van ngah i kan i North Carolina, North Carolina in a van i ṭhial kami kha kan sem ma kha kan van i ṭhial ka bak khan kan kan van ton tikah khan Pathian nih a kan duhnak hi a um hrimhrim ko la ti kha ka ruah. Keimah hrimhrim zong kha hlan ah thongkhat zakua sawm kua le kum sarih ah khan ka fa kai puak bu hin e tiah ka lemeu ah khin kan um le Kharsan biakinn ah khin ka fa puak he hin e chati an a rak lam i Pathian rak thangṭhat balmi ka si. Ka ral cia tuk ko nain Pathian sinah lawmhnak ka rak hmuhmi kha ka umpi kho lo e te ka rak lam kha vialte ka ka kal tak dih ṭan i ka nunnak kha hnung ka tolh ka ti ko la. Thangṭhat kha ka nunnak te a um pengmi kha si ko na tein Pathian ka ka pe duh ti lo. Keimah bantuk nun khi nan nei sual maw timi khi nanmah cio zong khan tuak cio te u law. Pathian nih a rak ka duhnak a rak kan duhnak a rak um i amah kha kawl ti loin hung tolh in kan rak um i caan saupi thangṭhat kho loin kan nunnak Satan nih a rak kan ṭemṭawn. Atu chun ni caan zong ah hin ka hrom hi a van fak i bia ka chim an ka khi zei ka ka aw khi ka chunglei tu ah khin a ka hnu a pil khin a um le mah kha kha ka duh ning zong khin au ka duh nain ka au kho kho lo. Sihmanhsehlaw Satan kha a sung ka ka pe bak lo. Cun nan hmaika ka rak dir ṭhan. Satan cu sung ko seh. Amen. Bawipa nih thangṭhatnak kha co chin lengmang ko seh. Amen. Satan hi a sung pe hlah u sih. Pathian hi zaam loin thangṭhat ko u sih. Keimah kanmah zong vawlei kha sung kan pe lo. Lungretheihnak a phunphun kan innchungkhar ah a chuak ko. Sinatein Bawipa nih hika ah hin thlarau khawmpi lam a kan hruainak hi taksa damnak he zong seh thlarau damnak thazaang he zong seh a kan kirtir la hlawhtling lo in a kan kirtir hrimhrim lai lo timi hi zakhat ah zakhat kan zum. Amen. Kan dam lo ruangah hin kan thinlung re a thei. Vawlei hling le so nih a kan zelh a kan ṭhang kho loin Satan nih khin a kan zelh pengmi kan si tikah khin theipar zong chuak kho loin kan um. Atu zong lamnak ah hehchet chuak na kar fak pin hlang Pathian kha thangṭhat kha pe law Bawipa nih nak ṭhawngṭhawng in lam an kalter la ti zong kha thazaang ka pek ka forh. E cucaah cun kan nunnak hi ka thlan zong a chuak ko sihmanhsehlaw ka thlan zong hi Bawipa caah ka ui lo. Kan thaditnak zahan zan ah hallelujah a zazan kan van tuahmi zong kha ka minung sinak a der a thawmmi ka si ka thaba sihmanhsehlaw Satan kha a sung ka pe lo. Bawipa nih thangṭhatnak co sehlaw sunparnak co chin lengmang ko seh ti kha nan sinah ka van chim duhmi tete zong ka van khan duhmi si. Lephiat kan pa zong cu a sinatein Bawipa nih a zaangfah ṭhan le thihnak thlanmual chungin siseh tho kho loin zun ek fim chom le rawl pek chom si lo tein hiti bantukin a si ka cun a dir hrim kha a dir lomi si hi bantuk i a van can ṭhanmi Bawipa thluachuah le damnak a kan pekmi hi nan sinah tete khang loin le Pathian sinah lawmhnak bia chim loin ka um kho lo. Cucaah cun ka van chimnak a si. Caan a sau caah Lai caah khan kan i lawmhnak ka chim cawk lo Pathian sinah a si. Thla zong nan kan campiak mi cungah kan i lawm tuk. Thla kan campiak mi tete vialte cungah nan sinah a lunglawmhnak chim cawk lo kan nei timi kha ka van chim duh ta. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nan dihlak Bawipa nih Thiang Thlarau thluachuahnak in chap chin lengmang ko hna seh. Amen. Ralchiatnak vialte hi Jesuh sin Satan sin a rami si ko. Cucaah cun hi tluk in a kan dawtu Pathian a thisen sung kan caah a temtuarnak vialte hi ruah lengmang tikah hin lam le turpi le ningzak loin thangṭhat hi a phu hrimhrim. Cucaah cun ahohmanh hi Pathian thangṭhatnak ah hin zak lo tein kan kut kan ke hi Bawipa pe ko hna si. Kan thlan ti a chuakmi zong hi Bawipa caah a si ko seh ti kha nan si tete tlawmpal te ka van khan duhmi si tampi kai lawm. Amen. Kan i lawm tuk. Damnak a hmuhmi chungkhar lawng si loin kan dihlak Bawipa a thangṭhatmi kan thlarau kan taksa damnak Bawipa nih a thar in kan cungah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu cu thawngṭha lei tlawmpal thazaang peknak Reverend Ral Hmung kan van sawm caan a si lai i kan dihlak kutbeng buin Jesuh min in sawm hna usih. Okay, mi he nai te um ka duh le tang ah kai ṭhum lai maw? Okay. Ka Bawipa Jesuh cawnpiaknak ka zulhnak cu hi si. Hmasabik ah kan biak Pathian amin sunpar le upat in um ko seh. Le atu lio ah hin Satan nih hin Pathian kan hmuh fian lai hi a ṭih tuk le. Okay. Ka zoh ko u Jesuh mui ka cuang cuang lo kha mu. Kei cu Bawipa na muisam cuan ka duh ka ti bak. Na thinlung nei ka duh ka ti bak. Le Jesuh mui ka cuan na cuan lo kha van zoh phat u law tutan ah thlarau khumpi ah hin Bawipa muihmai cuang ko hlah usih. Le Bawipa rian hnu ka zulhnak hi keimah thatho tein ka zulhnak hi atu hi kum 2008 khan 98 in 98 in kanmah lak kan zulhnak kan van tuah tikah 30 cung ka kai ve cang. Mah i ka lung a dong lengmang i Jesuh Pathian hi ka ṭuan lai lo ti voi thum a olo a volon te kha zaangfahnak tein voi thum sipuazi ka tuah ṭhan lai tiah ka lung dong tuk ha ka chim lengmang mi Jesuh hi ka lih lawng te si ko. Zei ruang ah ti ahcun sual ka tei ruang. Zei ruang ti ahcun sual ka tei lo. Pulpit cung kan chim ahcun a ṭha ngai natein ihnak khan cun khua ka ruahmi vialte a hmuh dihtu Pathian si. Sual tei nun a nuamh ning hi. Amen. Sual tei nun, sualnak nih kan chung rian ṭuan khawh ti lomi nun a nuamh ning le a zalen ning le a ralṭhat ning cu mah thluachuah cu tuchun ah Bawipa nih pe ve hna seh ti. Amen. A hlan ahcun mi hmuh lonak ah khan anmah nih an kan daw hlan hmanh kanmah kal hmasa kan duh. Atu ahcun van dawh hmanh in dawh khawh ding kan si ti lo. Zei ruangah sual fihnung kan cung a thlarau nih a um ruangah. Amen. Cacun Pathian bia kan chim hlan ah a bia cu a neitu Pathian tu ah cu nun cu Bawipa nih kan pe cio selaw Pathian nih a muisam lo in a ser i Satan nih a fir khawh ti lomi minung si dingah hi vialte minung he kan duh dih. Le Jesuh Khrih nih a kan kamhmi cu a hmasa bik ah zeizei na si zong ah hin Satan fialmi ah Biathlam Bible cauk khan an ral lai Khrihfabu pasarih ah khan aw Efesa um lai i Sarvana um lai Pergamon um lai kha hna Khrihfabu pahnih Efesa cu dawtnak na zuar bak ahcun mayabu na beitung ka fial lai i hell kan thlak ṭhan lai ti si ko. Sinain Pergamon le Sarvana tu ahcun zeidah ti ti ahcun nangmah cu na umnak hmun kha Judah mi ka si tiah ai ti riangmang i Satan party pawl nih na pualpit an uk. Cu hna nih cun zeidah an tuah ti cun Balaam lam an zulh. Zei lam dah an zulh? Balaam lam an zulh. Zei lam dah an zulh dih? Ah, Ahab darling cu a hung si cu Jezebel lam an zulh. Noah chan ah cun Pa hmang in nu kha sualnak an tuahpi. Sihmanhsehlaw atu chan ahcun nu tak hmang in nu le pa sualnak kahnak dingah nu hi Satan a hman thluahmah cang hna. Le kei cu nu le pa sual tuahnak doh dingah Bawipa nih a hleice in hriam a ka pek caah kong chim dah tlo tu cun cu thlarau khahnak zeitin kan tuah le kan nei khawh lai i zeitin kan duat thla ah sual tein nun kan nei lai timi kong te kha tuzaan ah kan ruah ṭi hna. Bawipa Jesuh Khrih min tin kan dihlak dir ta hna usih law. Hallelujah! Sunparnak kutdong zat te hi chim lai. Thiang Thlarau nangmah na thinlung te mu mi ca thla cam bak hlah mu. Amen. Amen. Mi kha mi ca thlacam kha a har rih lo. Nangmah kha Jesuh mi an san hmu lo an hman lai. Ti hi ka herh ngai. Zoh law, dawhnak ca hman cu mu. Atu hi nu a si cah lawng hmanh cu nangmah ca zeihmanh a ṭhahnem lo kho men sihmanhsehlaw Paul i poah ai hrual ahcun khuachia an chuak cu, mizaw an dam cu. Paul taisawm Thiang Thlarau ai hrual ahcun khuachia an chuak cu, mizaw an dam cu. Pite tha pali ah Thiang Thlarau ai hrual ahcun khuachia an chuak cu, mizaw an dam cu. Puan hman hrual a duh ahcun nangmah kha hman nan duh. Amen. Nangmah kha na sining nai hmuh ding i Jesuh nih thi lai rovui phun hnih na chim. Johan a ngan 13 in Johan a ngan 16 17 tiang khi thi lai i a rovui mi a thawk ding na rovui bia si. Mathai 24 25 khi thi lai rovui bia si. Le Mathai 20 cu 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 a tlung lai timi kong a chimmi 25 i a bia khi a biapi tuk cang. Ka rat tikah vawleicung zumtu phun hnih nan um lai i zinan nei le nei lo in nai thawk lai ti. Zeitin? Zinan nei le nei lo in thawk lai. Jesuh cu an hngah cio ko lai natein mui lai ah vawlei mi vialte Jesuh an daithlan tikah an hngilh cio te lai i zinan nei nu cu a tho lai, a ceu colh lai i Jesuh a ra lai, a ceu colh lai. Zinan nei lomi cu lo dik si ko, kan theih lo timi an in kal cio te. Nang teh na thian khi thlarau an hruaimi zinan a neimi na si. Thiang Thlarau nih an hruai taktak maw? Pahnihnak, a biapi chinchinmi tahchunhnak cu zeidah a si ti ahcun sal phun hnih a chim. Kha zoh law, sal phun hnih chim. Sal phun khat cu aa lak i a pek zat bak khan Pathian nih a pek zat khan thil ṭha a chuahpi. Phun khat tu cu ai lak i vawlei a phum i a ṭuan lonak hmanh ah a zun tawntu na si ko. Keimah ka ṭuan lo zongah ṭuan ding tampi an um ko tiah lungput a neimi vialte. Keimah theng nih mizaw thlacam piak a hau lo. Aw Pathian rian cu pastor le evangelist te an ṭuan te ko lo ti lungput a neimi vialte khi sal hrut lungput cu si. Amen. Aho paoh Jesuh Khrih nih bia a kan kamh tami cu kan dihlak chim tuah usih. Ngai hmanh! Bia ngaite! Bia ngaite! Kan chimh. Keimah a ka zumtu paoh keimah bantuk thil ti khawhnak keimah nak ngan deuhmi thil ti khawhnak nan tuah khawh lai. Tuah ai tim lomi cu Satan tlaihmi bak nan si. Vawlei nan nun lio thil deng ngan na tuah ta lai. Amen. Cucu ka chim dih lo hmanh ah tutan cu thlarau khahnak lei chim lai i nawlngeihnak timi ka chim man le ka chim lai. Zeitin dah kan hman lai timi na hmurka ah ṭhawnnak a chiahmi hman ding zumhnak na neih ahcun an ṭam cingaw na neih ahcun tlangpi na thawn khawh timi bia te kha tan cu ka duh ko na tein Bawipa nih a herh ra chim lai i atu cu hal sunparnak voi hra kan chim. Nangmah le na pum Jesuh Khrih nangmah muisam lo ka ser, nangmah thinlung ka neiter, nangmah bantuk thil kho tu ka siter, nangmah na ngan deuhmi thil kho siter ti kha nangmah te bak in nai hauh lai. Amen. Nangmah te bak in nai hauh lai. Hallelujah sunparnak voi hra pe usih. One, two, three. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Ka pa hi na fale nunnak dihlak hi Bawipa thei a tai ding ah na kan timhmi kan si. Nang cu zeihmanh na si lo, zeihmanh san na tai Satan hlennak chung chimnak a nei i tuzan ah Bawipa thei a taimi thingkung khuaruahhar thil a tuah khotu thingkung nangmah bantuk nangmah muisam a kengmi thingkung nangmah na tuah bantuk thil a tuahmi thingkung Onere ke mandara sa nara ka mandara ta ka ne re ke mandara ere ne ka nisa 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 sesemo ka era na ko mara na ko ore ne ka nisa. Kha. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen. Amen mi kan ṭhu hna lai. Kai nazi cheute lawng caan ka neih caah khan caan tlaitu nih hei na ti colh la mu. Khah ka zoh ta u. Minil hei nga te chimmi minute ma ka chung pumpeknak thlacamnak te nei i khat khin anu paoh nih hmai ah chuak hi hmailei thlarau tin zong hmai ah chuak hi te khin thlacam piaknak um te lai mu. Kha ka zoh ta u law tawite in kan caan cu tinco vo te kha kan tinco ko hna lai i Bawipa cu pei kan lawm fam cu kan ṭhu sawsawh le can kan zeih lo ti cu salo cu te le tu lio ah hin ka thinlung ah rian ṭuan ngaimi thil pakhat a um. Bible nih ka ṭial piak lai maw? Matthai ngan hlei nga a me pariat pakua te kha chikkhat te van ral ta u selaw kha ka zoh ta u. Zeihmanh selo keimah nih ka chim ko lai, caan a rauh caah ka zul ta u law. Hi mi hna nih hin an hmuar in an ka naih i an thinlung in an ka hlat. Cucaah an ka biak sek zongah hin an ka biak len zongah an caah ṭhathnemnak a pe hna lo. Zeiruangah ti ahcun anmah phungphai an i suaimi, anmah nih an tuah chommi phungphai an hman a tam tuk ruangah a si ti. Ka zul ta u. Anmah nih an hmanmi, an tuahmi phungphai an hman tuk ruangah a si. Nizan ah khan ka han Bawipa hramthawk thlacam an ka chia, zeidah ka tuah lai ka ti. Kan cam man le zan kan cam te ko hna la le ti. A caan ah ka pek lo ka van nong lo ta lai mu. Hallelujah timi hi voikhat cu Mandalay ah ki ṭhet tum le thiam pah lo hua. Kawl pawl he vun bia ke keimah lung le thawh lo. A bia tu a ra tu Khrihfabu lung le thawh lo i Pathian biak a har ning hi. Amen. A hruaitu pa keimah hrimhrim kha ka tha tho lo. Ka huam bak lo. Silo kho lo zarhpini khi um hlah selaw ti kha ka duh. Zarhpini zing le si fawn, missionary rian ṭuantu le ka si fawn, ki ṭha cu kai lak le huam huam lo an van ṭhu hoi. Ka nupi ka fale le kawl pahnih thum te kha Ke ṭhat tum zei hlah dah ka sakpi hmasa lai, zeiti dah ka tuah lai ka ti tikah khua ka ruat le Maw Bawipa, nangmah lungtong lakin kan biak khawh ṭung lo keimah lung hmanh ai hmui lo ahcun nangmah lung cu zeitin hmanh na lunghmuihnak ding a um lo caah Baibal ca hlun ah khan zeitin ah na biak ah nai lunghmuih Baibal cathar ah teh lamkaltu zeitin na biak nai lunghmuih i na zoh nai nai lunghmuih mi hi na ka chim lo ahcun biak kan huam ti lo ka ti le ka ṭap ko. Tetin na ka chim lo ahcun biak kan huam bak lo hi ka pa ka ngaithiam ko. Huam lo mi in he khi har tuk cu. Huam lomi inn he khi a har tuk le ka ṭap ruangmang ko. Mah tikah cun Thiang Thlarau nih bia a ka ruah. Vancungmi nih zeitindah an ka bia ti kha bia a ka hal. Le vancungmi nih zeidah bia an ka ruah ti kha khua ka ruah lo khan a thiang ti an chim si loin Baibal cahlun cathar i Biathlam a ngan 19 chung ta vancungmi bu nganpi nih Hallelujah tiin chun chun zan zan aw thang taktak an biakmi khi ka mitthlam ah van lang. Ka van ral tikah Hallelujah khi Greek holh a si an hei ti cu aw. Hebrew holh a si an hei kan ti cu aw. Ah, Satan party pawl i Khrihfabu an kan hruai cang ah han cun Jesuh lungtawnnak ding cu a har tuk cang le ka zo u mipuar pa ral hmung ka ra a mawl an ti lai natin biaknak revolution tuah duh ah ka ra Jesuh Khrih min ka thanh thlarau in a khat lomi hrimhrim nih pastor ahohmanh an ṭuan kho ti lai lo thlarau in a khat lomi hrimhrim nih Khrihfa upa an ṭuan kho ti lai lo kanmah chanpin lei cu thlarau a khatmi lawnglawng hi bia a thei lai va hmutu pastor vialte thlarau khahnak nun kha kawl ko u nan kawl lo ahcun Pathian mi hna memol hna prophet bia kan chimmi hi a tling lai i lotlaumi nun an tla te ko lai thlarau khahmi nun kha kawl caan a si cang amen thlarau khatmi nun kha kawl caan a si thlarau khat lomi popo cu hnawmpum na hlonh thluahmah an si cang lai thlarau khat lomi paoh khoika traffic ah hei ti ko thlarau khat lomi paoh khoika oh doctor si zong traffic a hlonh thluahmah nau te ko lai PhD an si zong ah traffic a hlonh thluahmah an si te ko lai zei ruangah caan pei thlen cang cu amen nan ka zo ah hin a ngol chupchap nan ka ti lai na tein ka puar tak cu ti ka nung tak cu ka puar tak cu Laitlang kai ko Bawipa election hi a si kho ti lo Kawl pawl uknak sa vanlawng in kai chok pade Kawl pawl uknak rok cang seh timi kha vanlawng hna ka cawk he Kawlram ah kai chok pade Nang an zi a van si i mipi cozah an van kai lawm ni sarih chung rawl ulnak he Kawlram ah he vanlawng in motor in kai chok thla ka cam i mipi cozah an van kai i kum li an van tuan tikah ralkap cozah lam an zul ṭhan kha ka hmuh tikah ka lung a fak tuk le election lai ah September ni hra ah ka kai i October 29 tiang Hakha ah motor pahnih kai lak le loudspeaker kai cawk le chat ka au. Amen. Cu i ka au mi ahcun Pathian a thei lomi hrimhrim kum thong hna 21 pin lei vuan cia ho man tuan ti hna hlah seh cim dih cikcek hna seh ti ka cim dih cikcek hna seh thlarau a khat lomi hrimhrim lai chief minister lai vuanci tuan a nga ti lo Ka nun chung cang ah ti lo. Ka thih hnu tu ca i thleng la. Amen. Zia Jesuh Khrih min chalh in ka chimmi bia cu tin lai mah kong kha tutan cu kan cawnpiak hna kan kai ngai ngai na ten Bawipa nih caan a kan pekmi a bi te la tu di deng cang lai. Cucaah cun Hallelujah kha siseh kha van ngai u le na hmur i zumhnak in na chung a ummi harnak vialte tlang chim khawhnak hi Jesuh Satan ka ṭhawl piak Jesuh ka zawtnak ka damter an damter lai lo nangmah rian an pekmi kha Jesuh rian pek ṭhan lengmang hlah un dir tuah kha dir ka fa uico va ṭhawl ka ti ka ti tuah Uico ka va ṭhawl tuah. Nangmah va ṭhawl. Ka ṭhawl ko. Nangmah va ṭhawl bia ka pa. Keimah ṭhawl ding ma si. Kha mah he khan dawh kan hlawh cu. Kai lawm. Ati lo zumtu Khrihfabu khuachia le zawtnak kha Mathai a ngan pahra ah ka zul u. Zohchan ngan thai pram zer chim hlah u. Ka zul u. Khuachia ṭhawl khawhnak le zawtnak fahnak vialte damter khawhnak nawl kan pek hna. Mah pi cu Bawipa ka zawtnak ka damter nan ti ṭhan lengmang cu. Farhrut ka chuakmi keimah hlah ma ka hrut bik ka ti le keimah nak hrut deuh nan rak tam tuk cu. Farhrut i kan rak tam tuk cu. A ṭhawl khawhmi si caah khan vailam tahnak i thisen na pum na thlet i khuachia le zawtnak vialte kha nangmah nih na chungmi kha na ṭhawl dingmi kha Jesuh na ṭhawlter lengmang na thi ve lengmang nak kha si. Le atu cu Bawipa nan hna tlak ahcun kum thong ni 24 in maw zeitik ma thuah te lai endana ah zumnak sizung nganpi kan sak lai le ti le chiti lawng kan hman lai a duhmi paoh Jesuh a damnak a um ti a zummi paoh rat khawh si cang i khawh si cang amen mah ahcun dollar million panga in pahra karlak ka hman la ka ti le atu hi dollar atu ka neihmi dihlak ha zanga a si zanga a si le Bawipa hi hi rianṭuannak laksawng ah 300 ka pek lai i 200 cu ka tlun lei ah zeibantuk dah ka hman lai ka ti le bia ka khiah cang. Amen. Kha Jesuh Khrih ah na hmur zeizong vialte tuah khawhnak a kan pekmi na theih lai i na hman sual lai ti kha a ṭih tuk. Satan nih Jesuh nai fial lai ding khi a ṭih tuk. Pathian min sunparnak khi na hman i a ram na hrawh lai khi a ṭih tuk. Kha ka dawt le hna tawi tein ka caan kha um ti lo caah khan ka chim duhmi nihin ni i nizan ah pulpit cungah ka kai. Hram nanmah phung ning te khin cun hram thawk thla va cam va di cawl ding te khi nan lo. Kei cu nanmah thlami ka si lo caah ka puar bak cu. Ka mualh pah cu. Bawipa duh ning in kal kai tim nanmah hmai mua ka mualh pah la cu. Mah tikah kan rengkun lei in kan unu nih zo live kan thlahmi vialte kha donglok a tuah le a van ka kuat messenger ah hramthawk thlacam ti ahcun cam ko ding. Zeitin? Hramthawk thlacam ti ahcun cam ko ding. Hello hello kan na tuah pi na. Ni zan ah mah zong zai pa ve cu. Sinatein pulpit nawl a neitu Bawipa mipi nih na lung an na tonnak ding zeitin dah nangmah kan na biak na lung kan na ton lai ka ti tikah ka fa kan pekmi hriamnam hmang me a ka ti cang cu hman au cang cu. Amen. Piangthar lo pastor le Pathian rian an doh bik dingmi cu Satan thlahmi pawl nih an doh dingmi cu hallelujah hol thei lo salai. Mah tu kha cu chim ding ah kai tim lo caah voi dang ah Bawipa nih khon cia ko usih. Zei ruang dah hallelujah an doh khun? Zei ruang ah holh theih lo an doh khun timi hi a secret cu hmuhtermi lawng nih kan theih. Amen. Cucaah tu suimilam caan ah Kolosa a ngan pakhat a hme pakuan hlei khatte kan ral la ma cun thlacamnak lei kan lut colh ko hna lai mu. Le atu lio ah hin Pathian na biak len na tein hlawknak an chuahpi lomi khi Pathian lung a fak tuk. Zarhpini i pumpeng ko na tein Jesuh ton lomi minung an tam tuk cang cu. Tin Jubilee an ti, Silver Jubilee an ti, Golden Jubilee an ti, Diamond Jubilee an ti. An oi le an theih le Jesuh an tong ri lo tu tiang. Biakinn ah Jesuh um lo. Mah biakinn Jesuh umnak ding a sakmi si lo. Khoi mirang pawl an zuar thluahmah biakinn nan na pum nan nan tong hlei ṭung lo. Jesuh Khrih cu hi thinlung na thlarau in biakmi si. Zarhpini nai pum lo zongah khan Jesuh a zei lo. Zarhpini ni ṭha ṭha i ven i dawte chungkhar va pum khi a nuam hai na lo lai na ten Jesuh nan hmu lo. Jesuh nih an hmu lo. Len ding an tim lo. Ton ding an tim lo. Jesuh ton cu ti hal nu na nei mi hna sin he ton khawh si. Bawipa kan herh ko ti i susi na tuah pa ten kanmah he um ding kan som ko tiah ti hal nu na nei mi paohpaoh nih ton khawh si. Biakinn ah ton khawh si lo. Khoika hmun paoh ah ton khawh si. Ti hal nun na nei ahcun ton khawh si. Kei cu ka puar pah lai le nan ka ṭih ko lai ka ṭih fon ko zia thlengtu rat ah cun thinphan ca hau cu te revolution tuah ding cu pei ka rat fom cu amen nan nan visa ngah ning le ka visa na ning ai lo lo kei cu mi pakhat nih mi Khrihfabu min ai fial le Local long um i pastor ta zei cum zong um lo Khrihfabu ta zei cum zong pastor min chon zong um lo mi kha Bawipa nangmah nih America kal thluachuah ka pek pek ko ti i ben statement zong um bak lo a ra mi pa ka si a ho man nih bia ka khat ka hal hna hlah seh ka ti le ka kut phun ka tua le a zo zo le how long you will stay a ka ti le 3 month ka ti le ka ra ko. Bawipa America na ka kalter ahcun na ka thlah cun bia ka khat ma kal hna hlah seh kan mual lo cu aw pastor min san thut tel lo Khrihfabu ta zei cum tel lo i firmi ca ca ai fei tuk cu aw America cun hrut lo cu America cu zeitin an hrut lo mah pi an ka kalter ko. Mah hlan thlak cun Bawipa America na ka thlah si cun innka ka on piak ti si ko. Cacun tuzan ah hin timhmi ka nei. Khuaca pennak tang cim. Pualpit cung i thlarau a khat lomi hrimhrim nih nawl nei nang lak ti lo ding. Thlarau a khatmi lawnglawng nih pualpi uk cang hna seh. Laimi cu Jesuh lungtong tul miphun kan si lai. Thawngṭha tikpi mi miphun kan si lai. Bawipa nih vawlei cung ah sang bik a cawi mi mi kan si lai. Cucu kan saduhthah si ko. Cucaah cun ka dawlim ko le ka nau hna. Jesuh Khrih nih sual a huat zia ti khi zei hi dah thlarau na herh e timi te kha toi tein kan van tah ta hna lai i kha pate veite kha toi tein mak a ngan pasarih am he 21 te kha mah kha le vei cu kan rel atu zei ruang dah thlarau kha na hau zei ruang thlarau sawm na hau zei ruang thil na tuah kho lo timi te kha kha rel tuah usih. 22 tiang salai mu. 22, 22. Sorry, sorry. Ah. Kha keimah nih ka peh lai, ka zoh ta u. Kha bantuk ziaza ṭhalo vialte kha minung a thurhnawmtertu cu si e ti. Zoh u. Nangmah nih cun ka piang ṭhan ai ti lio ah khan nizan i kan pa bik nih chimmi tuchun i ka fapa nih chimmi kha bia sawsawh si lo cu. Amen. Tuzan ah zeidah phiuh kan hau? Na chungah Jesuh na a rem lomi cu ziaza ṭhalo bak kha si. Makha cu um ko cang ka fa. Galati a ngan panga a hme hlei kua in 23 tiang kha mah te kha atu voi kan rel lam ahcun a bia chungah kan lut colh lam ahcun thlacamnak kan nei colh hna lai. Ka caan kai deih lo sual kha rel hna usih. Eh, amen chikat te kan keimah le kan zoh ta lai. Kha chikat te vun phita ko kha an zoh hoi sual lai. Lai mi ṭheo ṭheo cu ka te khen dawh si cu. A chimtu pa keimah kha zoh lo ma khan nan hei zoh hoi lai cu. A biapi mi cu keimah ka si. Jesuh nih a thlahmi cu ma kha si ri lo keimah ka si. Kha ka zoh ta u. Nihin ni i Satan nih na thinlung chung kha ziaza ṭhalo a um ahcun Pathian na sin a ra duh bak lo. Cucaah kha bantuk minung paohpaoh cu vei ramcar ah thih dingmi cu an si. Hi nun a neitu paohpaoh ramcar ah thih ding an si. Zeicah? Hi bantuk thil a tuahmi paohpaoh cu zeitin? Pathian pennak an hmu lai lo. Mah bia hi lawki mi hna kuatmi si lo cu. Galati Khrihfabu do kuat cu. Pathian ngei lo mu bo dah ba ta kuatmi ca si lo. Jesuh Khrih thlarau in zohhmanh u. Hmailei ah nan ralrin dingmi ah Bible nan rel tikah hin khi Paul ṭialmi ti hmang hlah u. Luka ṭialmi ti hmang hlah u. Pathian thlarau nih Paul hmang in a chimmi bia ti hmang ni tim u. Amen. Ah, Bawipa nih biathli tete hi Bible cu a ka ruah lengmang le Isaiah 61 hna khi Mathai a ngan panga ah phundang Jesuh a ṭialmi khi a vun ka fian tikah ah cutin mi si thluachuah pakua mi thluachuah mi mi thluachuah mi a timi khi Isaiah 61 ah bia hna kha rak si caw. Le ka chim duhmi cu zei dah si ti cun atu ah hin na chung ah khan sual pakhat man umter siang lo. Zei ruangah thlarau thianghlim som a hau? Na chungah sual duhnak thinlung a thaw ti lo ding sual thah i Pathian mi timi cu sualnak a thi i dinfelnak nun kha si. Bawipa min in kai lawm. Atu ahcun Thiang Thlarau sual thahnak ah ka hman peng cang caah khan Bawipa Jesuh Khrih min a hlan ahcun kan i lio te ah khan kan khuaruahmi Pathian a hmuh dih. Ziam he amah nih caan ṭha a ka pek ko na zia ma kha ka i lawlaw ko khuaruah kan hmang. Sana atu ahcun ban dawh len zong dawh khawhmi minung a si ti lo. Sualnak a fih hnu hnu cun sualnak a sawm kho si ti lo. Amen. Na fih tukmi ek cu in bar le mana salan bar kho la lo mi cu. Na fih tuk ek cu na damnak ding ca tiah an ti an bar le hmanh ah khan a rim cu pei na cel ti lo cu. Amen. Rim thei ah pei luak ca chuah cang cu. Thiang Thlarau la rianṭuannak cu sualnak ah thah i dinfelnak nun hi seh. Cu hnu lawng ah sual tei i khuaruahhar thil tuah khawh seh. Amen. Kan chimmi bia tling cu. Ka han cu ka au ri ti lo le kei cu ka kalnak paoh ah ka hman tu chan cu ka caan a tlawm tuk caah khan Bawipa nih a ka fialmi Lai miphun cu pastor vialte thlarau khat nih unau nih rian ṭuan cang le amen amen timi ka ka au hmasa zungzal tu cu ka caan nei lo caah tawi tein ka chim lai i cucaah Jesuh Khrih nih a pekmi cu ka zoh u law Jesuh Khrih nih a pekmi cu zei a si ti kha vun chim ta usih. Dawtnak, lawmhnak, daihnak. Nanmah unau seh. Drama kan piah tuah lai. Drama drama la phuah thiam pa si khi. Ka u a met lio ah drama hi kan khua tlangval nungak vialte drama a piah pi peng hna. Drama hla zong phuah piak hna. Kha zo drama kan van piah lai. Jesuh Khrih nih nangmah kha na chungah zeidah rawn a duh tiah Bawipa ka pum kan pek ka nunnak kan pek na thlar na muisam ka sang Thiang Thlarau ka uk ko timi khi na sawm peng le cangka khin Pathian nih na chungah dawtnak timi kha Rom a ngan panga a hme panga a van rawn. Cu dawtnak na khat le cang khan minung na dawt lai Pathian na dawt khawh cawh lai. Thlarau timi cu dawtnak khan a chung rawn a duh. Kha zoh u law. Cu dawtnak a rawn le cangka khan zeidah um ti cun lawmhnak le daihnak hi na chungah um lai. Nifate eidin pacawm kawl holhnak kip ah khan na chungah Pathian nih hmuh a duh pengmi cu dawtnak ai lawm zungzalmi na ngamte um zungzalmi nun kha khoika vawlei na kal paoh ah na chungah dawtnak um ti lo cu Pathian zaman na nei ti lo. Hlonh dingmi thilri an na tla. Na chungah hin Pathian a simi dawtnak simi kha na chungah dawtnak khat tein rawn na duh. Kha ka zoh cang ulu. Cu dawtnak cu Satan nih a chungah a khat sual a ti kha phang tuk le hoi le kom hmang in doh a hmang ka thuap ve cang kha. Oh, khate khin Satan nih an ṭhuat le cangka khin zeidah timhmi a nei ti cun na thin a han i na lung a dong na ngaihchiat le cangka khan zeidah keu a kuai ti cun dawtnak tidur kha a kuai i dawtnak a zut i lawmnak a daih cang a reu daihnak a reu kha Satan an ṭhuat peng lai. Na chungah hin dawtnak um hlah seh, lawmhnak um hlah seh, daihnak um hlah seh ti kha Satan nih caan ṭhuat peng lai. Ṭhuat hna ah, ah, kha. Cu tikah Pathian thlarau um tikah ka ti man aya na sia rem lo maw? Ai ka dawt ka te hin kha nang. Ai khat te khin salo keimah cu na ka ṭhuat lai cu. Khat te khin zeitin dah um ti cun ka chungah dawtnak lawmhnak daihnak a reu lonak ding caah zeidah pek ti cun ka zul ta u lungsaunak zaangfah thiamnak ṭhatnak hika i dawtnak le lawmnak daihnak kha Satan a ṭhuat tikah a a rawh kho lonak dingah Thiang Thlarau in lungsaunak le zaangfah thiannak le ṭhatnak kha a thuam tikah lungsaunak in ka in piak. Zaangfah thiamnak ai na sia rem lo maw tiah ka ti. Cun ai na na re thei tuk maw a dawtnak ṭhatnak in ka lehrul. Cucu Thiang Thlarau nih ai timhmi cu si. Cun ka zul ta rih u. Zumhtlak sinak, toidornak, mah le mah uk khawhnak. Mah le mah uk khawhnak. Ka va kal i kha khoika dah muidaw nan um cu. Eh hin ha pahnih sin ka muidaw tuah lah mu. Kha ka han ka vun mo kha vun ka kha vun ne zei ma tik tak te vun te ve to Joseph darling kha vun te Joseph len soi tu vun chan to. Ai cu na mual cu dah na ka lem lai. Zeitin? Na ka lem lai. Hong ta hong ta papa ti lai. Mi hi ka fanu si cu behar si cu ka u fanu bak si. Le khate khin Satan nih cun zu ding ko ding ko an ti lio ah thlarau sawm pek na haunak cu zum awk tlaknak kha an pek lai. Amen. Zum awk tlaknak nunnemnak le mah le mah uk khawhnak hi thlarau nih vawlei cungah hin thuam an duh. Cu thlarau tel lo in sual tei khawh si lo. Amen. Cu thlarau tel lo. Sual tei khawh si lo. Amen. Kai long Bawipa thluachuah pe hna seh. Zei ruangah dah Thiang Thlarau ha kan pek? Vawlei hrimhrim ah hin kha thlarau hmang a Satan na doh lai, zawtnak na doh lai, sifahnak na doh lai, damlonak na doh lai, ziaza chia na nu le na pa an rak sual ruang nu le va ai ṭhenmi, fanu fapa chim ngai lomi, lungdongmi, nu le va i siknak, sipuazi lei ṭhancho lonak. Atu kei Bawipa nih kum hrat chungah atu tan hi ka ka rat i kum hrat chungah Bawipa bia ka chim duhnak te ummi cu inn kum 30 leiba an luatnak thluachuah tlung seh tiah ka au bak. Chan chung leiba atu keimah kum 60 ka tling deng le sawm le kum sari ka si i rian ka vuan ṭuan i kum 30 chung leiba van nei ṭhan ding ahcun si kho ti lo. Cucaah inn a ba in ka caw lai lo khuti. Zeitin? Inn a ba in ka caw lai lo. Motor a ba in ka caw lai lo. Zei thil paoh a ba in caw lai lo. Na mol ma zei hme ka ti hme u. America ram ah si kho lai ma? Si kho la. Si kho. Kha kha do thlarau mitcaw ti si cu. Thlarau mitcaw ti cu Pathian hmuh kho lo khi si cu. Pathian nih vawlei vialte hi Korin kuat khatnak a ngan pathum a hme vei a tang bik khan van rel u law vawlei le chung mi vialte hi nanmah ca ser a si ee. Jesuh Khrih cu Pathian ca a si. Nangmah cu Jesuh Khrih ca na si ti cu. Vawlei chung vialte hi Adam a rak pek dih ko cang nain ei hlah timi tuchun kan fapa a orka khat in Pathian pennak a zual ruang Satan ah ok i Jesuh ka bia vawleipi kan pek ṭhan lai ti. Jesuh ka bia vawleipi hi kan pek ṭhan lai. Jesuh nih tho a ti. Kha ka zul u. A pennak le a ram kha a dinfelnak kha a kawl i a hmutu paohpaoh hi vawlei hi zalong te le diriam tein hmannak nawl kan pek hna lai. Amen. Amen. Vawlei hi Jesuh a ra lai mei ah khangh ding lawng te si. Vutcam ding lawng te an si. Na nun chung te sifak sat lai lo bawmhnak ca hmang ta ve. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. Bawipa ṭha tutan ka rat ah Bawipa za aa sawm ma cu sifak bawmhnak ca si ko seh ka ti le za aa sawm sarih Bawipa nih hmannak nawl a ka pek. Phaisa cu ka har la lo. Khoi Tony pa nih chim ko te. A ratnak bak ka nei lo ti cu aw. Amen. Na ten rat a cer cang ka nei lo ko te. Vawlei ah hin aw Jesuh hmuh fian hi a biapi tuk le. Kha a donghnak Bible sang te kan ral lam cun thlacamnak kan nei colh hna lai cang ka donghter lai. Kolosa ngan pakhat a hme pakuan hlei khat tiang kan ral lai ma cun Bawipa sinah hihi Pathian nih hmuhter a kan duhmi cu si timi kan ral lai i cun ka bia ka donghter lai mu caan tapi chim ahcun si kho lai lo kha. Kolosa ngan pakhat a hme pakua in hlei khat tiang tunai kan chim ko cang kha. Van nganter deuh ka fale hna. Kha dirh bu in kan ral hna la mu. Oh kha. An vai select tual na nganter kho deuh hnga ma fa tuk ai kha chikate chikate biak chim ta lai. Atu thlacamnak kan nei colh hna lai i mu vun ṭhu ta ru chikate ana na mu. Atu hi Pathian nih Jesuh Khrih kha van tuah ta hna seh. Atu bai bantuk khin van tuah ta ula ka zoh ta ula zangfahnak tein Pathian hi Thiang Thlarau tiah na sawm bak lai tu kha Bawipa nangmah te bak kan na sawm lai. Na thinlung i ruahnak na tei kho lomi vialte ṭawlpiak ding ah na sawm lai. Na hmual ṭawlpiak ding na sawm lai. Na kul thianhlimter ko, ka hmual thianhlimter ko. Nu nan hmual ruang zohhmanh u. A zai hmangmi paohpaoh khi dam lonak an nei lai. Oh, Bawipa nih a kumpi ve le ti nan zawt ah khan sizung va kal duh hlah ra ko u. Zei ruang na zawt timi Thiang Thlarau nih cuka cuka na zawt ti nangmah nih na sining kong pakhat van chim hau lo. Zei ruang na zawt ti zong pakhat van chim hau lo. Nan ra lai keimah nih kan chimh hna lai. Nan ni nan rian cu Jesuh sin kir lawng kha si lai. Amen. Nan ni nan rian cu Jesuh sin atu ah hin mah sazaral hmung a zir tian pah nan ka ti lai. Hi ti kup ka hman mi khi sasawh salo timhmi ka nei. Hiti kan kupa hna nan ṭang ka kupa khan a cheu tampi cu khuachia an ka ṭi a zammi an um i nan zawtnak tete nan lungput tete kha cheknak caah mu ka hmanmi si. Mah ah khan nan theih lo khua nan ruahmi tete kha Thiang Thlarau nih a rak ka hmuhter diam ai. Amen. Kha nan tuah kho cang ma kha rel ta hna usih. Kan dir lai kan rel lai. Dir hna usih Jesuh upatnak he. Amen. Ka le ka zul ta u. Bawipa, nangmah fimnak, nangmah hngalhnak in a khatmi ka siter, ka khater ko. Jesuh Khrih hmuh fian le hngalh fian khi a biapi bikmi cu si. Amen. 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 Cuticun zeidah cang kha van chim ta u. Kha ka zualo pakhatnak kan kut pakhatnak hin na kut na kut nangmah te kan khiah. Pathian duhning kan um kho lai. Voi hnih kan nawl lai. Pathian duhning kan um kho lai. Pathian thlarau nih an khahter bak ah khan Pathian duhning nun khawhnak hram ai thawk. A pahnihnak. Amen. Ka zualo. Amah duhnak ka tuah zungzal khawh lai. Thiang Thlarau uknak tel lo Pathian duhnak tuah khawh si lo. Amen. Thiang Thlarau uknak tel lo in Pathian duhnak tuah khawh si lo. Kha pathumnak. Pathumnak ka zul u. Thil ṭha tuahnak kip ah thil ka tuahmi kip ah zumhawktlak sinak a ka pek. Amen. Zumhawktlaknak hi Thiang Thlarau nih ukmi hna sin lawng a um. Palinak. Kha palinak zei? Pathian hngalhnak ah nan ṭhang lai. Ka puar cu ṭi zong ka nung pa cu. Pastor pawl ralrin u. Khrihfa pa pawl ralrin u. Nan khuakhan khawhnak hna khi rin hna u. Pathian mi hna a puarmi kan rat hnu ahcun ai thleng thluahmah ram ai thleng thluahmah lai zo te u. Ram ai thleng thluahmah lai. Amen. Thlarau a khat lomi pawl Laimi pulpit uknak nawl nan nei ti lai lo. Hi hnu kum nga cung ahcun kum nga cung ai thlennak nawl Bawipa Jesuh Khrih kum nga ka pek hna. Hi kum nga ah thlarau le ti hal in thlarau ka umpi ve tiah sual ngaihchin thlarau ram a kawl duh lomi popo cun tla thluahmah cang la. A ra laimi kum thong hnih 24 hnarcheu hnu cun revival te tlung thluahmah cang lai. Kharam kha ai thok cang lai. Kharam kha ai thok cang lai. Khrihfa pa pawl na khuakhan na biachim khawhnak kha rin ti hlah u. Thlarau khat i tim cang u. Amen. Thlarau khat i tim cang u. Mino upa pawl thlarau kha na kawl cang u. Kan Pathian min thang ṭha seh. Kan Pathian min thang ṭha seh palina. Cucaah Bawipa duh ning in tuahnak kip ah zumh awk tlak um lai kha tangah Zeizong vialte. Amen. Thiang Thlarau khahnak cu zeizong vialte lungsual thinfual in khawhnak cu Thlarau a khatmi hna ca lawng si. Kan Pathian min thang ṭha seh. Kha kan van pe rih lai. Amen. Amah nih an pekmi thazaang ṭhawnnak, khuachia ṭhawl khawhnak, mizaw dam khawhnak, ram thlen khawhnak, chungkhar thlen khawhnak cu thlarau in a khatmi hna ta lawng a si. Kan Pathian min thang ṭha seh. Kha kan rel rih lai. Ka zul u. Ka zul u. Ceunak ram chungah Pathian nih a chiahmi thil ai hrawm kho dingmi ah na dir lai maw? Oh, kei cu santlai lo ka sal midang na tuah ko hna seh na ti peng lai maw? Zumh tlang lo sal ṭhalo a thin Pathian nih pekmi thlarau laksawng thiang thlarau pi kha vawlei ah hmang loin vawlei ah phummi man na si ve lai a hmangmi man na si ve lai. Amen. Jesuh Khrih nih cun thiang thlarau ruang te a kan pek. Nang teh vawlei ah man na phum lai na hman lai. Ka hmang lai te tu vialte Hallelujah sunparnak voi thum ko khuabil bu te hmai chuak duhmi kan chuak hna lai. Nu dir duhmi lungthin tak te thiang thlarau Bawipa min lian hi thil paruk vialte hi kan nun chung hman ka duh tiah Bawipa sin nun peknak kan nei lai. Hallelujah. Hallelujah sunparnak voi thum chim usih. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tha thlacam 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 Bawipa sinin. Oh ne ne re kamenda rasa kara na kimenda. Ne na re kamenda rasa kara na kimenda. Ne na re kamisa para na kimenda. Ne na risa mita para na kimenda. Ne na risa para na ki ara na kimenda. Ne na risa para na ka ara na kimenda. Ne na risa para na ka ara na kimenda. Ne na risa para na ka ara na kimenda. Ne na risa para na ka ara na kimenda. Ne na risa para na ka ara na kimenda. Ne na risa para na ka ara na kimenda. Ne na risa para na ka ara na kimenda. Ne na risa para na ka ara na kima. O sheketa kira na ka ana. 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 O na reka misapira na ka ana. O sheketa pira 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 na ka ana. O shepita kira na ka ana. Hallelujah, hallelujah. Ote, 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 ote. Nene sheka mita pira na ka ana. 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 Hallelujah. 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 Khuachia pennak vialte Shekeme taprana ka ana. Shekeme taprana ka ana. Shekeme taprana ka ana. O nene sheka mita pirana ka ana. Nene sheka mita pirana ka ana. Nene sheka mita pirana ka ana. O na shekeme tapirana ka ana. O Thlarau Thianghlim, Thlarau Thianghlim, nangmah fimnak le hngalhnak in a khatmi fanu pa si dih ko hna seh. Nangmah fimnak le nangmah hngalhnak in khat ko hna seh. Nangmah fimnak le nangmah hngalhnak khat ko hna seh. Esene tapirana kana. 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 Ona seke mi taprana ka arana ki. Kapa kai lawm. Kapa kai lawm. Kapa kai lawm. Kapa kai lawm na min thiang thang ṭhat si ko seh. O kapa kai lawm. O pa kapa kai lawm. Kapa kai lawm. Hi nak ba umnak dia na sakmi kan thinlung kan takpum dihlak hi Thiang Thlarau fimnak le hngalhnak in a khatmi tihal le rawlṭamnak he nangmah kami Bawipa nangmah duhning a nung khomi thil ṭha tuah khomi zumh tlakmi a ṭhawngmi Pathian pennak a thupmi ro a hmang khotu fanu fapa an si khawhnak lai Eshene taprana ka anara kimanda Eshene taprana ka arana kimanda Kapa kai lawm Kapa kai lawm Kapa kai lawm na min thiang thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Ka Pa le ka Pathian tu suimilam caan ṭha na ka pek ca kai lawm. Jesuh Khrih na rat hlan ah nangmah na tuah bantuk thil a tuah ding ah le nangmah bang nakin a ngan deuh thil tuah ding ah program na neihmi kha kei cu san ka tlai lo tiah Pathian nih laksawng a kan pekmi ro sung bik cu vawlei ah caw i Bawipa a phummi si ti loin Bawipa na fanu na fapa ka hmang ve nangmah fimnak hngalhnak ka khahter ve ka thinlung nangmah muisam lo ka thinlung thianhlim te ka leidang thiam ka kun ka thiang na thlarau ka tuam ko tiin chun chun zan zan i ti halmi nu nan chuah dih nak lai caan ṭha na kan na bia an theih bantukin Bawipa vawlei ah vawlei thlengtu hi lamkaltu hlei ni zal gulte khan si ko hi zat i Bawipa lamkaltu nakin America thlengtu ding caah hin hi na fale hi an za ko ka pa hi na fale hi an za ko Bawipa ti hal le rawl ṭam thlarau fimnak hngalhnak khat ko hna seh an innchungkhar damter ko hna seh an Khrihfabu kip ah revival tlung ko seh mino ngakchia vialte cungah revival tlung ko seh khuachia miṭhalo pennak rawk selaw America thluachuah phortu miphun ah kan siter ko sunpar upatnak vialte kan pek ka Bawipa Jesuh Khrih lawmnak sin thla cam pa Pathian aw Amen kha kan pa le pawl mi ni 30 an ka pek le mi ni pali ka fiar kai lawm Bawipa thluachuah pen han sa kai lawm Amen amen Bawipa thluachuah pe sa Chika te kan van vai ah a tangmi kan caan atu phite pa nih Kan caan hmannak ding kong a van kan thanh ṭhan ta lai i caan ning tein kal kha ṭha bik. Kan i lawm kho tuk. Saral Hmung Pathian nih thlarau khawmpi caah a kan hmanpiak caah Bawipa min thangṭha ko seh. Kan herh bikmi cu zumtu ṭha ka ti hi aw. Zumtu ṭha cu kan herh bikmi cu Thiang Thlarau lawng a si zungzal. Tangka si hrimhrim lo. Zumtu sawsawh nih cun tangka an herh bik. Zumtu ṭha nih cun Thiang Thlarau kan herh bik. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah cun Thlarau civui hi kan herh bikmi cu Thiang Thlarau kha si ko. Ka lawm kan caan vialte a tangmi Peter pa nih van kan hruai lai. Si kan i lawm kan caan hmannak si ka van thanh lai. Si lawmhnak a tam taktak. Bawipa khuakhannak chungah ṭhut dir hi nuam tuk ti. Tutan ah kai lawmh khunnak cu Pathian nih thazaang petu a van thlahmi a fale tete kan caah thazaang ṭha taktak an si. Atu Saral Hmung kan unau amah a nun nih a ton i Kawlram ah siseh a chungah Bawipa he an i pehtlaihnak chungin mu thlarau biatak le biathuk lawng te a kan ruah thazaang a kan cheuh. Tuzing ah si Tony pa zong nih tikhan thazaang a kan pek tu zan zongah a fapa khunkhun pa hmang in si lai midang midang kan unau sin in si lai kan caah Pathian he kan i peh chinnak le Pathian muisam kan kennak a si hrimhrim lai. Mi tampi nih cun atu kan cawlcangh ning hi live in thlah dih a si tuchan tuchan ahcun mu a hmu lomi nih cun ee khi mi molh hna khi zeidah an tuah an kan ti ko lai mu thla tu campiak hna usih. Kan i phurhmi hi a sung tuk cu. Annih nih cun a pawl lang kan hei kan hmuh piak lai cu. Bawipa nih a kan pekmi thlarau thluachuah a ngan tuk si lo maw? Ee Pathian muisam keng chin dingin kan sualnak kan i zuam len i kan tei khawh le Bethlehem atu i kan rel mi kha kan rel lengmang ko na a van thlum tuk ee atu na kan rel piak mi kha Pathian thlarau nih kan chung i tuah ding i Hallelujah teinak kan nunnak neihnak lawng te si ka Khrihfa nun dik tak cu atu kan rel bak mi khi si Khrihfa nun dik tak kha thlarau nun a tha tuk a sunglawi tuk kei cu kai lawm tuk kum vei ah maw zei ti kan rak bawipa nih hi bantuk hi a kan tuah piak ṭhan lai i rak sawm bak u ra bak u Tangka na nei lo zong credit card van ziak law vanlawng van i cawk ko. A phu tuk. A phu ma? A phu tu. Cu kai lawm tuk. Za cun u le nau vulei kan nun chung i caan tawi te lawng a si caan tawi te lawng. Atu bantuk caan kan hman khawh i Mirang nih quality time te quality taktak khi si. A quality man ah khin khi 100% Co sing 100% bantuk khi si cu. A sung bak, a sunglawi tuk. Hi bantuk biatak a thei lomi hna minung hi mi vanchia taktak an si. Vawlei cung ah kan i lo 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 mu. Nitin te dakaw nikum ah suicide a tuahmi US lawng ah thong 50 dengmang an si. Thong 40 le thong 9 le cucu ka van phawt hoi i 365 in nitin te 135 nih nun huam ti lo. Nun hna an huam lomi kan minung hoi tampi an um cu. Cu lio in nuntak Khrih neitu kan si. Nan i lawm lo maw? Zeiruang ah nun an huam lo? Nun Khrih pei an pem lo cu an mawh lo. Khrih pei nunnak cu si ko cu. Nunnak sullam taktak cu. Paul nih pei ti ko khi nun hi Khrih a si. Hrilhfiah len hau lo me cu. Si lo ma? Khrih he an i ton lo caah pei nun an huam lo cu kan minung hoi ṭhin kan. Cucaah cun kanmah Laimi lak zong an si ko cu aw mah le mah suicide an tuah tikah khin anmah ca kan ngaihchiat nain kanmah ca zongah aw Bawipa hi bantuk kan unau hna kan rak chanh khawh hna lo thla hna kan rak campiak hna lo nangmah he an rak i ton lo caah a si ee tiah mah le mah i hmuhnak zongah hman ding kan si mu. Cucaah cun hi bantukin nuntak Khrih he a caan kan hman khawhmi Bawipa zaangfahnak a si. Kan sazate hika ah thazaang petu kan pale vialte Bawipa nih thluachuah in pe chin hna seh. Pathian laksawng taktak Pathian nih gift ah a kan pekmi nan si timi kha chim ka duh kai lawm tuk. Le kan program hi kan van i din pah lai i atu hi pathum le ti si le ti minute 15 hrawng kan i din hna lai. Kan bia zong kan van i ruah hna a leng ah cun chuak hlah usih. Hi biakinn chungah kan um ko lai. Minute 15 hnu ah hi pathum le cheu ah khan kan lut ṭhan la ti nak si mu. Pathum le cheu ah kan lut ṭhan lai i program pakhat kan neihmi kan ca te zong kan hmu lai. Ka in kan sila Hlonkupa Pu Bawi Uk Thang nih a kan hruai lai i a herh ning in hla zong kan sa lai. Cun kan pale zong kha anmah kha a fim bik le thei bik an si hlei lai lo nain Bawipa Thlarau nih a umpimi hna an si caah question and answer zong kha kan tuah i atu le kan Lairam ah media chan a si tikah i el hna mi zong um kanmah lila zong zeitin hei hi Bible ca a si kan timi te hna ke um i anmah le an nun in an va cawnnak zong a si ko lai an nun an pemhmi kha zeitindah timi kanmah caah thazaang a si dingmi mu controversial tu cu kan i hal lai lo khamh tlau le tlau lo kong te na i lem ding zong si lo mu a herh lem lo mi si a tlau le tlau lo cu nangmah nih na theih ding ka si ko a tlau ding ah na ruah ahcun na tlau ko ti nak si a fawinak mu thinphannak na nei cu mu kha bantuk pawl kha kan nih cu kan i el lai lo nain nitin kan nunnak ah zeitindah thlarau thazaang kan lak khawh lai timi kan u kan nau kan fapa le Pathian he ai kommi hna Pathian in thazaang a hmumi hna nih an nun in kan cheuhnak ding caah khan kha bantuk Q&A bang kha kan nei ve lai Bawipa sunparnak caah si lai mu khakha kan second program a si lai timi te kha si kan i lawm tuk Bawipa cungah kan i lawm i khati te khan donghnak van si ko seh lawmhnak tawi tein thla ka cam lai i kan break kan la hna lai mu thla ka cam ta lai. A lianngan sunpar tukmi ka Bawipa le ka Pathian na min thiang kan thangṭhat. Na ṭhatnak le na dawtnak na kan hrawmh ṭhan i tuchun ah cim lo le vuai lo in ka Pa nangmah thangṭhatnak le oh nunnak rawl a simi nangmah biatak na kan ei na kan dintirmi cungah Bawipa kan i lawm tuk. A luan ciami caan na kan hruainak cungah kan i lawm i a ra lai a tangmi zanlei kan program tuzan kan program thaizing kan program zongah thlarau thiang nangmah nih kan hruai cawnpiaktu ṭha bik lam hmuhsaktu ṭha bik saza ṭha bik thiang thlarau Bawipa nangmah na si na kan tuahpiakmi zeizong te cungah kan i lawm tuk Bawipa atu cu kan i din rih lai kan nunnak le kan caan na kut thiang chuang kan in ap ṭhan Khrih Jesuh min lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Ha 15 minute break sala. lai. Zing le zan pehtein cawmtu mah le can tawkin thluachuah petu nun le dam man zong hal lo tein diltu Bawi hi tluk dawtnak kan ṭhutpi kho lawmhnak in lam lo kho kan si lo kan thangṭhat. Rak lut pah cang law. Tunai rak lut pa cang u law kan caan kha nin chun cu a pam hmai ngai le thlawt thlau lo tein nin chun cu kan bat zong ba ko sih thaizing cu a dih colh ko lai i bat a phu rethei a phu i hnek zong a phu. Kan mit a kuh zongah kan i hnek lai, kan bat zong kan i hnek lai i cei nawn te ni chun cu Bawipa caah Ha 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 oh asiahcun hla hla pakhat hla pakhat tunai tunai hla kha maw ha oh asiahcun amah si mu ZPC ZPC hla ti ma bawi vialte ma kan oh bawi vialte laki cung nung bik cem timi hla tu kha bia hramthoknak ah van sa hna usih kan chuah piak lo kha si ahcun thinlung dihlak tein hi ka thinlung dihlak te si ti bak kha kan chuah cio lai i Pathian kan thangṭhat hna lai mah le thinlung dihlak cio kan chuah hna lai i Bawipa sunparnak kan pen hna lai i Pathian kan thangṭhat hna lai. Thlo len zong thlo khawh si lo timi ka si ko lo. Si lo khi tuma an tar mi khi bawi te lak cung nung bik cem timi hna kan ko. Ma hi an i thawh ma hi an i thawh le. Bawi vialte laka bawi, siangpahrang laka siangpahrang, thangṭhat awk tlakmi Pathian cu kan thinlung dihlak tein. Hello, hello. Bawi vialte lak i cungnung bik cem, Bawi cungnung cu thangṭhat hna usih. Lei le van amah lawng thangṭhat tlak Pathian cu a si. Kan dawtnak kan sibawi zong a si. Kan himnak kan ralhruang zong a si. Kan ralhruang zong a si. Thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat hna usih. Bawi cungnung bik cu. Amen. Hallelujah. Usih. Bawi cungnung bik cu. Thangṭhat tlak cu amah lawng a si. Conglawm tlak cu amah lawng a si. Cungchin ah hlorh chinchin hna usih. Lei le van siangpahrang kan thazaang a dirnak chuak in sang chinchin in thangṭhat hna usih. Kan thangṭhat nang nih vawlei nin seh, van khualipi nin seh. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Bawi vialte lak i cungnung bik cem, Bawi cungnung cu thangṭhat hna usih. Lei le van amah lawng thangṭhat tlak Pathian cu a si. Khamnak ro sunglawi petu a si. Hremhmun in luattertu bawi a si. Thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin hna u si. Bawi cungnung bik cu. Thangṭhat tlak cu amah lawng a si. Conglawm tlak cu amah lawng a si. Sang chin ah hlawk chinchin hna u si. Lei le van siangpahrang. Kan thazaang a dihumnak chuah in sang chinchin in thangṭhat hna u si. Kan thangṭhat nang nih vawlei hin seh, Van khualipi hin seh. Hallelujah, amen. Amen. Hallelujah. Bawi vialte lak i Bawi cungnung bik cem. Bawi cungnung cu thangṭhat hna u si. Lei le van Amah lawng thangṭhat tlak Pathian cu a si. Ka chuah phun kan van petu a si. Kan van petu a si. Nun bu in a kan petu a si. A kan petu a si. Thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin hna u si. Bawi cungnung. Amen. Hallelujah. Ṭhat Cu amah lawng a si. Thong lawng ta. Cu amah lawng a si. Thong cungah Lord chinchin na u si. Lei le van siangpahrang. Amen. Hallelujah. Kan thazaang a dihumnak chuah in thang chinchin in thangṭhat hna u si. Kan thangṭhat nang nih vawlei nin seh, van khualipi nin seh. Hallelujah. Amen. Bawi vialte nung bik cem Bawi cungnung cu thangṭhat hna u si. Lei le van amah lawng thangṭhat tlak Pathian cu a si. Kan damnak kan sibawi zong a si. Kan himnak kan ralhruang zong a si. Thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin hna u si. Bawi cungnung bik cu. Thangṭhat tlang cu amah lawng a si. Conglawm tlak cu amah lawng a si. Tlung chin ah Lord chinchin na u si. Lei le van siangpahrang. Kan thazaang a dih umnak chuah in caan chinchin in thangṭhat hna u si. Kan thangṭhat Nang nih amah in seh, van khualipi in seh. Hallelujah, amen. Amen, hallelujah. Bawi vialte lak ah cungnung bik cem. Amen, hallelujah. Cu thangṭhat hna u si. Lei le van Amah lawng thangṭhat dah Pathian. Amen, hallelujah. Khamnak ro sunglawi petu a si. Hremhmun in luattertu bawi a si. Thangṭhat u, thangṭhat u, hau Bawi cungnung bik cu. Thangṭhat chin hna u si. Amen, hallelujah. Thangṭhat Tlau cu amah lawng a si. Conglawm tlak cu amah lawng a si. Cung chin ah Lord chinchin na u si. Lei le van siangpahrang. Hallelujah. Kan thazaang a dih umnak chuah in sang chinchin in thangṭhat hna u si. Kan thangṭhat nang nih vawlei nin seh, van khualipi nin seh. Hallelujah. Amen. Bawi vialte lak i cungnung bik cem Bawi cungnung cu thangṭhat hna u si. Lei le van amah lawng thangṭhat tlak Pathian cu a si. Thluachuah phun tling a kan pek a si. Nun amen hallelujah a kan petu a si. Thangṭhat tlak thangṭhat u thangṭhat chin hna u si. Bawi cung amen hallelujah. Thangṭhat tlak cu amah lawng a si. Conglawm tlak cu amah lawng a si. Cung chin ah lor chinchin na si lei le van siang. Amen. Hallelujah. Kan Thazaang a dih umnak chuah in cang chinchin in thangṭhat hna usih. Kan thangṭhat Nang nih vawlei nin seh, van khualipi nin seh. Hallelujah. Amen. Fapa rual hna ko u si, Bawipa thangṭhat u si. Kan thazaang dihlak chuah in lam u si. Kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik. Kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik. Thangṭhat ka Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin hna u si. Bawi cungnung bik cu. Sang chin ah hlor u zeizong sertu. Amen. Hallelujah. Pathian ah Pathian cu hlor chin u si. Kan damnak le kan zeizong. Amen. Hallelujah. Kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin. Amen. Hallelujah. Ni cheu nih thangṭhat duh lo hmanhseh kan nih cu kan thangṭhat chinchin lai van Zion hla thar sa in kan lam lai. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik, kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik, thangṭhat tlang Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cung Amen. Hallelujah. Sang chin ah hlor u zeizong sertu Bawi cu Pathian hna Pathian cu hlor chin u si. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u si. Kan damnak kan sibawi ngan bik le kan khamnak kan biaceih bawi ngan bik. Amen. Hallelujah. Kan luatnak bawi cu thangṭhat u. Amen. Amen. Hallelujah. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik. Kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik. Thangṭhat ka Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik Bawi. Sang chin ah hlor u zeizong sertu. Amen. Hallelujah. Pathian hna Pathian cu hlor chin u si. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin. Amen. Hallelujah. Van Zion fanu fapa rual hna tho u si. Bawipa thangṭhat u si. Kan thazaang dihlak chuah in lam u si. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik. Kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik. Thangṭhat ka Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik. Amen. Hallelujah. Sang chin ah hlor u zeizong sertu Bawi cu Pathian hna Pathian cu hlor chin u si. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin. Mi cheu nih thangṭhat duh lo hmanhseh, mi cheu nih thangṭhat duh lo hmanhseh kan nih cu kan thangṭhat. Amen. Hallelujah. Amen. Ayo, hla thar sa in kan lam lai. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik. Kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik. Thangṭhat ka. Amen. Hallelujah. Thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung. Amen. Bawi. Sang chin ah hlor u zeizong sertu Bawi cu Pathian hna Pathian cu hlor chin u si. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin. Kan damnak. sibawi ngan bik le kan damnak kan sibawi ngan bik le kan khamnak kan biaceih bawi ngan bik kan dam kan luatnak bawi cu thangṭhat u. Amen. Hallelujah. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik thangṭhat tlang Jesuh Khrih thangṭhat u thangṭhat u thangṭhat chin u cungnung bik Bawi sang chin ah hlawn zeizong sertu Amen. Hallelujah. Pathian na Pathian cu nur chin u si kan damnak le kan zeizong kan zeizong kan zeizong Bawipa cu thangṭhat si. Amen. Hallelujah. Seh ni cheu ni thangṭhat u lo man seh kan ni cu kan thangṭhat chinchin lai van Zion hla thar sa in kan lam lai. Amen. Hallelujah. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik thangṭhat tlang Jesuh Khrih thangṭhat u thangṭhat u thangṭhat chin u cungnung bik Bawi sang chin ah hlawn u zeizong sertu Bawi. Amen. Hallelujah. Amen. Pathian cu hla chin u si kan damnak le kan zeizong kan zeizong kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin. Amen. Hallelujah. Sibawi ngan bik le kan damnak kan sibawi ngan bik le kan khamnak kan biaceih bawi ngan bik kan dam kan luatnak bawi cu thangṭhat u. Amen. Hallelujah. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik thangṭhat tlang Jesuh Khrih thangṭhat u thangṭhat u thangṭhat chin u cungnung bik Bawi sang chin ah hlawn u zeizong sertu. Amen. Hallelujah. Pathian na Pathian cu hlawn chin u. Amen. Kan damnak le kan zeizong kan zeizong kan zeizong Bawipa cu sang chin ah hlawn u sang chin ah hlawn u zeizong sertu Bawi cu Pathian na Pathian cu hlawn chin u si kan damnak le kan zeizong kan zeizong kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u si sang chin ah sang chin ah hlawn u zeizong sertu. Amen. Hallelujah. Pathian na Pathian cu hlawn chin u si kan damnak le kan zeizong kan zeizong kan zeizong. Amen. Hallelujah. Mi cheu nih thangṭhat duh lo hmanhseh Mi cheu nih thangṭhat duh lo hmanhseh kan nih cu kan thangṭhat chinchin lai van Zion hla thar sa in kan lam lai. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik thangṭhat tla Jesuh Khrih thangṭhat u thangṭhat u thangṭhat chin u cunglung. Amen. Sang chin ah hlawn u zeizong sertu Bawi cu Pathian na Pathian cu hlawn chin u si kan damnak le kan zeizong kan zeizong kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u si. Tiva pakhat a um. Tiva pakhat a um nunnak tinung Pathian khua thianghlim Zion a luang. Amen. Hallelujah. Lei le van ral i a cang ciami remnak tupili a kan chuahpiak. Eden thar ah kan hruai. Hallelujah, thisen thisen zungzal caah van ah pek cang. Kan ca raithawinak a her ti lo a zumtu vialte kan leng ti e thisen thisen thisen. Khamcia fa hna nih hlataw kan ngei. Israel hna innka chung i tu thisen. Faro ralkap hna an pil dih rili ralkap lei ah kan hruai. Mi kan si thisen thawn. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thisen thisen zungzal caah van ah pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo. A zumtu vialte kan Amen. Hallelujah. Thisen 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 sung tin zungzal kan salai van in kan Zion hlapi cu mah hi a si. Thisen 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 sung khamtu thisen. Hallelujah. Kan ral Satan ṭhawnnak aa tei i zaangfahnak ṭhutden hmai ah kan hruai. Salnak darkhing an tum. Hallelujah. Thisen thisen zungzal ca van ah pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo. A zumtu vialte kan leng ti e. Thisen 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 sung tin zungzal kan salai va. Amen. Tiva pakhat a um nunnak minung Pathian khua thianghlim Zion a luang i. Amen. Hallelujah. Lei le van ral i a cang ciami remnak jubilee. Amen. Eden thar ah kan hruai. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thisen thisen zungzal ca van ah pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo. A zumtu vialte kan leng ti e. Thisen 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 sung tin zungzal kan salai van in. Amen. Hallelujah. A khamcia fa hna nih hlataw kan ngei. Israel hna innka chung i tu thisen. Faro ralkap hna an pil dih. Rili ralkap lei ah a kan hruai. Mi luat kan si thisen thawng. Hallelujah. Hallelujah. Thisen thisen zungzal ca van Amen. Cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo. A zumtu vialte kan leng ti e. Thisen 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 sung tin zungzal kan salai van. Amen. Hallelujah. Kan Zion hlapi cu mah hi a si. Thisen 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 sung khamtu thisen. Kan ral Satan ṭhawnnak aa tei i zaangfahnak ṭhutden hmai ah kan hruai. Salawknak darkhing an tum e. Hallelujah. Thisen thisen zungzal ca van ah pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo. A zumtu vialte kan leng ti e. Thisen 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 sung tin zungzal kan salai van. Amen. Hallelujah. Kan Zion hlapi cu mah hi a si. Thisen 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 sung khamtu thisen. Amen. Hallelujah. Kan ral Satan ṭhawnnak aa tei i zaangfahnak ṭhutden hmai ah kan hruai. Salawtnak darkhing an tum e. Hallelujah. Thisen thisen zungzal ca van ah pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo. A zumtu vialte kan leng ti e. Thisen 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 sung in. Zungzal kan sa lai. Hallelujah, thisen, thisen. Hallelujah, thisen, thisen. Zungzal caah van ah a pek cang. Kan ca raithawinak a her ti lo. A zumtu vialte kan leng ti e. Thisen, thisen, thisen sung tin. Zungzal kan sa lai van in. Hallelujah, thisen, thisen. Hallelujah, thisen, thisen. Zungzal caah van ah a pek cang. Kan ca raithawinak. Hallelujah. A zumtu vialte kan leng ti e. Thisen, thisen, thisen sung tin. Zungzal kan sa lai van in. Amen. Kut beng hna usih. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sia cun kha sunglawi tukin atu bantuk caan hi mitkuh caan si tha a thut caan si asinain ropui takin thinlung dihlak tein thangṭhat awk tlakmi thangṭhat a phumi Pathian kan thangṭhat nai a sunglawi tuk. Kei zong hi ka thlan zong chuak viar i Thiang Thlarau hi pakhat ka tahchunmi um kei cu Thiang Thlarau hi thlan he ka tahchun i thlan hi zeidah a chuah tiah cun kan thazaang kan chuah taktak tik poah hin thlan hi a chuak tawn. Kan tha dit tikah hin kan thlan a chuak tawn. Le kan tha dit ko cucun kan tha baat ko kan thazaang kan chuah taktak ko a si ah khan cun thlan hi chuak hlah ti thlo len awk ṭha maw? Na hloh kho bak la lo. Chuak thluahmah ko la. Cucu thazaang kan chuah taktak, kan cawl taktak, kan ṭang taktak ti si tinak khi a si i Thlarau Thiang Thlarau zong hi thlarau kan timi hi kan i biatak ko si an cun thlarau hi automatic a rak rami si. Sawm len hman ka hau lo ngai ti cun minung tampi cu Thiang Thlarau he kan sawm le kan i biatak ṭung lo cu zei hi dai lo ti um mun i het chet ti au i ka thlan chuak seh ti khin ai ai lo le mu cu cun zei ruang hlah Thiang Thlarau hi minung tampi nih kan tin co khawh lo ti ahcun kan i biataknak a tlinh lo, kan i biatak taktak lo, kan chunglei kan thinlung thazaang kan chuah taktak lo tikah khan Thiang Thlarau cu a fim tukmi si le hlennak a ngah bak lo ni cu nai biatak bak ko na thinlung dihlak taktak te i Jeremiah 29 cu kan hmuhmi cu nan thinlung dihlak tein ka kawl nan ka ton bak lai ti ko cu a kan deuh bak lomi Pathian Pathian bia si i zong ha kanmah tu nih kan deuh cu kan deuh i biatak kan i biatak ko rua kan ti hin kan thinlung taktak cu kanmah nih kan hngal lo men la, Pathian a rak kan hngalh tuk, Thiang Thlarau kan hngalh tuk i cu cu te cu kan kan tannak minung tampi thlarau thlarau biatak timi biatak timi hi minung kan thinlung ah hin mind body spirit an ti khi thinlung ruahnak thinlung thlarau kan ti lai cu ruahnak thinlung thlarau a si. Minung hi kan thar kan i biatak bak ahcun kan thinlung kan i biataknak i hei kah mi khi reflection khi thlarau khi va si. Khi khi thlarau ti tikah hin zoom lo tu hna zong nih khin mind body spirit timi khi signboard zong tampi nan hmu la. Khi khi Pathian a zum lomi zong nih khin an zumh ning si ve ṭhiamṭhiam. Khi khi kan i kan thinlung dihlak te i thil pinah khin thlarau khi a va um i cu thlarau cu i biataknak i a thla palung a thla pahle bantuk khi a va si i minung tampi nih thlarau hi kan sawm tikah kan i ton khawh tawn lonak khi kan kan phak khawh lonak zawn te khi kan i biataknak nih a tlinh lo. Atu ah kan van cawl taktak hi kan tha a di i kan thazaang kan chuah taktak i kan thlan a chuah bantuk hin nai biatak ahcun Thiang Thlarau kha sawm an hau lo, a ra ko la, na sinah khan a rak i phuang ko la, a rak lang ko la. Cun i biataknak zawn te hi kan chambau cemnak a si tawn ti te kha van chim ta ka van duh. Cucaah cun tutan Thiang Thlarau khawmpi kan timi zawn ah cun kan thinlung thazaang chuah taktak hna usih law hika hin revival timi hi a taktak in tong ve usih, tlunter hrim usih. Revival tlun khawhnak hnga dingah hin midang kha hika kan pa le thlarau le kan pale hna nih thazaang tampi an kan pek a ṭha tuk ko. Asan kha zong kha i rinh thlu awk ṭha lo. Nangmah hrimhrim kha nangmah hrimhrim kha revival tlun khawhnak hnga ding i zahan ka chim cang kha a meithing thu bantuk na si ve. Meithing thu bantuk na si ve i nai tih ve hau. Nai tih ve hau i kha nai tih ve lai mah kha thlarau meiphu mu thlarau meiphu kan kau tu hi thlarau meiphu i thingtan pakhat bantuk na si ve. Kha khan kha kha hoi ban nai biatak lo si ahcun na khutter sawh lai mu. Al tuk lo mi kan midang khutter su su khi midang khi tui mu khi thinlung a zorter tu le khi thinlung a tiat a tiatter tu kan kan si kho men. Cucaah cun nangmah hrimhrim kha i check ve lo thinlung kha i check ve law a alhmi na na lungmit thlam khin vai suai kei hi a khuttertu ma ka si alhmi dah ka si timi kha mu alh bak alhmi si ding khan kan na caan na thinlung na zumhnak kha ka hin hmang ve. Cuti na hman ahcun hika hi Thiang Thlarau khawmpi nih kan hmuitinh a simi revival hi ka han tlung lai i atu an revival cu dah si ti man ai fiang lomi kan tampi rih cu. Cu tu zong hi kan man hal lai mu be hi revival timi hi zei bantuk dah set set dah si ti zong kha mu ka hin kan pa le mu fiang deuh zong fian tan lang zong an kan tuah te lai. Mah kha revival ah an cun thlarau lei hi ai pehtlai mi thil sunglawi mun dang ka dang ah hin kan tunai hi kan sa ralmong zong nih a van chim cang kha biaknak lei hmun tam Khrihfabu hmun tampi ah hin minung nih kan serchommi phung le phai phung le hram le dan le dun le bailo te pawl nih an ṭem le Thiang Thlarau hi chan kan pe bak lo cu. Khoika zawn hmanh kan Thiang Thlarau van i thlak ve nak chan kan pe tawn lo. Zaangfak ngai do si o ngai cun kan i pum no zapi zaran mu Khrihfabu cu kan i dang cio na le mu cheukhat Khrihfabu ahcun Thiang Thlarau hi a mit hmai a bi tuk khi ai tlum tla lo tuk kan khi kan khi zei kan ti hnga chance kan pe lo tuk khi sivang tuk khin kan tuah cu. Mi hna hong kan liang ti hong kan tlung khual hong hong kan tlawng ti khual nai sawm ve ṭung tha te rak don ṭung lo tha te rak ekhan ṭung lo milian hong kan leng ti ṭung i tha ti ṭhutnak hmanh rak pek ṭung lo laphuti te hmanh rak soh ṭung lo mu. Kha bantuk kha zeitluk in dah minung sinak ah mu kan i fah kan ngaihchiat tawn sawm lo kan duh deuh cu aw ka bantuk ka si. Minung tampi nih Thiang Thlarau hi kan sawm kan i sawm sek ko nain a taktak cu a bing Khrihfabu tampi ahcun Thiang Thlarau hi tlun inn kan on taktak lo cu. Tlun inn kan on taktak lo, kan welcome taktak lo. Le tutan tutan program cu zong hmanh Khrihfabu tutan Khrihfabu ka Khrihfabu kut ka kau taktak kin mu ai ai ong dih ka ti ko lai mu. A thlalang ong ke a si zong si ai ong dih hi kan tlunter kho lo cun a rak rami pawl san tlaih lo bak si la mu. Hika khua Khrihfabu nih an kan don piak ning kutka an on ning cu zei khoika poh tu tiang kan hruai ning zongah mu Thiang Thlarau hruai ning lawng te kan kal hi aw. Hi kan tlunter khawh lo si ahcun a rak rami pawl san tlaih lo si lai. Cu man ahcun midang ho man puh hna hlah usih, keimah san tlaih lo si kan ti lai mu. Revival tlun khawh lo si ahcun hong ka hong ka zul ta u. Revival kan tlunter khawh lo si ahcun keimah san tlaih lo ruang a si lai. Ho man puh hna hlah usih mu, ho man puh hna hlah usih, hruaitu zong puh hna hlah usih. Kanmah kha kanmah cio kha mawhphurhnak kan nei lai mu. Cucaah cu kanmah cio kha hi Thiang Thlarau khawmpi nih kan hmuitinh simi revival tlung seh law thlarau thlarau he ai pehtlaimi thil ṭha ṭhawnnak mu Thiang Thlarau ṭhawnnak hna kha mithmuh kut tongh bakin damnak te na zong siseh atu ah khi Thiang Thlarau rianṭuannak a phunphun kha mu thlarau lei thlarau lei mawl kan ti lai mu phun khat cun mu thlarau lei mawl kan ti lai. Mawl ahcun kan duh vialte tling kho khi bantuk khin khi bantuk khin mu ka hin kan duhmi cio kha mu kan duhmi cio kha kha ka hi ka hin tinco khawh ding tiang khin thlarau lei thil sunglawi khi tampi khi chuak selaw ka kha a rami hi ho hmanh nih kan tlun lei ah hin thlarau lei paipiar khat tein mu thlarau lei thil paipiar khat tein i phurh awk i phurh tlunpi awk nei ding khin kan thinlung pe hna usih law i hmang hna usih. Pek lei ah in hmuh lei nak in thluachuah tam deuh kan ti tam deuh nai hman si si le tlunpi mi tam deuh na nei la. Cucun tlawmte nai hman si si le na lawng na kir men ko lai cu. Cucu ahcun lawng kir na duh lo i thlarau khah na duh si ahcun he i hmang ve ko, he Pathian thangṭhat ve ko. Minung hmanh daw Bawi Pathian Pathian lawmhter kha Pathian lawmhter kha na rian cem si ko kan cun zeitindah Bawipa ka lawmhter khawh lai tiah keimah man nih an ka lawmhter ahcun Khi a ka liang mi an ka lawmhter mi pawl khi laksawng zei maw piak ka duh hna cu. An lawng kir ka sia ka duh hna lo cu. Oh, zeitel piak lo ka sia rem bak lo cu. Van le vawlei zang vialte a ngeitu kan lawmhter ahcun kan lawng kan kir bal lai lo cu. Cucun Pathian lawmhter kha Thiang Thlarau lawmhter kha kan lungthli zen mu i seh chih cio nau si. Hiti ka tuan Thiang Thlarau ai lawm cem la na timi i ruat ruat tuah ve ko. Aho mit hmai zoh lo in mu. Hi thil ka tuah ah hin Thiang Thlarau hi ai lawm cem la ti i na zumhnak nih a phak ning na ruahnak nih a phak mi kha aho mit hmai hmanh zoh lo zoh in tuah ko. Na duh le tuah zong ril ve ko. Na duh le a hlawh zong a hlok ko. Na duh le heh ti tli ve ko. Kan hmu ko cu te an ril ko cu te kan tli ko cu te mu. Kha bantuk kha i kam ka tuk i kan um a si ah cun kan i tong lo men la cu kha Bawipa kan lawmh ter lo men la. Cucaah cun ka i revival tlun khawhnak hnga ding i a khi cem cu Bawipa lawmhter kha si ko. Bawipa lawmhter si le cucaah cun kha khate kha thazaang la ṭha mu bantuk i thil thlarau lei le minung kan thinlung umtu ning te kha van chim ta ka van duh i si minung tampi nih kei hi nan nan ka hngalhnak zawn cu tu hi vaurong ah khan ka si mu. Vaurong ah khin ka chim tawn mi cu kan lungfahnak hi kan thazaang siseh ti ruang ah khin vaurong zun thil kan ti min kan zun timi cu lungfahnak vialte temtuarnak vialte khi alak si lai lo, alak kan si tak lai lo, kan lung a fak sawsawh lai lo i lungfahnak thazaang siseh kan ti i cucun kum hnih rang tlang kan au le kan phut ahcun atu kan nih hi bantuk thlarau lei thil zumhnak lei tu an cun Nehemiah pariat pahra kan hmuh. Kan i lawmhnak hi kan thazaang siseh ti si. Mun kan i lawmhnak hi kan thazaang siseh. Nai lawmh Bawipa sin nai lawmhnak kha na thazaang si lai cu. Bawipa Pathian ai lawm takmi paoh paoh ho kar hmai in fong deuh ko cu, an ra dong tha deuh cucun ki Pathian zong an hman deuh ko hna cu. Cuacun kan i lawmhnak bak hi kan thazaang si. Cuacun Bawipa sinah zeitluk in dah Bawipa Pathian kai lawmh lai timi hi nanmah te khin Pathian ṭhatnak kha heh ti chimh le cawnpiak len man khin hau lo cu. Ruat usulaw Salm 34 kan hmu ko khi. Pathian a ṭhatnak mu, Pathian ṭhatnak kha nanmah te in va kawl cio va ruat cio ko a timi khi si le a ruat mi cu an theih tuk ko cu le kan ruah thlu lo zong ka si kho men. Cucaah cun khakha kan i lawmhnak hi kan thazaang a siter mi kha a si i i kan caan taktak kha caan kan pek ka van thok hlan deuh ti ah khin ka theih bantuk kei cu tu lio kan ram kan miphun ca khan khakha khi tuanvo pakhat khi a tlaimi kan si bantukin kan ram kan miphun ca in thla kan cam ta lai. Kan dihlak tin kan ram kan miphun ca in thla kan cam ta lai i cute cu ca kan hmang ta lai. Nan theih bantukin tu lio kan ram kan miphun atu ah a bikin lungrualnak a zor chin lengmang, i dawtnak a zor chin lengmang. Hihi minung nih kan pale nih an phunphun an i zuam le an i zuam deuhdeuh, a zor deuhdeuh, an i zuam deuhdeuh le hi bantuk khi thinlung i ṭhenṭheknak lei kam ah hin tuah khin khi zeitin kan ṭhang deuh ka ti lai cu. Cucaah cun hi lungrualnak, ṭanrualnak, i theihthiamnak te pawl khi a tlawm chin lengmang. Le cucun kam khat lei ah kan ralkap hna lila zong cu he chatiah tihin mipi nih kan ṭanpi ko hna. Asinain ral teinak taktak hi Pathian kut ah a ummi si. Hi kan dothlennak hi Sia Hmung Sia Ral Mung nai hi kan i vauron pa kan pa pastor kan i bak mi si i Pathian nih vision a pek mi zong caan a um um si si le mu caan um si si le tong pa zong mu sernak zong kan kan ten te hnga ka ti le amah zong hi Pathian nih hi bantuk le kin Pathian nih tibakin video bantukin a piahmi vision rak phungmi zong kha um le mu vauron kan rak sawm lengmang mi khi si le hi hi ral hi Pathian min bakin tei ding khi a kan Pathian nih a kan tinhpiak mi khi si i cucun zumhnak biatak tein hman a hau. Cucun thlacamnak biatak tein i bochan, Pathian i bochan kha a hau i Pathian kan i bochannak lei ah hin zei kan ti hnga khi kan thazaang a der deuh ko tu ah hin. Cu ruangah cun lungrualnak ṭanrualnak lungning in kan dothlen kar kan hlan khawh lonak a si. Atu kan ralkap hna zeitluk zaangfak dah an si, kan thi kho men ti an i theih ko. Kan hnu zarh kan hnu ah ka lung a ka su ngai mi pakhat cu CDF kan u kan unau hna an mitthli he bak an hoi le an thi, an hoi hmunkhat te kal um kal timi kha an thi, an thi an mitthli he bak ruak kha an pu, an mitthli tla thluahmah bak an ruak an pu, a pu tu a pu tu lila kha a hmai zar ah a ruak an put ve. Cucu atu kan ton cuahmah mi tuanbia ai ṭial cuahmah mi cucu a si pah cuahmah mi si. Ruak a pu tu lila ruak kha a hmai zar a hmai thla an put i cu ruak i a ṭap mi a mitthli a pu tu zong kha a hmai thla an put ve ṭhan. Cucu atu hi kan pasal ṭha hna bak khin nunnak an thap thluahmah ko. Le khakha kan nih nih phunphun in kan dirpi kan ṭanpi hna thazaang kan pek ve hna hau i thlacamnak hrimhrim in kan rak dirpi hna a hau i thla fakpi in pumpak thlacamnak siseh abu thlacamnak siseh cun atu hi revival khawmpi hrimhrim ah hin hika hi bantuk i Pathian a lawmhtermi hna awl an hi Pathian nih hin kei cu kan hnabei ko ka kan ram hika hi thlacamnak thla kan cammi hi ka dang thla kan camnak hmanh khin Pathian nih a kan ngaihpiak deuh lai. Cun Pathian fak pin pe Pathian kan thangṭhat cu kan thinlung dihlak tein pe Pathian kan thangṭhat cu le cucaah cun tu cu ram le miphun caah khan thlacamnak kan van nei ta lai i siamung kha van sawm van sawm ta ni ha zon oh oh. Kum thong hnih hlei kua kum ah salen rawl ulnak tlang ah Bawipa Lai miphun hi mifim cathiam hna nih an kan hruai deuhdeuh, ai ṭhenṭhek deuhdeuh, lungrual deuhdeuh deuh caah a kan uktu si ding ah kan sawm tiah ka rak ti i alan khi Baurong ah ka hmuhmi kha kum thong neu hlei kua salen tlang thlacamnak ah zan khuadei Laimi lungrual cang seh pennak uk cang seh tiah Bawipa lungthin ka hal lio si caah atu lungrual lonak tlang ah khan tampi ka chimh lai lo ka au lai amen nan ti lai. Amen. Zeiruangah ti ahcun Pathian nih nawl nei hi tlang hi rali a tla seh tiah zum lo nak zeihmanh nei lo na chim ahcun a tling lai tiah bia kan kamtu Jesuh Khrist si caah. Amen. Kan dihlak kan dir ta hna lai. Laimi lungrual lonak tuahtu khuachia riantuannak Jesuh Khrist min chim dih seh ka ti lai nanmah nih amen amen voi hnih nan pek lai. One, two, three. Laimi phun dihlak lungrual lonak tuahtu thlarau sual riantuannak miphun thleidannak holh thleidannak tuahtu nawlneinak mah le pumpak cu lak duhnak tuah thlarau sual le a riantuannak vialte Jesuh Khrist min ah zungzal in chim dih cang seh. Lungrual lonak tlang Jesuh Khrist min in zeitik hmanh na um kho ti hlah seh Laimi chungah. Lungrual lonak tlang Jesuh Khrist min Laimi chungah um ti hlah seh. Jesuh Khrist kan Pathian cu Laimi a kan uktu siangpahrang si zungzal seh. Jesuh Khrist kan siangpahrang cu Laimi a kan uktu kan siangpahrang si zungzal seh. Jesuh Khrist kan siangpahrang cu Laimi a kan uktu siangpahrang si zungzal seh. Laimi chungah lungrualnak tlung ko seh. Laimi chungah lungrualnak tlung ko seh. Laimi chungah lungkhat thingkhatnak tlung ko seh. Laimi chungah i dawtnak leng ko seh. Laimi chungah dinfelnak leng ko seh. Laimi chungah thianhlimnak leng ko seh. Laimi chungah tlukruannak leng ko seh. A ra laimi Lairam cu milem a biami hna he ram khat dir si ti hlah seh. Mah le ram tein dir si cang seh. Kan phaisa ah Jesuh Khrih kan siangpahrang a si ti a ṭialmi miphun si cang seh. Kan thantar ah Jesuh Khrih cu kan siangpahrang le kan khamtu si tiin a ṭialmi miphun si cang seh. Kan fing kan tlang kip ah hi Jesuh Khrih cu kan siangpahrang le kan khamtu tiah ṭialnak ram si cang seh. Lairam ah hin Jesuh Khrih thangṭhatnak hallelujah tiah a fing a tlang kip ah leng zungzal ko seh. Lai miphun cu vawlei miphun a ṭhangtu miphun ah kan siter ko seh. Laimi Khrihfabu kip ah revival tlung ko seh. Tesin fapar chan tiang Bawipa thawngṭha tlikpitu miphun ah kan siter ko seh. Kan ralkap hna nun a petu hna chungkhar kip ah an techin fapar hna chungin mifim cathiam ramhruktu oitu uktu le hruaitu techin fapar chungah chuak ko hna seh. Ram thlennak ding caah chawva petu innchungkhar kip ah rumnak thluachuah tlung ko seh. Ngandamnak thluachuah tlung ko seh. Miṭhalo dohnak ah thinlung ruahnak thazaang chaw le va nei le sia nunnak thaptu vialte chungkhar cungah Pathian pennak tlung ko seh. Vancung a duhnak an tuah bantuk vawlei duhnak tuahtu chungkhar si ko hna seh. Maw Bawipa kan miphun ṭahnak aw kan ngaih piak law kum 70 chung zia ṭhalo an kan chawnhmi chung ramri kan cheuh cang law Jesuh Khrih cu kan siangpahrang le a kan khamhtu a kan uktu a kan hruai zungzaltu vawlei ah cabuai cung vanmi mei citia alnak a neimi tlangcung tlakmi khua bang i kan miphun cungah na velngeihnak thlarau revival cu atu le zungzal tlung ko seh. Thank you. Van dir ta ko rih lo. Nupar kha rak kai ve ta. Cun ke kan sung sung kha rak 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 kai ve ta. Ce hika hi ram ni phun ca tak tian mu hika hi thinlung tak tian a cawl tak tak mi hna kanmah an si kan si le mu kha an si le kha ve ah si nanmah nan van chim ta duhmi um ve maw thlacam Hallelujah! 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 Kan ram nih Jesuh her. Hruaitu nih dinnak a her. Jesuh lo cun a kal ko lo eh. Jesuh lo cun kal ko lo eh kan ram hi. Saul bantuk in nungak mi nawl ngai lo mi chung kan um. Thisen tam tuk a luang rih lai. Cucaah cun ni ni ah Bawipa nih kan mitthli a kan hal, kan thinlung kan hal. Bawipa sinah kun hna usih. Bawipa hruaitu ṭha kan pe ko tiah zaangfah kan hal hna lai. Bawipa nih a kan pek hrimhrim fawn lai. Cucu Bawipa nih tuchun chun ni tla ka hruai i ka chim ngam lo. Ka chim ngam lo. Bawipa! Ai thok ka te kan video kai sai i ka le mi peng ah Bawipa kan bawm ko tiah ong lai au mi fanu sung sung ka si. Ka thinlung a um thiam lo in Bawipa nih san chim a ka tuai. Ka chim ter tik ka rak chim. Oi ni nak tiang dalan kong zong a chim mi nu ka si. Sihmanhsehlaw ka pa mi tampi nih cun hi nu hi kal sual in ka ti. Din mi cu ka si ko sihmanhsehlaw ka pa a nung mi Pathian nangmah kan zum. A tlai bal lo ka pa dang tette na nei zungzal. Ka pa dang tette na nei zungzal. Nin ni ah ka hruaitu lila ka Pathian sin cu dam ko seh. Chung vialte chung vialte chung in rawn chin nan van theih ko lai. Ka rak au. Dinfelnak um ti lo Laimi ah dinfelnak um ti lo. Dinfel um lo ruang ah Bawipa nih dok atu kan thinlung kan au cu. Cucaah cu nihin ni ah dawtmi u le nau hna fimthiamnak nih miphun thleng lai lo. Dinnak nih miphun a thlen lai. Cucu David nun cu Bawipa nih fiang tak ka hmu. Cucaah cun David bantukin thinlung a ṭhami, ruahnak a ṭhami, Bawipa ṭihmi kan au hna lai. Tuchun caan ah dawtmi u le nau hna, hi kan a rami vialte, oh, Thiang Thlarau nih hin oh, na nunnak dihlak na mitthli dan hal hi oh, na mitthli dan hal hi sasaw ti lo hi. Na mitthli hal a thinlung hal. Chawva si san pe man lo. Bawipa sin na thlet lo ahcun hi ral kan tei lai lo. Thiang Thlarau pemnak pi na se. Cucaah cun Bawipa nih kan thinlung te duhmi si. Chaw le va duh lo. Dinnak kha kan kawl lai. Bawipa kan fuh lai. Bawipa sinah phaisa kong lei cu si zeizong vialte Pathian si ko caan Bawipa pakhat kan sawm lai pahnihnak ah hruaitu ṭha kan au lai Bawipa sin kan hal lai tikah van chim ka duh. Ates. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa ṭha tuk hi hmun ah kan pumtu kan Pathian sa min thiang thang hra ko seh. Keimah zong ram a vun hi ti bantuk in harsatnak kan vun ton la cangka Bawipa hmai kawl in tlang ah ka kai ve. Bawipa hi kan dohmi hi zeidah si tiah ka hal tikah a thur thlarau rianṭuannak Satan rianṭuannak a si kha Bawipa nih fiang te ka hmuhter caah cu Satan cu zei in dah kan doh khawh lai tiah Bawipa ka hal i thlacamnak lawng doh khawh si ti. Hallelujah! Cucaah cun zeihmanh kai hruh chih lo. Atu hi ram a buai thawng tu tiang te hi Bawipa nih nikhat ah zinglei papo suimilam pahnih chung hi thlacamnak kan tuah lo kum hnih le thlaruk chung kan lut. Lainu tim timi group kha kan si mah i atu lio hi host tlaitu ka si. Atu atu hi hika hmun ah Bawipa nih vun ka hruai ve ca hi Bawipa nih sunparnak vialte co seh. Cucaah cun hi a rami vialte nih hin hi ramdamnak ding caah hin kan chaw le va kan pek hlei ah hin kan thlacamnak kan caan hi pe hram hna usih. Rian na ṭuan pah zongah Bawipa sinah nawlnak tuah ve ko. Tangdornak he thlacamnak he lawng lawng hi ram hi a dam ding a si. Ka nau sungsung na vun chim cang bantuk tein dinnak ai tel hau, dawtnak ai tel hau, lungrualnak ai tel hau. Cu vialte kom in le kan hmurka leidang kan i tlaih khawh hau, biachia chim lo kan i sum hau, kan lungfah tuk lung biachia chim hlah usih. Bawipa nih ramcar a thahmi hna minung vialte kha biachia kha chimmi lawngte kha Kanan ram lut lomi an si timi kha Bible ah kan hmu dih. Cucaah cu holh holh ṭhalo hi i sum hna usih. Kan ral simi Min Aung Hlaing le ralkap hna cungah hin holh ṭhalo hmang hna hlah usih. Dawtnak te thla campiak hna usih. Min Aung Hlaing le ralkap hna thleng khotu Pathian kan ngei. Hallelujah! An thinlung vialte an hnin khotu Pathian kan ngei. Cu Pathian ai bochanmi kan si. Bawipa nih a kan zoh sawh lai lo. Cu vialte kan ralkap hna thisen le nu le pa hna u le nau vialte hna mitthli Bawipa nih a hmu ko. Nin Bawipa nih a kan thlenpiak te hrimhrim lai. Tuan te kan thlengpiak si tin nan duh cio si si ahcun ṭang deuh hna usih timi tu hi tawite ka chim khawhmi si selaw nan dihlak cungah daihnak tlung ko seh. Asiahcun kan dihlak tein hallelujah voi sarih kan au ta lai i tuko cun thla kan cam hna lai cun kha kong kong man kha lai kan dihlak tein siap kha kan thlir hna lai kan au hna lai mu. Hallelujah. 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 Amen. Oh, Pathian Bawipa, hi kan ram, kan miphun, kan sining, kan dirhmun vialte Bawipa a kan hngal dihtu, a kan hmuh dihtu na si. Bawipa ka Pathian, kan tem tuk, kan tuar tuk lawng hmanh si loin atu ah Bawipa kan lung a dong i kan bei a dong i kan thazaang zong a tlawm i Bawipa sunghnak lei lam zong kan panh cuahmah tikah hin oh Bawipa hi ral ruangah Bawipa inn lo chuahtakmi a rian a chuahtakmi oh Bawipa tu na lo in Bawipa rian a nam tla in ramdang a ti lo rua lo le Bawipa harsatnak khuazakip a tuarmi hna kan miphun kan kan ralkap hna Bawipa nangmah nih Bawipa kan man in na philh lo deuh hna Bawipa tuchun caan ah Bawipa ka na min a fa hna nih Bawipa kan nih Bawipa na min ṭhawnnak na min thiang au in Bawipa. Bawipa nangmah nih Bawipa oh Bawipa kan zoh sawh hlah law Bawipa kan teinak taktak Bawipa a kan teipi duh taktak Bawipa kan miphun a kan sersiam kho duh taktak luatnak tling teinak tling teinak thantar tiang Bawipa kan phakpi tu cu Bawipa nangmah hung si ko Bawipa nangmah kut ah hin Bawipa teinak a um i Bawipa nangmah kut ṭhawnnak a um i Bawipa nangmah kut ah hin Bawipa himnak zong a um. Amen. Kut beng hna usih, kan i lawm tuk. Nang cu kan thu kan thu Kha si ahcun kan pa le khun khun pa kan rak rak thu ve ding kan in sawm. Cucun thuni pa cucun kan Reverend Chan Chan Ling oh kha kha kan pa kha rak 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 kan kan thut piak ve ding ka van in sawm. Ha? pe hna lai ma? Tanglei biahalnak caan na pek hna lai ma? Na pek hna lai. Si ahcun hihi hihi thlarau Chinchin nu an in request cu nu le pa thleidannak nan tuah nan ti sual la hong thu ve ko. Hong thu hong thu ka khin hong thu ve. A thu ko thu thu so ko. Oh. Si si si. Oh. Rak thu ve. Si. Thil pical tuk in mu. Hi cu khi relax relax deuh te khin thlarau lei boruak mu relax te khan thinlung zaangdam te khan um ko hna usih kha hi zapi zaran nih kan i theih kan kan theih kan herh deuhmi thlarau lei herh ṭungmi theih herh ve ṭungmi zapi zaran nih kan theih fian tuk lomi kha tete kha ka hin van i ruah hna usih ti kan van duh pah van i hal pah hna ti kan duh le kha kha vei khi mah le hmuh ton ning te khin mu mah le hmuh ton ning te khin kha khi kan la kan nan chim viar tinak si lo biahalnak ka tuahmi kha khoi keimah nih ka van chim la a timi nih khan mu cu zawn cu keimah nih ka van chim la nan ti a timi kha kha khan nih khan phit ding si ko la mu cucun pakhat chim pakhat pakhat a chim cangmi zong kha pakhat nih khan khoi ka van nolh ve la ti khawh zong kha si ṭhiam ṭhiam le ka te cu bantuk lei kap cun a si la le kha kha kan dihlak tein kan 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 phit vial tinak ka si lo biahalnak kan neihmi hi ai pehtlaimi i rak tonmi nan neih mu nan mah nan rak tonmi a um ahcun kha kha bantuk tete kha kan van langhter duhmi kan van hnabeiseimi cu an si le Ka hin hi question pakhatnak Pathian aw theih ti hi zeitindah nan ton ning nan hmuh ning le nan ton nan ton ning a si Pathian aw theih hi zumtu nih hin kan theih ve hrimhrim ding a si maw? Cucun mi cheukhat nih maw an theih maw? Zumtu paohpaoh nih hin kan theih cio ding si maw? Timi biahalnak si lai keimah a van ti khomi kan um maw? No, si si. Si. Okay. Na min te van sang phan te zapi na min van chim ta lo mu. Ka ming hi Peter Ramuk ka si. Kawl holh ning ka sim lai. Sia Ranmung nih bata ka pian pe lai. နှုတ်ကပတ်တော်တည်ခြင်းဆိုတာကယေရှုခရစ်ကနှုတ်ကပတ်တော်ဖြစ်တယ်။တန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဘုရားကနှုတ်ကပတ်တော်ဖြစ်တယ်။မိခွန်းနံပါတ်1အဖြေနော်။ဆိုတော့မိခွန်းနံပါတ်1အဖြေကခရစ်တော်ဟာနှုတ်ကပတ်တော်ဖြစ်တယ်။တန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဘုရားနှုတ်ကပတ်တော်ဖြစ်တယ်။ခရစ်တော်နဲ့တန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဘုရားကိုရခြင်းဟာနှုတ်ကပတ်တော်ရခြင်းဖြစ်တယ် ။အော်ထိုက်တန်တော်ကြားခြင်း ။အတန်တော်ကြားခြင်း။အတန်တော်ကြားခြင်းဆိုတာကကျွန်တော်တို့နှလုံးသားထဲမှာကျွန်တော်စိတ်ဝိညာဉ်ထဲမှာဖျားနဲ့ပတ်သက်လာတဲ့ခံစားချက်ကဖျားရဲ့အတန်တော်လို့ကျွန်တော်အနေနဲ့ပြောချင်တယ် divinely revealing ပေါ့နော် divine revealing ဖျားနဲ့ပတ်သက်လာတဲ့အကြောင်းအရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နှလုံးသားထဲမှာခံစားချက်တစ်ခုခုဝင်လာတယ်ဥပမာဖျားရဲ့ချစ်ချင်းမေတ္တာနှလုံးသားထဲမှာခံစားလာတယ်ဆိုတော့ဖျားရဲ့အတန်တော်ကြားခြင်းဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဖျားတခင်ကျွန်တော်ကိုဖွင့်ပြတဲ့အရာတစ်ခုကဥပမာကျွန်တော်အစွန်းတော့ဖျားတခင်နှီးမျိုးစုံနဲ့အမှုတော်မြတ်ထဲမှာပါဝင်ခိုင်းတယ်ကလေးမရနိုင်တဲ့လူကိုကျွန်တော်ဆုတောင်းပေးတယ်ကလေးရတယ်ယောက်ျားမရတဲ့လူကိုကျွန်တော်ဆုတောင်းပေးတဲ့အခါတခုခုပြဿနာရှိတဲ့လူကိုကျွန်တော်ဆုတောင်းပေးတဲ့အခါမှာဖျားချင်အမှုပြုတယ်အဲ့ဒါကိုဖျားချင်ကျွန်တော်နှလုံးသားကျွန်တော်စီမစကားပြောတယ်ဒီလူအတွက်ဆုတောင်းပေးပါတားယောက်ျားလူရှင်တယ်ဆုတောင်းပေးပါလို့ကျွန်တော်ခံစားရင်ကျွန်တော်ဆုတောင်းပေးတဲ့အတိုင်းသူတားယောက်ျားရတယ်ဆိုလိုချင်တာက divinely revelation လို့အင်္ဂလိပ်လိုပြောလို့ရတယ်ဖျားနဲ့ပတ်သက်လာတဲ့ဖွင့်ပြရှင်နှလုံးသားထဲမှာခံစားလာခြင်းဟာဖျားရဲ့အတန်တော်ကြားခြင်းဖြစ်တယ်လို့ကျွန်တော်အနေနဲ့ဖြေဆိုရှင်တယ် Kei tlawmpal ka chim ve tuah la mu. Jesuh Khrih nih ol tein a kan chimh ko le ka tuu nih cu ka aw an theih a ti ko le le atu si lo mi theih khawh rak si lo. Cun thlarau aw theih khi um sawsawh khin na theih um lai na tiin a ti hal bakmi Bawipa kawl bakmi aw theih si ko. Amen. Cu i Bawipa aw na theih lo ah khan cun atu cu na si bak lo. Bawipa aw ka thei ti i sizung kalpi hau ti pawl kha cu Bawipa tu cu an si bak lo. Amen. Bawipa tu cu an si bak lo. Bawipa tu cu na chungah khan ka fa timi ralṭhatnak Abba ka pa timi auternak thlarau nih na chungah a um lo i Pathian kha ka pa ralṭha na ti ngam lo si cun atu na si bak lo si ko. Zeicah thlarau nih cun Pathian kha hringtu chuakmi na chuak na hnuk in na sem i na thisem ai semmi na fa nih ka pa ti cu a rat ṭha bak. Amen. Ni thisen in ai semmi na fa nih ka pa ti au ah a ningzak bak lo. Ai lawm bak. Na thisen ai semmi na fa nih ka nu an ti cu na ral ṭhat bak bantukin Thiang Thlarau mi fa hrinmi fa le po nih cun ka pa an ti ngam ve lai i a aw cu an thei hrimhrim ko lai timi te kha toi ten le ka duh kai lawm. Se kan i lawm tuk. Kha si. Si. Keimah ka van let ve la. Hika kan pale nih an van leh i hika ah siapa nih siabawi uk nih a van kan hal duhmi kha kanmah tonmi te kha a van si deuh caah khan mah tonmi lehmi tu kha apply kan van tuah thiam cun hmual ngei la tiah ruahchannak ka nei. I Pathian aw theih kan timi hi thlarau in kan theih khawh, thinlung in kan theih khawh, physical pum in kan theih khawh. I tampi cu thlarau kan timi cu vision khi si. Cun pahnihnak thinlung timi atu hi siapa Kawl holh a kan chimpiakmi kha thinlung cu va si i aw hi hna bak zong theih khawh si ve. Cu a van fian thiamnak keimah ka tonmi te tawi fian chung tein a van chim ka duhmi cu Bawipa dawtnak ka theih 2014 in 16 tiang hi Bawipa nih zei rian dah ka fial ve timi ka theih ka duh tuk. Theih ka duh tikah tikhan Bawipa aw ka hngah lengmang i saupi ka hngah. Nikhat cu Bawipa aw kha fak tuk theih ka duh caah khan ka phi rawl ul timi khi tidin lo rawl ei lo ni thum thla ka rak cam. Cu ni thum ka rak cam tuk ahcun Bawipa na ka zaangfah i rak ka ton. A ka ton i zinglei pali le minute pahra rak ka ton. Cu a ka ton ahcun vision in mang in te mang in rak ka ton i cu a ka ton ahcun khuadawm bang rak ṭum Pathian hi. Le amah na hmu ti cu amah ka hmu khuadawm rak ṭum mi khi si. Le cu khuadawm chung cun atu keimah nih zei rian dah na ṭuan la timi kha ka halmi si caah khan vawlei cung hmun zakip va kal ka thawngṭha va chim law ti kha mirang holh nak ka chim. Cucu vision ka timi cu si. Thlarau kha mu. Cucu cu lawng cu si lo hna in kan thei kho maw timi kha hika siabawi in a hal bantuk khan ka kehlei hnakhaw bak ah hin kai hngilh lo. Hiti ki lio bak ka kehlei hnakhaw bak kha a chim ciami biafang kha go, chan, go and preach my gospel to all the nation ti bak hi ka kehlei hnakhaw bak ah chim. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Mah te kha leh ka duhmi si tampi ka lawm. Kan i lawm tuk. A ṭha ko. Khe kan lawm tuk zei si hmanh ah hi bantuk caan i caan ka vun hmuh hi kai lawm ngai. Le mi tampi hna nih a tuchan i Pathian aw theih cu a timi khi khuadawm lakah vakmi khi an chim in khi ka van theih pah lengmang. Nain atu i kan fale nih an van chimmi ah khan a tling ko nain atu i ti bantuk khan khunpa ti bantuk khan mah i tawnmi um ve lo khan cun le a cheukhat aw bakin theih a um i cun kan chiaṭha chunglei in a tam bik a rami a um i mang zong in a um i phunphun in um. Le thil lian pakhat kha kan tuah lai ah hin Bawipa aw theih ta loin a zeihmanh kha ai ngamh lo. Atu hi a neih bikmi ti usalaw kei hi Adelaide pastor ka si. Adelaide pastor ka si i IZCC nih an van ka hal ahhin Bawipa sin in biatheinak um lo cun ka ra duh lo. Zecaah Khrihfabu lianpi a kum hi ka le cu innkulh te hmanh a tling lomi an si. Le a thar bak i thawk ding phawn phun a si. Khi ka Adelaide lawng si lo Australia ka fale an um fawn. Nain Bawipa aw theih hmasa lo cun bia ka leh hna lo. Le Bawipa aw a rat hnu lawng lawng ah amen kha te ran ka tu piak ti hlau kan kir hau e kan ti i kan rak kirnak kha si. Le hi bantuk Bawipa aw theih hi direct bak i atu kan lungfah taktak i kan vun ti lio i direct bak i vun thei cawl zong um. A cheu kha cu a rau tuk. Atu pension ka laknak VMBC Van Bik Memorial Baptist Church timi hi Zion in kan van i ṭhial ka ahhin biakinn um lo. Inn 12 lawng kan si. Cu ruangah cun vawlei ka lak i vawlei ka lak plastic chungah ka tuam. Bawipa hi na hna tlak sin na aw ka theihter ka ti. Thlaruk bak aa rau. Thlaruk bak cun Bawipa aw cu ra i Bawipa nih herh va ti law va kal law an pek ko la ti le aman kha chim si ti lo. Nain kan nu kha ka ruah hmasa i ka it bantuk a van ka ruah ka tho ṭhan zan zel a si ka it ṭhan a ka ti ṭhan mah khan kan nu ka ruah i a Bawipa ruahmi taktak si ahcun ting zakhat si zong ah va caw law amah nih tuah ko la cu Bawipa ruahmi si lo si le cu kan zuar lo an in ti ko la nan kir ko la ti le a hihi cu keimah lawng si kho la lo ka ti. Khrihfabu meeting ka van tuahpi hna tikah khan Bawipa aw in a ra van ti hnu kha cu nu pawl kha na ngaih tuk i a laka zong kan pek ko la ti. Culio tangka kan neihmi cu thong 50 si. Thong 50 le Laimi kan si caah arkhong pakhat le cini le cawhnuk bu khat in kan phak bal lomi Falam peng Simzawl timi ah Bawipa or ning cun kan van kal. Hi kan tawnmi hi ka chim ahcun zan khuadei chim ding si. Sanain ka ti duhmi cu lung zuar an tim lomi bi kha thong 50 te kan pekmi ahcun ting 30 le ting nga in i lak u kan ti lo. Zia rak kan zorh kan ti ṭung lo. Bawipa nih va kal an pek la ti. Zia ṭha te ruat ka ti. A ruah ding ka thei thei lo ee a ti. Mah van timi cu ka zuar bak ti la lo timi pe pe a ti tu hi cu anung Pathian si ti. Ani kha arsi si. Cun inn 12 tein hi ting 30 le ting nga hi nan tuah khawh ko timi hi kan nun ah um ko a ti. Ha ra sa cho kan tuah la ti. Sa cho kan tuah i thla thum ah a piat sin ding in cu vialte cu Bawipa aw fiang tein thei kalmi a si caah ramdang le pakhat man a kungi hal lo pi kha kha a dihlak Bawipa nih inn hmun a kan pek. Bawipa thangṭha ko seh. Curuang ah cun Bawipa aw theihnak ding caah cun kan duh herhmi kha kan thinlung dihlak bak in kan i set chih pah hau. Calo i hiti um sawh a ṭha lo. Baibal kan rel zongah Baibal in Bawipa aw a ra peng nain zingtin te zong ra lo. Khata khan theih hrimhrim cu a si ko ee timi te kha tawinak in chim ka van duhmi si ka lo. Kan i lawm tuk. Na man na man Siseh ti tling ngai ko cang i a chap awk hlei kha tampi um ti lo nain siapa biahalmi te pakhat zawn ah khan mi zapi nih tah mi kip nih theih khawh si maw timi kha si rua ka ti zumtu nih ti. Theih kan thei ve kan theih cio hrimhrim awk a si maw? Ah, si si. Le adang lehnak lei le Pathian aw theih khawhnak kha cu ku u le le siate dang nih an chim dih cang ko ca ka hrawm i fa a simi nih cun pa aw cu theih a hau ko rua te ka ruah. Theih khawh hrimhrim a si. Zei ruang ti si ahcun atu ah ka pa zong nih chim bantukin kan pa le le pa le fa kan i pehtlaihnak cun ka pa tiah ka fa ti cu kan hngalh khawh bantukin Pathian fa tak a simi nih cun kan pa aw cu fiang tein theih khawh si ko e ti kha ka chim duh. Le ka ku khun khun pa chim bantukin theih ning dan belte tu hi aa khat lai lo. Thinlung in a um, langhnak in a um, mang in a um, a bia chung in a um, Bawipa nih a herh ti ning tun a kan chawnh cio lai. Cucu a biapi ngai te kha vun chim ka duh. Le kei zong hi phun nga hrawng Bawipa nih a ka chawnh le a tampi cu ka chim ti lai lo. Pathian aw a ra cangmi kha fek tein Bawipa aw si ti kan hngalh cang hnu ah ralṭha tein kan kal cun Bawipa nih ṭawan a lak zungzal ko. Cucu a aw deuh lonak si ti kha vun chim ka duhmi cu a si. I mi zapi nih theih khawh si maw ti ah hin Pathian fa paohpaoh nih theih khawh a si. Pathian fa paohpaoh nih theih khawh a si pinah hin a hlei khun in Pathian nawl a ngaimi nih theih a si ti kha chim ka duh. Fa si ṭung i nawl ngaih lo ahcun Pa nih fialmi rian kha duh lo. Atu ah fale na ngeihmi hna khi rian chim peng law a theih ko lai natin a tuah lo ahcun na fial duh ti lai lo, na chawn duh ti lai lo, na chim duh ti lai lo, chimh santlai lo bantuk a si lai caah a si. Cucaah cun nihin ah hin Pathian aw kan theihmi hi nifatin te Bawipa fa kan sinak in Pathian nawl ngai in Bawipa duh ning tein kan nun cun Bawipa nih bia kan ruah peng ko ee timi te kha chim ka duh. Pahnihnak ah pehtlaih deuh te ka vun duhmi zei dah si ti si ahcun Pathian aw ti ko bu ah hin thlarau chia aw tampi theih khawh si. Cucaah zumtu kan i ralrin ding a biapi tuk timi te kha chim ka duh i Ezekiel 13 nak hoi hna khin cun prophet deu a ti bak. Cu pawl hna cu ka thah dih hna lai ti Bawipa nih a huat taktak mi a si. Cucaah nihin Laimi zumtu minung tampi zong kan chimmi tu hi kanmah le pumpak Bawipa aw a hmaanmi siseh, Bawipa aw a si huaha lomi, Bawipa nawl zong ngaih lo, Bawipa hawikomhnak zong ngaih lo, zeimaw luklak lo Pathian aw chim ahcun a ka fial timi Pathian aw taktak thei lo kan chim ahcun a chimtu ca zong ṭih a nung le mipi kan hlen hna zong ah ṭih a nung ti kha chim ka duh i Bawipa aw cu Pathian fa a simi Bawipa nawl ngaimi nih cun kan theih khawh tukmi a si ko timi te tu kha a tawifiannak bik tein ka chim khawhmi si lo ka lawm. Lawm tuk. Kut beng rih hna usih. Chin Chin nu cu na van chap duh maw? Nangmah nawl si mu, nangmah nawl. Si caan ṭha ka hmuh ve caah kai lawm tuk. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hika kan pale nih tampi an chim dih cang i a tling dih cang. Asinain keimah theihmi te kha a tampi lakah pakhat te ka van chim ve ta lai mu. Tu ni 40 Bawipa nih rak ka hruai lio ahhin Bawipa nih ni 40 a rak ka kalpi lio ahhin mah lio ahhin fak taktak te Bawipa aw ka thei. Cucu zeitindah a ka chawnh ti si ahcun zan ah ka it ko i fiang taktak te kha aw te khan a ka chawnh ka hnukhu ah ka fanu tho ka fanu tho ti kha voi thum tiang i a ka chawnh voi khat. Cun a voi hnihnak ah tho law tho law ka zoh timi kha tho law rak ka zoh timi kha voi hnihnak a ka chawnh. Cu ka pong te ah ṭhu i ka mit kha kai au kai au i amah kha fiang huaha lo khi ka hmuh. Mah khan ka hmuh i mah cun kha rak ka zoh a ka ti ka zoh le fiang lo nate ka ti hin dakaw mah cun ni 30 le ni riat Bawipa a ka phan cang Bawipa thong in Bawipa nih a ka hruai le mah ah khan rak ka zoh a ka ti ka zoh i mah ah khan ka lu cung tiah ku chuan i ka lu cung tiah a kut chuan i ma ti hin dakaw keimah nih ni 30 le ni riat tiang ti hin kan hruai hi timi aw kha fiang tein Bawipa nih a ka chawnh mah ti ka van chim ve ka duh tampi kai lawm. Kan i lawm tuk. Kut beng hna usih. Si. Kan i lawm tuk. Si caan tampi kan lak lai lo caah khan mu kan mipi lei khan ka van on dih lai lo mu. Asi ahcun a pahnihnak ah pipu chiatsernak timi generation curse timi hi mi cheukhat nih an chim i mi cheukhat nih khakha pipu chiatsernak a um ti hme maw ti zong khi a chimmi khan um le mah hi zeitindah nan hmuh ton ning pipu chiatsernak hi chah hrim a hau ko hi a um ko ti bantuk khin zeitindah nan hmuh ning pipu chiatsernak timi hi timi zawn ah hin a chim duhmi nih mu a chim duhmi nih siseh tlawmpal chim ta la mu hi a biapi ngai Pathian rianṭuantu bia kan al pengmi zong si ve ah khamnak co hnu ahcun a dih ko ti i ultarok kan chim an hmang natein Thiang Thlarau lamhruainak thawngin a dam lomi tete maw fale chim ngai lomi tete maw fale nu le pa lei tlawnlen ṭha lomi tete khi a tlawm bik cu chan li ca a dawi bak ngaihthiam hmanh ah khan chan li a dawi a ti bak mu ngaihthiam hmanh ah khan Moses nih Pathian hnulei a hmuh lio ah khan Bawipa na ngaihthiam hmanh ah chan li tiang an sualnak kha an techin fapar cung na tlun ti bak kha si ko. Le a um ko i keimah ka kong he mu kei hi zei kan ti lai hi ti kal i an dam lonak tete ka hmuhmi ah khan Bawipa zei ruang dah a tluang lei maw zei lei maw tun le ṭhalo um i ama i a pa i a pa a pu i a um tuning kha zo tuah ti hna i hmuhter ka hmang. Le a nu i tlonlen ṭhalo kha zoh tuah, aw ma kha hi tin si khi timi ka mang. Le siasernak hi cu chah bak ca hau ko. Zeitin an chah timi Baibal ahcun a chahtu tampi lakah pakhat te a chahtu bak cu chanralnak ukhatnak a ngan pali a hme pakua te khi amah te bak kan ai chah bak ve ko. Le Zabeza khi keimah cu um ko seh Bible pakhat te lawng ka lak lai kan hoi lam lai caah Zabeza khi a nu bak nih a fa a hrin bak ah nun dongh lai tiang bak in thawtcat lai tiang a hrinmi pa a si ruang a zoh ah harnak a ka petu pa ti bak in mihar harnak va tong mihar pa ti bak in a chung chuak a fa bak kha chiat a ser bak min a pek chiat a ser bak le min mihar pa harnak va tong ti bak in chiat a ser le min a pek sanatein a van ngan taktak tikah harnak a tong tuk le Israel Pathian sinah a kir le Bawipa Israel Pathian ah a au le Bawipa pakhatnak a zungzal in thluachuah ka pe pahnihnak ka ramri kauter cun chiatnak chungin ka chanchuah law ṭhatnak ka pe a ti tikah Judah cikor mah chan lio ah khan chanralnak chung lio i Judah cikor vialte lak anmah unau rual vialte lakah thluachuah bukmi mipa ai chuah e. Le keimah hi ka u le pahnih an thi hnu ah ah keimah ka chuak keimah ka chuah hnu ah ka nu nih a mang ah inn ka mang ah khur kan cawhmi chungah lung in kan nenh man hna le an pahnih in ka nu ka nu an kal le innka kawn tikah pa chuak ṭhan a kirmi si ti kha ka ti la ka dawt ngai. Natein chim ngei lo ka um po ka u le ka nupa nih an ka sik po khan ka fa ka lungre ṭah pakhat hmanh a ka siang lo. Cutikah ka fa na chuahmi nakin ziah hme a ti na rak zut ko lo timi biachim khi lungfah tuk in chim a hmang. Nu le pa bia a herhmi sapa men lai le mah tikah cun ka nu a thi tiang ah hin angki zun khat hnih zun khat zong ka cawkpiak kho lo. Ka nu caah ṭhatnak ka chuahpimi keimah kut in a chuakmi a ei manmi zeihmanh um lo. Mah tikah kan pu ka nupi i a pa a nu ṭa a thih lio ah thlualam ah Mandalay kan va tlun i ruak an van tom cu Bawipa zei ruangah kei ka hmete in sualnak tampi hrial in na hnu kan zul ko nain zei ruang ah dah ka nu le ka pa ca ṭhatnak ka chuahpi kho lo ee timi kha ka mitthli tlak in ka hal le nang cu na nu nih pei zia a ti in na rak zut ko lo timi bia chim ruangah ṭhatnak na chuahpi kho lai lo ee ti. Mah hnu ahcun Bawipa hmai ah atu bantukin nu le pa chiatsernak chung ka luat nakhnga bia ṭhalo chim ka luat nakhnga tiin Pathian sin kai mer biatak te thla ka cam ṭhan tikah ka pa zong ka dawt mah nih ka u ka nau le salo rualchan cawm man tu ah mi pe ṭhan khotu ding thluachuah a ka pek ṭhan. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cucaah cun nihin ni ah hin chiatsernak timi kan tuahsernak khi na chungah thlarau nih na sualnak na lungput ṭhatlonak a thlen bak ahcun chiatsernak luat bak a si. Khamnak co ti meimei in a rak luat hrim ri lo ti ka chim ka duh. Ka piangthar cang ti meimei cu a luat bak lo. Thlarau in nangmah kha na chung chunhom vialte a thah i sualnak ah na thi i dinfelnak ah nunter na si bak ahcun mah ri bak khan na techin fapar zong thluachuahnak an co. Le atu ah hin ka chim ko lai Bawipa nih nu le pa chiatsernak A nungak tanval lio i tlonlen ṭhalo a neimi vialte an fale kha Satan ah dawi thluahmah hna. Dawi hna. Sualnak tuahnak ca hman thluahmah hna. Cucaah kha vialte zong khi biatak te bak kan chiatsernak kha Bawipa hmai ngaihthiam na hal i ka nu keimah nih ka rak tuahmi chiatser keimah le ka fale cung tlung ti hlah seh timi thluachuah hamnak cu na tuah bak a hau ko. timi hi kei ka hmuh tawk in ka hnih thum le kan duh na kai lo. Kan i lawm. Van chim van chim. A caan ka cu tam tuk kan i lo mu tawi deuh te kan chim kho piak kan zuam lo mu. Exodus 34 ပိုင်ငယ်9ကိုကျွန်တော်အရင်ဆုံးဖတ်ခြင်းနဲ့ပမာလူဖတ်ပြီးတော့အဓိက main point လေးကိုယူရအောင်အထောင်အတောင်းများသောသူတို့အားတနာခြင်းကျေးဇူးတရားကိုစောင့်တော်မူထားသောအတ္တမကျင့်ခြင်းလွန်ကျူးခြင်းပြစ်မှားခြင်းအပြစ်တို့ကိုဖြေလွတ်တော်လေအချင်းနည်းတက်တက်ဖြေလွတ်တော်မမူထားသောတားစီမေးဆက်တတိယအဆက်စရုပ်စရုပ်စရုပ်ထအဆက်တိုင်အောင်အဘဤအပြစ်ကိုတားတို့အားပေးဆက်စေတော်မူထားသောဘုရားသခင်ဟုကြွေးကြော်တော်မူ၏ Chan thum chan ne tu nai ka ral mi kha si. ကျွန်တော်တယောက်တည်းအနေနဲ့ကြတော့ကြိမ်ချင်းကိုကျွန်တော်ကယေရှုခရစ်အထက်မှာနေရာယူတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကြိမ်ချင်းဟာကျွန်တော်နဲ့မဆိုင်ဘူးလို့ကျွန်တော်တယောက်တည်းအနေနဲ့ကျွန်တော်လက်ခံတယ်ဒီနှုတ်ကပတ်တော်ကိုဟိုစား effect ဟိုဘာလဲ impact တစ်ခုတည်းကြည့်ဖို့မဟုတ်ဘဲနဲ့ cause ကိုလည်းကြည့်စေရှင်တယ်ဒီကျမ်းပိုက်လေးကိုကျွန်တော်ကြည့်တဲ့အခါမှာအချင်းနည်းတက်တက်ဖြေလွတ်တော်မမူထားတော့တဲ့ကျွန်တော်ကြိမ်ချင်းအမင်္ဂလာကိုဖျားခင်ကကျွန်တော်ကိုဖြေလွတ်ပေးပိုင်တယ်ဒါပေမဲ့အချင်းနည်းမဖြေလွတ်ဘူးတခုခုလုပ်ရမယ်ကျွန်တော်စီမှာအားလုံးကြိမ်ချင်းရှိတယ်ဘူးဘေးတွေရဲ့ကြိမ်ချင်းရှိတယ်အဲ့ဒီဘူးဘေးတွေရဲ့ကြိမ်ချင်းပျောက်နိုင်ဖို့ကျွန်တော်တခုခုလှုပ်လှုပ်ရတယ်ဆိုတာကိုကျမ်းစာအားဖြင့်ကျွန်တော်တွေ့ရတယ် Kan le piak ta la thei lo mi num caah Pathian nih sual ca ngaihthiam ko sihmanhsehlaw a ci nih a lak lo in ngaihthiam lo kanmah lei pakhat khat tuah hauhnak ca a um ko ee tiah hi Bible nih a kan cawnpiak duhmi si ee ti. ဆိုတော့ကျွန်တော်အနေနဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ကိုကျွန်တော် personal application လို့ခေါ်တယ်ကိုယ်တိုင်လက်ခံတဲ့အနေထားပေါ့နော်ဆိုတော့ Keimah ka နှုတ် hmuh က ning ပတ် le တော် ka ယုံ ton ning ရင် ka ယုံ man တယ် ning လို့ကျွန်တော်အပေါ်မှာဘုရားသခင်ကဘာလဲပြည့်စုံစေတယ်လို့ကျွန်တော်ယုံတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်ဒီယေရှုခရစ်အားဖြင့်ကျင့်ခြင်းနဲ့လွတ်တော်သူဖြစ်တယ်လို့ကျွန်တော်အပြည့်အဝယုံကြည်တာဖြစ်တယ် Kei cu ka zumh bantuk tuah caah Jesuh Khrih thawng in chiatsernak a luatmi pa ka si ti hi keimah le keimah kai zum ve, kai ruat ve. ဒါပေမဲ့လက်တွေ့ကြကြမှာကျွန်တော်အသက်တာထဲမှာတစ်ခါတလေကြာပြန်ပြန်ကြုံရတယ်ဥပမာကျွန်တော်လည်းကျွန်တော်မိသားစုနဲ့နဲ့ဥပမာလေးပြောချင်တယ်ကျွန်တော်လေးပထမအိမ်ထောင်ဆုံးသွားတယ်ကျွန်တော်အဖူးလေးပထမအိမ်ထောင်ဆုံးသွားတယ်နောက်ကျွန်တော်အဖီးကလည်းပထမအိမ်ထောင်ဆုံးတယ်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်ပြန်တွက်တဲ့အခါမှာအဖူးအဖီးကလေးကနဲ့ပထမအိမ်ထောင်နဲ့ကိုွေးကိုွေးတာကိုကျွန်တော်တွေ့တဲ့အခါမှာကျွန်တော်ပြန်ဆင်ရှင်တယ် Eh, kana le. Keimah hi Jesuh Khrih thawng chiatsernak ka luat bak tiah ai zummi pa ka si ko. Sinain a vun ka dawi ṭhan. Ka pa hi nupi hmasa thi, ka pu hi nupi hmasa thi, ka pu pu chin khi a nupi hmasa a thi lengmang mi keimah zong nupi hmasa thi ve mi ka tawn bak hoi ee ti. ဖျားခင်ကကျွန်တော်ကိုကြိမ်ချင်းကိုဒီနှုတ်ကပတ်တော်ထဲမှာပြောပြရခြင်းကအဲ့ဒီကြိမ်ချင်းတွေကလွတ်ရလမ်းကြောင်းရှိတယ်ဆိုတာကိုဖော်ပြရှင်လို့ဘုရားရှင်ကဒီအကြောင်းအရာလေးကိုကျွန်တော်တို့အတွက်နှုတ်ကပတ်တော်အဖြစ်ဖော်ပြပေးတယ်လို့ကျွန်တော်ကဒီလိုနားလေတာလေးကိုပြန်ဝင်ငါတာဖြစ်တယ်အားလုံးကိုကျေးဇူး Cucaah chiatsernak ca um ngaihthiam ca si ko sanan sul lo lam lo na ngaihthiam lo ngaihthiamnak ding caah mah lei tuahnak pakhat khat a hau ko tiah a zummi pa ka si ee ti. Amen. Kan i lawm. Oh eh si si kun pa. Kan caan hi a tawi pah cang tikah khan hi pipu chiatsernak chim kha sau tuk in simpi a haumi si tikah khan a tawi cemchin ah khan minung cu a laklawh ngaingai la le zaangfah tein a ka theimi nan si ahcun Facebook ah khin pipu chiatsernak ka tonmi pawl kha phunthum tete ka khanmi um le voikhat ka khan lengmang nazi pakhat leng lawng te an si tikah khan kha vialte i tu i minute 2 i chim dih cu har ngai te i keimah ton ning ka chim si ahcun chiatsernak timi paoh cu ri khiahmi si. Chiatsernak timi cu 400, 30, 70, 80 timi ri a khiahmi cu cha kha khaka ri phak hau. Mah ka ri phak hlan lo paoh chiatsernak a dong kho lo. Kha kha kan theih haumi cu si. Chan li te cun chan li kan phak hau, chan hra te chan kha kan phak hau. Cu chiatsernak cu kan kal. Le tu kanmah hi keimah a si ahcun ka pu le chan li chiatsernak Bawipa nih a timi hna si kei a chan li nak ka phan. Mah chan li a chah ding si tikah khan Bawipa nih keimah cungah a khin ve. Le ni 40 ka kal tiang Bawipa Jesuh Khrih dawtnak ka theih ni 40 kal tiang chiatsernak ka cung um lo. Nan ni 40 ka dih zan ah chiatsernak ka cungah ka khin ṭhan Bawipa nih khan kha chiatsernak keimah donghter a duh caah khan a ka khin i ka chungah khuachia 59 um ti ka chim ko te. Ima caah khan chiatsernak hi Chiatsernak a ngan bik ṭih a nung bikmi pakhat tu cu zeidah a si ti cun thlarau thihnak chiatsernak ṭih a nung bikmi cu si. Hi cucu Adam nih sualnak a tuah ruangah thlarau thihnak kha chiatsernak a ngan bikmi cu si. Mah ka kha Bawipa Jesuh Khrih kan thlarau nunnak a kan pek ti. Hi cucu pakhatnak nan hmuh thiam ning cu biapi ngai te ka ruah. Le Jesuh Khrih hi khamhtu le Bawipa a zum bakmi ca cu kei cu chiatsernak cu a cati ka zumh bak. Ka zumh bak. Ro ngaihthiamnak si ca mu. Ngaihthiam bu i a dangdang kan zuh ca a ngah lo ti ka ruah. Amah belte tu cu kanmah Lai minun ka zoh tu cun a khamhnak ka co ko cang a timi tampi nun ka zoh tikah chiarsan a can ka hmu lo. Cucu Bawipa le anmah i pehtlaihnak ah khamhnak an comi ke cu ka zumh lo caah a si. Khamhnak ṭha te i comi Pathian fanu fapa ca cun chiatsernak cu anmah ca cun cat bak an ci ruang tu cu an ci ruang salai mu amah le Bawipa pehtlaih cu a cat bak ko timi kha mah khan van dongter law kai lawm tampi kai lawm. Si, kan i lawm tuk. Si, na na web na na page kha amin zei si kha? Oh, nunnak petu thawngṭha ti si ko la. Nunnak petu thawngṭha khan a hmuh tonmi tampi a chimmi ummi kha kha khan rak ngaih khawh si lai mu. Si, kan i lawm tuk. Si kan van chim ti lai maw? Oh, si. A chimmi kha tawite ka vun comment ta duh le. Oh, oh. Adam ah khan chiatserhmi kan si cang i Adam cu va kherh ahcun pipu rak si cu mu va kial thluahmah ahcun Adam i chiatserhmi kha Jesuh Khrih vailam cungah chah dih cang i cu vailam cung a chahnak cu Jesuh thisen nih a kan tlanhnak ah hin pipu chiatserhnak hi a chah khawh lo si ahcun Khrih thisen cu a der taktak bia si hnga ti khi kei ka zumhnak cu a si. Cucaah Jesuh Khrih fek tein ka caah thi tho ṭhan amah nih ka sualnak vialte a ka ngaihthiam i amah thawng mi luat midam ka si tiah Pathian lunghrinhnak ngei loin thluak si lo ka si lo thinlung in a zum bakmi caah cun a cat bak. Amah belte tuhmi zun timi cu um lai timi kha chim ka duhmi cu si. Minun minung Laimi tampi hi kan tuhmi kan zun i kan tuhmi tu cu Zeitluk khan Pathian nih na sualnak aan ngaihthiam cang komi a si ko bu zong na tuhmi ti cu na zun hrim hau. Zei ruangah Pathian bia ning si caah a si. Cucaah cun kei zong hi tui ka tuhmi ka zun thluahmah ko. Zun rih ding zong hi ka ready ko. Na belte in ka zunmi hi a tam tuk cang caah a dang tuh chin lengmang zun chin lengmang cu ka duh ti lo. I cucaah cun chiatserhnak cu Jesuh Khrih nih vailam cung a chah dih cang caah Adam ah chiatserh cangmi kan rak sinak pipu in a rak rami cu Jesuh Khrih nih a kan chahpiak dih cang i mah belte thil ṭhalo kan tuahmi kan nun chungah kan tuah kan nunmi cu kan zun bak ko lai ee. Pathian dawtnak na theih cang hnu zongah hrinthannak na co cang hnu zongah na zun hrimhrim lai. Cucu nihin ah hei tawi tein vun chim ka duhmi cu a si le cu he pehtlai in Pathian bia pakhat te ah a lang fiang ngaimi cu zeidah si ti si ahcun rang deuh tein tu tin te le okay. Pathian bia pakhat ah khan Peter cakuat pakhatnak a ngan pakhat a hme hlei riat in 23 ah khan kan hmuh khawh lai i nan pupa hna nih an in rauhtak min ah santlai lo phunglam chungin an luattertu hna cu zeidah a si ti kha nan hngalh. A rawk khomi thil sui le ngun bantuk si loin nanmah luatnak man cu a sungmi thi dotlak lonak a ngei lomi thi tuufa thi bantuk Khrih thi kha a si ee a ti. Santlai lo phunglam ṭhalo chungin a kan luattertu kan pupa hna sin a rami chungah kan luattertu cu Khrih thi a si. Dotlak lonak a ngei lo do a tla taktak mi a si ti kha fiang tein Pathian bia na kan hmu kan pale nih an chim cang bu ah khan vun chim ka duh i kan kalpi mi kha a khat ko ruat ka ruah i cute cu a tawifiannak bik ten vun si ko selaw ka lawm. Lo kut beng rin hau sih. Siseh. Chin chin ban le tim lap ti si si cun kan ban question Culture tu hi minute vei kan nei minute 20 kan nei rih le minute 20 cangmi chung khan question pakhat cu kan man i hal kho riat zumhnak ka nei. Holh theih lo kong si lai tu cu holh theih lo kong le holh theih lo hi khi zeitindah kan i hlawkpi ning maw zumtu nih holh theih lo zeitindah kan i hlawkpi ning a si. Cucun holh theih lo hi cheukhat cu kha bantuk a ṭha ti i holh theih lo kha a duh ngaimi a cawn hna a cawngmi hna kan um le kha kha bantuk hna kha te kha bantuk khan kha tiang tiang khan kan kawl awk si maw ti zong khi a chim khomi kan mah cun mu holh theih lo he pehtlai khan holh theih nan i hlawkpi ning le a ṭhat ning leikap deuh kha chim awk nan neih um ahcun nan kan chim ding in ka van in sawm hna. ကျွန်တော်အရင်ဖြေရအောင်ဟုတ်ပြီကျွန်တော်အရင်ဖြေမယ်ဆိုတော့မာကုအခန်းကြီး16အပိုက်ငယ်16ထဲမှာ ယုံကြည်သူတို့၌ဖြစ်အံ့သောနိမိတ်လက္ခဏာဟုမူကားငါ၏နာမကိုအမှီပြု၍နတ်ဆိုးတို့ကိုနှင်ထုတ်ကြလတံ့ထူးခြားသောဘာသာစကားတို့ကိုပြောကြလတံ့ယုံကြည်သူတို့၌ဖြစ်ရမယ့်အရာကထူးခြားသောဘာသာစကားဆိုတာကောရိန္သုထဲမှာဆိုတော့တခြားသောဘာသာစကားလို့ပြောတယ်ပြီးတော့တမန်တော်ဝတ္ထုထဲမှာကျတော့အမျိုးမျိုးသောဘာသာစကားလို့ပြောတာဖြစ်တယ်ပြီးတော့ကောရိန္သုထဲမှာရှင်ပေါလုက heavenly tongue ဆိုပြီးတော့ကောင်းကင်ဘာသာစကားဆိုတဲ့စကားအသုံးနှုန်းလည်းသူသုံးထားတာဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ဘာဖြစ်ဖြစ်ဖြစ်ဒါတွေအားလုံးက spiritual tongue ဖြစ်တယ်ဝိညာဉ်ဘာသာစကားဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့မာကုအယဆိုတော့ယုံကြည်သူတွေအထဲမှာဝိညာဉ်တော်ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဝိညာဉ်ဘာသာစကားဆိုတာရှိကိုရှိရမယ်ပြောကိုပြောရမယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့လောကီဘာသာစကားတော့ရှိတယ်ဆိုတော့ဘုရားသခင်ဘာသာစကားရှိတယ်လို့ကျွန်တော်အနေနဲ့လက်ခံခြင်းတယ်ဘာလို့ဆိုတော့လောကီဘာသာ နည်းနည်းဘာသာပြန်ပေးမလေး ဟုတ်ပြီ အဲ vawlei lei ah hin vei a chim ning holh dang holh thei lo vancung holh tiin a phunphun ko la ne ten vawlei zongah holh phun um bantukin cunglei Pathian hmanmi holh a um hrimhrim ti kan zumh awk seh ti ka chim duh. တခြားသောဘာသာစကားကိုသင်ပေးတယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာကတချို့တော့သူတွေအတွက်ကြတော့ဟိုဥစ္စာသင်ပေးတယ်လို့ထင်ပေမဲ့ကျွန်တော်လေကုကလေးတွေဘာသာစကားတင်ရှင်တဲ့ဟိုတက်စေရှင်တဲ့အခါတင်ကိုတင်ပေးရတယ်ကပါစင်ကိုအဖေအဖေလို့ပြောအမေအမေလို့ပြောဆိုပြီးတော့တာသမီတွေစကားပြောတတ်လာအောင်မိဘတွေက naturally တော့မှတဘာဝတရားတော့မှတွင်တင်ပေးတယ်ဆိုတော့ဝိညာဉ်ဘာသာစကားဟာဖခင်ရဲ့ဘာသာစကားဖြစ်တဲ့ဆိုတော့ဖခင်ရဲ့ရှုဝတ်တော်စကားဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကောရိန္သု14အပိုင်ငယ်1 2 3လေးကိုစောင့်ကြည့်တောက်လျှောက်ကြည့်မှာဆိုတခြားသောဘာသာစကားကိုပြောတော်သူဒီလူတို့ကမပြောဖခင်ကပြောဤလို့ကျမ်းစာကပြောတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့တခြားသောဘာသာစကားဟာဝိညာဉ်ဘာသာစကားဟာကောင်းကင်ဘာသာစကားဟာကိုယ်နဲ့ဖခင်နဲ့ direct ပြောတဲ့စကားဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့နည်းနည်းသောအရာတွေကိုဝိညာဉ်တော်အားဖြင့်ပြောပြခြင်းဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ယုံကြည်သူတိုင်းကပြောဖို့ကျမ်းစာကတောင်းဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်အနေနဲ့တင်ပေးတာလည်းမမာဘူးဘာလို့ဆိုတော့ဖခင်ရဲ့ဝိညာဉ်ဘာသာစကားဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့တခြားသောလောကီစကားတော်မှာတင်ပေးတာအင်္ဂလိပ်စကားတော်မှာတင်တယ်တရုတ်စကားတော်မှာတင်တာထက်တော့ဖျားစကားတင်ပေးတာမမာဘူးလို့ကျွန်တော်အနေနဲ့ comment လုပ်ပေးရှင်တယ် Vawlei holh man hi Mirang holh zong kan cawnpiak Kawl holh zong kan cawnpiak hnu cu ka nu ka nu ti tuah ka pa ka bang ngakchia kan cawnpiak bantukin a caan caan ah cu bantuk holh timi hi kan chimh hna caan ah um ko ee ti kha amah i a zumh ning si. တခြားသောဘာသာစကားပြောခြင်းနဲ့ဟိုစား impact ကိုလည်းနည်းနည်းဝင်ငါခြင်းတယ်တကယ်တမ်းပြောတဲ့အချိန်မှာပြောခြင်းရဲ့ဘာလဲဒီဒီ impact ကအဖြေကထွက်မလာသေးဘူးချက်ချင်းတော့ထွက်မလာသေးဘူးကျွန်တော်အနေနဲ့ကျွန်တော်ဆို1989မေလမှာစပြီးတော့ဝိညာဉ်တော်၌ဘိတိတ်ချင်းခံတယ်နှစ်ချင်းခံတာဖြစ်တယ်အဲ့ကလေးကတခြားတော့ဘာသာစကားကျွန်တော်တောက်ချောက်ပြောတယ်အခုနှစ်ပေါင်း35နှစ်လုံးပြောပြီဒါပေမဲ့နှစ်ပေါင်း20 30လောက်ကျွန်တော်ရဲ့တခြားတော့ဘာသာစကားပြောခြင်းရဲ့ impact ကမထွက်လာဘူးဒါပေမဲ့မကြခင်50နှစ်အတိုးတွင်းမှာတခြားတော့ဘာသာစကားပြောတဲ့အခါမှာဘုရားခင်ကလူတွေရဲ့နှလုံးသားကိုကျွန်တော်ကိုပြတယ်စာတန်ရဲ့လုကွက်တွေကိုကျွန်တော်ကိုပြတယ်ဝိညာဉ်ဆုနတ်ဆုတွေရဲ့လုကွက်တွေကိုပြတယ်ဒါကဘေကနဲ့လာတယ်လဲဆိုတော့တခြားသောဘာသာစကားတွေကနဲ့ဘုရားခင်ကကျွန်တော်အသက်တာထဲမှာဖွင့်ပြပေးခြင်းဟာကျွန်တော်အနေနဲ့ impact ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ credit ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့တခြားသောဘာသာစကားပြောခြင်းဟာချက်ချင်းအဖြေမထွက်ရင်တောင်မှဆက်ပြောစေရှင်တယ်ပြောခြင်းအပြင်အချိန်တန်လာတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီပြောခြင်းရဲ့အကျိုးကျေးဇူးတွေခံစားရတယ်ဆိုတာကိုလည်းပဲအဲဒီတသက်ခံရှင်တယ် အာမင် Keimah seh holh theih lo hi a research bak mi ka si ve le a ṭih bak mi zong ka si ve le ka tawnmi kong in tlawmpal chim ka duh ve. Le holh thei lo hi kan pa le pawl nih khuachia holh timi an chimmi a tam tuk tikah khan lungchung in hrinnak ka nei. Le thlarau baptisma a co a duhmi ra u an ti paoh i ka kong ka lu an chia ra ra an ti paoh khan ka hngawng kai chah tal an kal ṭhan lengmang. Ka ṭih ve cu aw khuachia lut sual lai ti kha ka ṭih ve le an kal ṭhan lengmang. Sinain zungki chu nih Japan nih a kal i Japan hotel i holh theih lo in khuachia ṭhawl khawhnak kong kha magazine ah 90 le kum hnih kum ah ka rel. Le mah hnu khin holh theih lo a um a um lo ti khin nithum rawl ul in thla ka va cam. Leikuang ah ka va cam i ka lei te khi zei ma tuk tak bantuk khin chim bing khim khan a um ka ṭih pah le a dai ṭhan lengmang. Ka ṭih pah le dai ṭhan lengmang. Natein zeidah lawh rengreng Bawipa na pekmi simi si lo testing ti bakin mah holh cu ka holhter kal sual ma si ma si lo Satan a lut ma lut lo timi testing bak ka tuah. Mah ahcun Mah cu ka hol le nazi zinglei ah zanlei mu pum khawh nazi panga kal le pasarih hrawng pariat hrawng khan ka rak mui pi ah khan ka rak lawi. Cu holh thei lo lawng te zeidah a lawh rengreng ka holh tuah lai ka kal sual le kal sual bak ning a ding le dik bak seh tiin zinglei pali in zing paruk tiang khi holh thei lo lawng tein thla ka cam. Holh thei lo lawng tein thla ka cam la ai thleng ka hawi le pawl siang ka kai ṭimi Bible siang kai ṭimi hawi nih sanda sanda manda manda ti bantuk ka chim le saza ral hmuh nih holh thei lo a cong le Sunday Sunday Monday Monday ti le an ka capo an ka capo sanan a sim a si lo ti thlali a rauh ah khan Bawipa nih vision pek hram a ka thawk. Cucaah holh theih lo hi phun hnih a um i mah tikah khan hi atu siapa chim hnu ah khan vision tete ka hmuh i thali thlaruk a ro ah hin ka kut ti ah hin lungvar bantuk in ceumi ai tho. Mah ahcun ZBC hla khi voi khat ah ka rak sa bal. Ma cu zeidah si ti ahcun ka theih bal ka thiam lo. Katuri katuri rasiku katuri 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 rasiku katuri mah cu ka nol peng. Mah cu ka theih bal mi aw sofa si ko e ka ti le ka thei hoi ti lo. Laitlang ka kai le mah hla hi zapi sia um maw ka ti hna le 447 ka nai chin ka nai chin ni fate ka nai chin timi kha nazi pahnih chungah ka sakter. Mah tikah khan atu hnu ahcun khoika dah khuachia an um, khoika dah zeidah a ruah timi Pathian lei thil sining kha thlanga thlaruk a rauh hnu ahcun a kan hman atu khuachia kan ṭhawl khawhnak le Pathian power kan hman khawhnak cu holh thei lo in kan comi si. Holh thei lo a hmang lomi nih Pathian biathli theih khawh si lo. Satan holh le Pathian aw nan thleidang kho lai lo. Pathian aw cu nan theih ko lai. A keimah ruahnak ma si. Pathian aw ma si thleidang a har tuk. Cucaah pakhatnak Korin chung zei ruang ah dah Pathian thlah lomi thlarau i thlah lomi paoh nih holh thei lo an doh ti ahcun Satan a ṭih bikmi holh si ruangah Satan a ṭih taktak. Na hman lai kha a ṭih tuk. Na hman lai kha ṭih tuk. Zeicah ti ahcun Korin kuatnak a ngan 14 a hme pali ah khan holh thei lo cu mah pum i sersiamnak ca si ti. Holh thei lo cu mah zumhnak, tharchuahnak, tummernak, ṭhawnternak, cahternak ca pumpak ca lawng a hmanmi si. Cucaah cu holh thei lo kha na theih na lo na hman na hman na hman na hman tikah khan Bawipa nih an zoh i na lei kha thianhlimter na lung kha thianhlimter i mah hnu ah khan thlali hnu lawng ah pei kai fian ko cu. Thlali chung vialte bei ka kal sual dung kan ka upa Rengkun ah anmah siang kainak a kaimi pa nih hin holh thei lo ka hawl ah ka nau holh thei lo kha zat zat hmang hlah na kal sual lai ngol a ka ti. Annih cu cawnnak sangmi sawtang hra ongmi lo nih kai khawhmi si cu aw. Boṭhaw sianginn ah hin hin hna an kainak ah hin nan a sim a si lo ka holh tikah Pathian minung sin Pathian sin a kalmi holh khi minung a hmanh nih theih a ngah lo nangmah zong theih a ngah lo na pawngkam zong theih ngah lo Satan the Pathian pakhat lawng nu theih ding ah pekmi van holh si Pathian pakhat lawng nih a theih lai a holhtu zong theih ding a duh lo A ngaitu zong theih ding duh lo. Amah Pathian thlarau le Pathian an ruahnak holh si caah khan Satan dah ṭih khunnak cu si. A doh khunnak cu si. Cun ma khan na holh na holh na holh tikah khan zeidah cang lai ti cun Pathian sin i nangmah caah maw mipi caah maw message timi a ra ṭhanmi holh theih lo a um. Mipi caah chim dingmi bia, nangmah ca chim ning bia kha leh khawh a si cang. Thei ko lo mei? Minung nih Pathian sin kalmi holh kha leh khawh si lo, theih khawh si lo. Pathian sin minung sin a rami tu kha leh khawh si. Phun hnih a um. Minung sin i thlarau nih atu siapa na chimmi Pathian holh kha minung nih theih a duh lo. Zeitin? Pathian holh kha minung nih theih a duh lo. Pathian sinin a ra ṭhanmi tu cu minung caah hman ding a si cang caah leh khawhnak a um. Cucaah holh thei lo cu duh u law a ti Korin nih. Paul nih zeitin? Holh thei lo kha duh u. Ca holh theih lo hi pumpak ṭhawnternak dingah hriamnam pekmi si. Mah thlarau a pa a simi Rehat Bongki a ca kha nan ral bal ko la. Kei cu e hiti i rian ka ṭuan khawhnak cu e a ti. Mi nih thlarau hriamnam te zei a ṭhahnem lo tiah an ti le hnawmpom ah an hlonhmi te holh thei lo te hi mah te ka hman ruangah hi ti teinak ka hmumi si e tiah a ṭial bal. Cucaah cun holh thei lo cu a hmang lomi a dohtu ca Pathian biathi theih na duh i thlarau power khat na duh bak ahcun hal ve a zumtu paohpaoh pekmi si. Lung awṭawmmi nih co ngah lo ti halmi lawng nih comi si. Amen. Na hman ah khan nai fiang rih lai lo. Ai thleng thluahmah lai. Ka la hol bantuk a phun ai thleng. Atu ah siang ka kai ṭimi Hang Lian te Sangkhan te nih cun Saza Ral Hmung nih holh theih lo a holh le Sunday Sunday Monday Monday ti lo holh theih lo si ko a cawn chommi an ka ti ko. Natin ai thleng lengmang ah ni a rau tan a ro tikah cun bia ka khat order khoika zawtnak a um ti kan hmuh. Jesuh Khrih order kan pek tikah an chuak colh. Khoika dah Satan an um ti kan hmuh. Amen. Satan dah zeitin dah rian an ṭuan ti kan hmuh. Le atu nai ah khan coffee kan din pa minung pahnih thum ka pawng nan um kho. Nang nan hnuk a fak lengmang la ka ti kho. Nang cu na khiar la ti kha. Nang tlangval na duhmi cu mah bantuk in a si lai ka ti kha. Makha um sawsawh ngah salo cu Pathian nih thupi hol thei lo kan na chawnh hnu ah kan comi thluachuah si cu. Amen. Cucaah duh u law, hal u law, hmang phot ve u law, a konglam na theih khawh ve lai ee ti ka bia ka donghter kai lawm. Kan i lawm tuk. Kan van chim chap ti lai maw? Fiang ngai ko. Kei hi chim ka dum si ku le dang cu an co lai ka zumh mu. Holh thei lo ka co lo. Caah chim awk tam cu ka nei lo. Nain Pathian laksawng a si ti cu zakhat zakhat ka zumh bak. Ka doh lo. Nain laksawng a si caah cawnpiakmi si cu ka zum lo. Cucaah cun laksawng cu Bawipa nih a herh timi pa a pek ko lai. Cun keimah zong nih zei bantuk saya zong nih ka chim so ka cawng lai lo. Zei ruang Pathian laksawng a si caah a si. Ti kha keimah ka zumh ning le ka kal ning na hal maw hal lo ti si ahcun Bawipa sinah ni sawm di Bawipa nih voi hnih na a ka hruai lio ah hin Bawipa na herh na ti sun rak ka pe tiah ka rak hal. Thla zong ka campiak siama Mengku le pastor nu nih Bawipa nih ka herh lo caah si lai cu a ka pe lo caah yes ka ti ko. Kal um, ka chim duhmi holh theih lo kha ka pom bak. Pathian laksawng a si, Bawipa nih a herh timi pa a lei ah khan a pek ko lai tiah ka zumh i cawnnak cawnpiaknak a simi hi cu kei ka caah cun ka zum kho lo timi te kha chim ka duh. Cawnnak kong kha keimah nih kan leh tuah hna lai. Cawn a rak si lo. Mi nih a cawn tiah an kan hmuh an chimmi si. Pathian thlarau nih khin suai duhmi nih cawn an ti le si. Atu ah hin kut kan chuan na thlarau nih a tonghmi hna chung ṭih i a holh ngam lomi khi an um. A lei a thlah ngam lomi khi an um. Mah pawl kha Pathian nih na lei a rat ning khin CCC a ra le CCC chim ko. La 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 a ra le la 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 chim ko. Tu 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 a ra le tu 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 chim ko tiah kan chimmi khi an cawn e an kan ti sawsawh le si. Atu ah hin kan tawnmi experience bak sele a tongh le cangka a holh chuah ning ai lo cio lo. A bin ah ti umku chungah a lu ah khan um pua wo ti chuak ko. Pher chungah lu ahcun pher pe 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 chuak ko. Kanmah le kan zia kan holh ning khin a aw khi phunphun a chuah tikah khan na chuah ning khin chuahter ko re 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 ti le re re ti ko tiah kan timi kanmah nih kan holh piakmi kha an i cawnpiak an kan ti sawsawh a si. Cawnnak in thiam salo in thlarau nih a tong i a lei ah khan holh duhnak a nei a ṭih cang. Zeicah? Satan nih holh thei lo an hman sual lai ti kha a ṭih tuk le holh thei lo zawl in kal sual lai ṭihnak kha a pek. Kan chim na lai. Satan cu ṭihnak lengmang in rian a ṭuan. Satan cu ṭihnak lengmang in rian a ṭuan. Mupi a si tiin a ra le churro rat lio zong ah khan ar pawl nih wow an ti le an thli bantuk kha Satan mi a kan ṭhi. Thiang Thlarau rianṭuannak khi Satan a si kho ti rumro in na thinlung an ṭhih lai. Kha atu kan kan naupa mu a herh ahcun a timi kha amah nih limit ai tuah cang caah Pathian zeitik hmanh a pe lai lo. Zeicah a herh ahcun timi amah bak nih Pathian kha limit ai tuah cang caah a thi hlan lo pe ti lai lo. Zei ruangah Pathian nih thlarau laksawng phun kua cu mipi nih an herh ti ruang a pekmi si. A herh ruang a pek ciami kha amah nih a herh ahcun Pathian kha kan tat limit kuang pakhat a herh tik lawng ka pe ti seh, a herh lo cu ka pe hlah seh tiah herh hnu lo Pathian a herh ti hnu Bawipa nih hi zat hi nan tin co awk si timi kha amah nih a herh ka a herh na ti lawng ka pe, a duh lo le ka pe duh hlah tiin Pathian kha a zumhnak an ṭam ci ngo na nei mi ning lawng na cung a tlung lai. A herh lo an a hmuh caah khan a co ve lai lo. Zeicah a herh lo ah ka pe timi bia kha Pathian hmai ah a chim cang caah a pe ve lai lo. Mah kha si ko. Kai lawm. Se khun pa se se controversial ngai khi se va si pa le mu se. Na hmaan ko. Caan hi caan hi ka van zoh tuk tikah khan bia kha tampi chim van chim duhmi cu um nain minung he tampi khua sami kan si tikah khan sia van i herh cio kha a van si ca ka van in tenh ka van in tenh cio le van i tenh kha tha ko nan tampi cu ka chim lo minute pakhat hrawng te ka chim la le holh theih lo tu hi ka rami kan hmang ngai in ka hmu thluachuah bak si hallelujah amah balte cu kanmah Laimi nun ah ka duh lo tum cu holh theih lo hi ka lawng nan hman mi hi a poi tuk mi cu si inn in nan hman lo mi a poi tuk mi ne na khuachia tam cem cu aw kan khuachia ka cu khuachia um lo cu ka cu Pathian a duh dawm lo um ta ne na khuachia tam cem inn ah va hmang u aw ka chim cu ka zong hmang ko u inn ah ke inn ah a tom bik nazi pakhan pahnih pathum hi holh thei lo thla cam peng mi ka si hi nan neih mi hi ka hmang hlah u nan lam mi thla nan cam mi nan hlawh mi vialte hi zaangfah tein inn ah va hmang u ei ka nan lam tuk te inn ah lam lo nan val nan thleng dih hna la nan nupi nan thleng dih hna la tu cu inn ah khan nan hmu lo nan bo cu aw a ngah lo cu okay le holh theih lo hi Bawipa na ka zaangfah ka cu thiang thlau bak mei in al in khang in pek mi ka si thiang thlau bak mei ka khang ka pek mi si te ni som ni kal lio khan le holh theih lo a ṭhawnnak keimah ca ka ti si ahcun thlacam duhnak kan neih lo caan ah ka hman hmual ngei in ka thei thlacam duhnak ka chunglei um lo i holh theih lo bak in ka cam ahcun atu holh theih lo i cheukhat cu khi a zungzal chiah piak mi an um kho men cu cheukhat cu thiang thlarau an tongh caan a hmang kho mi an um kho le kei hi cu Bawipa nih a zungzal a ka chiah piak ve mah ca khan kha thlacam duhnak ka neih lo ti bantuk duhnak Pathian i pehtlaihnak ka neih lo pakhan ka hman ka hman le nazi pakhat le cheu nazi pahnih hrawng ka hman ahcun ka mitthli tla cang ka mitthli tla man i khin duhsa te Bawipa neih duhnak ka pek le holh theih lo hi pakhatnak ka hman mi cu keimah le Bawipa pehtlaihnak ka hman a pahnihnak ah kha thla ka cam lio ka tonmi pakhat tu cu khuachian ah ka tei tuk tikah khan kai chuah kho ti lo cucu atu hi ka i kan pa siapa nih cun siahmung nih cun theih la event thla hmung hi ke pati si cu mu cucu vision a rak ra ka fapa khuachin pen te tuk hi a ka ti le kan phoih piak la mu atu holh theih lo khan hla sa cu holh theih lo hla a sak bak ah hin thlarau nih a ka ṭemnak vialte a cat thluahmah bak put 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 ti khi a ca ka hmuh ca khan khuachia tuknak a ṭha cem ti cu ka theih bak ve le ma ca cun khuachia um ko la ti hrawng ah holh theih lo holh bak kha a ṭha cem ko tiah ka ruah cu keimah nih apply ka tuah bak mi mu a Bawipa nih sunparnak co ko seh tampi kai lawm. Kut beng hna usih. Sia a nuam tak si. Thlarau lei mu hi hi thlarau lei bia taktak biathli pawl an si na zaran nih kan i fian thlu ko lo si le Si khon thei hol thei lo kong kau hi khi controversial ngai khi si le. Tuna hi ka ya thuan thuan ni pa man si deuh zong kha si kha kha khi minung nih khi a tam u cu hrawnghrang kha kan si pah cio lo mu kan dirhmun kha a tam u cu kan si ka zum hrawnghrang kha holh thei lo hi kan i fian tuk lo tikah khan kha Pathian nih a herh le a kan pek la a herh lo ahcun tiin zei tikah an kan ṭhih pheih pah tikah a ṭih zong kan hei ṭih pah tak cu le an van chimmi ah hin tampi kan van i fiang pah cio lai tiah ka ruah le mu kha kha thuk tuk cun kha kha pi kan van pumpak khin herh si kan kan hal ṭhan tin hna lai mu kha tiang kan van theihmi kha van za ngai rua ka ti chim ka duhmi um rih ko e a caan a caan kan ti mi ni mai wat ni thum te long ka fapa nih chimmi te chungah khan Bible ning ai kai lo ni te tlawmpal langter ka duh Korin 14 kha va ral law prophet pio ni pio hna selaw holh thei lo a holhmi cu ama te khin pumhnak ah khan Pathian sin thlacam ko seh timi Bible bak ah ai tial. Sinatin anih nih hika i hmang hlah u a ti ṭhan tikah khan Bible he ai kei lo. Makha hmailei ah kan ra doh ti lo nak ding ca kei chim ka duh. Pathian cu nai pumnak zong ah nangmah tein Pathian kha chawnh a si ko le mi hnahnawh pek si lo. Mah holh thei lo ban khi mi hnahnawh pek si lo. Amah le Pathian cu prophet pio nih cu pio ko seh. Cun a pio lo si le holh thei lo holh mi nih cun a umnak te khan Pathian kha amah tein chawn ko seh timi pumpa zong in holh khawh si timi te kha kei nih hmailei ah ka fapa he mu hmailei ah bia kan rua kan bia pakhat le pakhat ai thah lo nak ding caah khan an na do ti lo nak ding caah khan na umnak hmun paoh in nangmah le Pathian chawnhnak ahcun lamkaltu chan ah khan Korin ah khan a umnak hmun te khin prophet piu lo si cun a um Pathian kha chawnh ko seh holh thei lo kha hmang ko seh a ti caah khan pumhnak zong ah hmangmi kan hmuh ko dakaw timi te kha chim ka duh amen Um ta re ti se khui Q&A he tha tuk nain mu hika mipi nih nan chimmi kha kan rak ngaih ve i theihpalh sual kha um atu ah khan nan van i theipal sual rua tiah ka ruah mu bawipa hmai ah si lo maw atu ah Tony pa nih khan limit a tuahmi si lo bawipa a herh ahcun ka pe a herh ahcun ka pe hlah ti lo ka hal le a ka pe lo le a herh lo a ti rih caah si lai ti bia si a herh tikah cu a pek khawh ko mu kha zawn te kha khi misunderstand um sual lai cun khun khun pa nih khan kan nu le kha hika lawng ah hmang hlah u ti inn zong ah va hmang u ti se ka zong ah hmang ko u inn zong ah va hmang ko u ti hman hman a khap mi si lo kha kha khi tha tein mu Satan nih kan na khona van ro sual la ti ka phan cha si kha kha a tha kan pom ning tha holh theih lo hi zei kan ti lai kan biahalnak te khan nan lut lo Holh theih lo na hman i a hlawknak kan chim. Neih ve kan duh cu mu. Cun holh theih lo hi heh tiah kanmah nih kan va cawn ding ma si Bawipa nih a kan pek lai timi te kha va si ko le simple te khin ruat usih timi te kha chim ka duh. Cun si holh theih lo kong ah question tampi atu hi kan caan hi a van limit ngai i si tlawmpal cu duh le van peh khawh si ko na khan te kha bantuk te i theih sualnak um lo ding te tu khan cun kan fale cio zong kan pale zong Bawipa nih nan hmuh ning khi ai lo cio la lo ai lo cio la lo kha zon nan mah hmuh ning te khi nan kan chimh ding ah kan duh mi si timi te kha van chim ka duh si atu ah cun i ka hna cun holh theih lo kan ti lai van hla zong um chu mu van hla kan sak mi te hna kha ngai te cu phun lo lo a cheu kan ca cun kan theih khawh lo tikah khan mu kan pom ko Thiang Thlarau nih a pek mi hna tiah sinain kan feel ve lo tikah oh zeitin dah a si hnga timi kha question mark kha tampi um ve cu question mark kha tampi kan nei ve cu cu ruangah cun nan experience kan share uh kan tinak kha si okay mah ca cun Chin Chin nu Chin Chin nu hi ka van van request lo Chin Chin nu hi holh theih lo kong ah cun a mang bak mi si ve ca amah experience a ṭhawn kan share ve. Hallelujah. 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 Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan pa len chimi vialte ṭha dih kai lawm taktak si. Hi holh theih lo ah hi keimah ka rak conak cu tipil ka re tipil an ka pek lio ah hin tipil an ka pek lio ah hin an rak ka pek i tikam ah ka van chuak i thla a kan cam thla ka lu cungah an kut an chuan thla an ka cam bak ah hin holh thei lo hi thiang thlarau nih a ka toih colh Kan Pathian sunparnak co ko seh. A van ka toih colh tikah khan mah khan Lai lei kan um lio si mah khan he holh thei lo ka ka holh ciammam i mah kha a ril bak i ka ril ko khi a let bak hin kai let takhan a rak ka toih mah khan a van um in mah ka rak Bawipa Thiang Thlarau nih a rak ka toih ka te holh thei lo a rak ka toih ka te ah hin rawl ka chum zong ah khin holh theih lo ka holh thluahmah ko mah cucu ka hrut rua ka ti le ka hrut fawn lo ka fim tuk fawn hallelujah rawl ka chum zong holh thei lo ka holh kan pa ka darling ka chawnh zong ke holh thei lo ka va chuak pa a caan ah cun khi a khuaruah har mi kan nu hi zei hme si mi kha a caan cu a ka ruat tawn mah ta khan he ta khan a rak ka toih mi kha a rak ful tuk caah khan a rak ful tuk caah kha ka rak hman mi zong kha tlaih khawh lo kha ka rak hman lengmang ka rak tlaih khawh lo zong khi tampi um mah khan kan pa ka chawnh zong holh thei lo a chuak cun mi zong khi thlan ve lo hoi lo kom zong khi ka chawnh hna khi a can ah cun khi holh theih lo zong khi hek ka va chawnh sual tawn hna aw ma kha khi thiang thlarau nih a van ka toih mi holh theih lo a rak ka toih mi ka a ful tuk caah ka kan ve lo ka va chawnh mi hna khi si cun voikhat cu takhan thiang thlarau nih a van ka mongh tikah khan voikhat cu thla ve lo Bethel tlang ah thla ka cam zinglei panga ah ve lo a ka ṭhang i Bawipa nih a ka ṭhang i mah lio cu kan pa kha Malaysia um lio seh kan pa hi a Malaysia um i a thawngpang hi ve lo kum hnih kum kum li chung cu kan pa thawngpang kan thei lo mah khan ka fale pahnih he ve lo kan um lio si i mah khan zinglei panga ba ka Bawipa nih a ka ṭhang i thlacamnak tlang ah Bethel ah kan hi khuathlang kan um khualu ah khan thlacam ka kal mah lio ah cun Bethel Bethel thawhṭhan hna i Lai lei cu thla an rak cam tawnnak ka si i mah ko cu thla ka cam thla ka cam le ka khup kai bia le Bawipa ka ti bak ah ka hmai ah khan khuachia si ko lai cu a ngan taktak mah kha dir a dir le na ṭih maw ka ṭih pah cu ka ṭih pah le a ngan tuk ka van zoh cu ka khup kai ka van zoh cu a ngan tuk a muisam khi chim thiam si lo a nak dih mah kha ka van hmu mah bak khan Bawipa nih ka fanu zeidah na ṭih hriamnam kan pekmi hmang ca ti kha ra ko kan Pathian sunparnak co ko seh holh theih lo Bawipa nih maka holh theih lo holh zong ka lung chuak lo na te Bawipa nih ve lo kha hriamnam kan pekmi ka hmang a van ka ti le mah bak cun holh theih lo ka chuak mei kang bak in a kang ka lei bak mei kang bak in kang le mah kha holh thei lo i cucu khuachia pa cu ka ti ko lai mu cucu holh thei lo cu khuachia pa cu ka ṭhuat ciammam le ka ṭhuat ciammam le kha thlacamnak tlangpi cu ka vel ko cu ka vel le holh thei lo cun ka ṭhawl ciammam le a hnu ah cun keimah zong kha ka ṭihnak vialte zong a tlau i cucu khuachia pa zong cu a tlau kan Pathian sunparnak co ko seh a ṭhawnnak te cucu ka hman mi mah pakhat te cu van chim ta ka duh mi si tampi ka lawm. Siseh si kan i lawm taktak le caan kal thluahmah le biadang biahalnak dang taktak cu kan kal kho ti lai lo cun caan kha le mah kha biahalnak tu kha keimah nih pakhat te van peh sauh ka van duhmi um le atu Thiang Thlarau baptisma timi hi mah kha khi minung thlarau he van i ton ti bantuk holh theih lo van i van i neih ti bantuk pinah khin a dang phun dang khin Thiang Thlarau tipil innak timi hi a van kan ka van chim lai timi mu tu zapi khan kan fiang lo le Thiang Thlarau tipil innak timi zawn te hi cu bantuk cun si ti holh theih lo he pehtlaih ding zong siseh kha zawn te kha a van kan chim piak kho ding nan mah cun request ka van tuah hna cu kan donghnak si lai mu kha chim awk kan neih ho paoh chim khawh si Thiang Thlarau tipil innak baptism of Holy Spirit timi hi atu kan tutan zong ah hin um bak seh ti ka duh mu tutan ah hin ka hin Thiang Thlarau tipil innak ing cio ing viar sar ing ri lo po po ti kha kan saduh tha cu si le Thiang Thlarau baptisma um kho ding zeidah kan tuah rih lai ti zong hi vai ah chim kho chim awk ṭha kan chim piak kho ti ka request ka van tuah hna. Kaman ka sim lai. တမန်တော်ဝတ္ထုအခန်းကြီး1အပိုဒ်ငယ်9 ဂတိတော်အချက်ဟူမူကားယောဟန်သည်ရေ၌ဘပ်တိဆိုင်ကိုပေး၏တင်တို့သည်မကြာမမြင့်မီတန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်၌ဘပ်တိဆိုင်ကိုခံကြလိမ့်မည်ဟုမိန့်တော်မူ၏ Ti ah tipil Johan an pek hna bantukin a rauh hlan ah Thiang Thlarau in tipil innak nan co ve lai. ယေရှုကိုယ်တိုင်ကဘာလဲတန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်၌ဘပ်တိဆိုင်ခံခြင်းအကြောင်းကိုသူပြောတယ် Jesuh Khrih hrimhrim na Thlarau tipil in nan hauh timi kha chim. ကောင်းကင်ဘုံသွားပြီးနောက်ပိုင်းမှာခမည်းတော်စီမှာတန်ရှင်းသောဝိညာဉ်ကကျွန်တော်တောင်းပြီးတော့ခင်ဗျားတို့စီစေလွတ်ပေးမယ်လို့သူကတိပေးတာဖြစ်တယ် Vancung na pa si ka pa sin kal lai i thlarau ka rak an thlah na amah nih tipil an pek an pum na lai baptisma an pek na lai. အခုနအဆင်ဆင်နူပြောသလိုပဲယေရှုလည်းယောဟန်မှာ sorry ဂျော်ဒန်မြစ်မှာနှစ်ချင်းခံတယ်သူ့အပေါ်မှာတန်ရှင်းသောဝိညာဉ်ဆင်းသက်တယ် Jesuh Khrih kan biak Pathian hrimhrim kha Jordan ah tipil a in pinah khan thlarau in tipil an pek ṭhan ve. ယေရှုအသက်တာကိုကျွန်တော်နည်းနည်းကြည့်တဲ့အခါမှာယေရှုလည်းဖျားစာတိကနဲ့လူစာတိကိုခံယူဖို့လာတဲ့အခါမှာတန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်အားဖြင့်ပဲလူစာတိခံယူတယ်ဆိုတာမာသီခန်းကြီးအားဖြင့်ကျွန်တော်တွေ့ရတယ် Jesuh Khrih Pathian hrimhrim zong hi minung ai ai can khawhnak ding ca han Thiang Thlarau thawng lawnglawng minung i rak can khawh rak si. ထိုနည်းတူကျွန်တော်တို့လည်းလူစာတိကနဲ့ဖျားစာတိတေးဟူသောယေရှုခရစ်ကိုအသက်သခင်ကယ်တင်ပိုင်ရှင်အဖြစ်သက်ဝင်ယုံကြည်နိုင်ဖို့ဇာတိလူကဝိညာဉ်လူဖြစ်နိုင်ဖို့အကြားမှာအလုတ်လုတ်တာကတန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဖျားကယေရှုကိုယ်တိုင်ကဒီယောဟန်ခန်းကြီး3ထဲမှာရေနဲ့ဗာလဲရေဗာလဲ ရေနဲ့ဝိညာဉ်နဲ့ ရေနဲ့ဝိညာဉ်နဲ့ဗပတိဇာဗာလဲရေနဲ့ဝိညာဉ်ဆိုပြီးတော့ယေရှုကသုံးထားတာဖြစ်တယ်ဝိညာဉ်တော်ရဲ့လှုပ်ဆောင်ချက်ကိုကျွန်တော်ပြောချင်တာဖြစ်တယ် Cu ve bantukin Jesuh kha minung cannak dingah thlarau bawmhnak a herh bantukin minung a si komi kha thlarau i can ṭhannak ding ca thlarau mi si thlennak dingah thiang thlarau bawmhnak lo cun thlarau mi rak si khawh si ve lo. ယေရှုအသက်တာထဲမှာဝိညာဉ်တော်၌အလုံးလုံးချင်းကျွန်တော်နှမျိုးတွေ့တယ်။နံပါတ်1ကကြတော့ဘာတွေ့တယ်ဆိုအခုလူစာတိခံယူတဲ့အခါမှာကောင်းကင်တမန်ကယောဆက်ယောသက်ကိုပြောတယ်ဒီပဋိတရေဟာတန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်အဖြစ်ပဋိတရေတည်တယ်ဆိုပြီးတော့ယောယောသက်ကိုကောင်းကင်တမန်စကားပြောတယ် Eh, Jesuh rian nunnak ah han thiang thlarau rian ṭuannak hmun phun hnih na lang min Pathian minung ai can lio ah khan thlarau thawng in Pathian thlarau kha minung taksa cannak ah thlarau a hman. လုကာခန်းကြီး၄အပိုင်1ကိုကျွန်တော်ကြည့်တဲ့အခါမှာယေရှုသည်တန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်၌ပြေဝတော်မူသည်ဖြစ်၍ဆိုတဲ့စကားလုံးတွေ့ရတယ် Jesuh cu a meten thlarau na khatmi pa a si ti kha Luka ngan pakhat chungah kan hmuh. လုကာခန်းကြီး၄အပိုင်1 Aw, aw. A ngan pali a mi pakhat ah. ယေရှုအသက်တာထဲမှာတောင်မှတန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ရဲ့လှုပ်ဆောင်ချက်ရှိတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ယုံကြည်သူတွေအသက်တာထဲမှာတန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ရဲ့လှုပ်ဆောင်ချက်ကမရှိမဖြစ်အဓိကလိုအပ်သောပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်တယ်လို့ကျွန်တော်အနေနဲ့ပြောချင်တယ် Cucaah Jesuh Khrih Pathian hrimhrim hi vawlei a nun lio ah thlarau bawmhnak tel loin a nun khawh lo, a rian ṭuan khawh lo si ahcun nang le kei bang cu thlarau uknak le hruainak tel loin Pathian duhnak rak tuah khawh rak ယေ si ရှု ve ကော lo. င်းကင်ဘုံမသွားခင်မှာယောဟန်ကယီနဲ့ဗပ်တိစံကိုပေးတယ်ဒါပေမဲ့မကြာမမြင့်မြင့်ကြွလာတဲ့တန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဘုရားကကျွန်တော်ကိုဝိညာဉ်တော်နဲ့ဗပ်တိစံပေးမယ်လို့ကတိရှိထားတာဖြစ်တယ် Oh. Johan nih tipil an pek bantuk kei ka kal lai i thlarau thianghlim nih tipil an pek hna lai ti kha biacah rovi bia chim ဟို cang. စားအချိန်သိပ်မရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဟိုစားလူရင်းတူချင်းပြောအောင်တမန်တော်ဝတ္ထုအခန်းကြီး1အပိုက်ငယ် oh sorry တမန်တော်ဝတ္ထုအခန်းကြီး8အပိုက်ငယ်18မှာပြီးတော့တမန်တော်ဝတ္ထုအခန်းကြီး19အပိုက်ငယ်1 2 3ကဆက်ကြည့်မယ်ဆိုတော့ပေတရုနဲ့ယောဟန်ရဲ့ဒီ ministry တွေ့ရတယ်ပြီးတော့ပေါလုရဲ့ ministry တွေ့ရတယ်ပေါလုနဲ့ပေါလုရဲ့ ministry နဲ့ပေတရုနဲ့ယောဟန်ရဲ့ ministry ထဲမှာလည်းပဲပေါလုကဘယ်မှာအမှုတော်ဆောင်တဲ့ဆိုတော့ ပေါလုကဒီဖက်မြို့မှာသူအမှုတော်ဆောင်တာဖြစ်တယ်ယုံကြည်သူတွေကိုတန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်နဲ့ပြေဝဖို့သူပြောတယ်ပေတရုနဲ့ယောဟန်ကကျတော့ရှမရိမြို့မှာရှိတဲ့ယုံကြည်သူတွေကိုတန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်နဲ့နှစ်ချင်းခံဖို့ပြောတာဖြစ်တယ် Oh. Cucaah Samaria khua ah siseh, Efesa khua ah siseh, Paul nih rian a ṭuan lio ah khan Thiang Thlarau tipil in nang nan hau ti kha Efesa khua mi chimh hna. Peter le Johan nih Samaria khua mi thlarau tipil in nang nan hau ti bak kha an cawnpiak ve ko hna. ပန်တကုတ်တင်နဲ့မှာသူတန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်တကယ်ဆင်းသက်လာတဲ့အခါမှာတမန်တော်တွေအားလုံးဟာဝိညာဉ်တော်ပြေဝခြင်းဟာဝိညာဉ်တော်ဗပ်တိစံခံခြင်းလို့တမျိုးပြောလို့ရတယ် Cucaah Pentecost ni ah Thiang Thlarau nih an khat timi kha Thiang Thlarau tipil innak timi cu si ko. တမျိုးပြောမဆိုကေတင်ရှင်ရဖို့ခရစ်တော်ထဲမှာအသက်ရှင်တယ်လို့ဝိညာဉ်တော်နဲ့ပြေဝဖို့ဝိညာဉ်တော်နဲ့အသက်ရှင်ခြင်းဆိုတဲ့အတိတ်ပဲနဲ့ပြောချင်တယ် No. Khamnak chungah khan thlarau i hrin kan si bantukin kan ṭhancho i thei kan tlai khawhnak ding caah khan Thiang Thlarau uknak le hruainak cung kar kan hna ve. တန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်နဲ့ပြေဝခြင်းဟာလည်းပဲတကယ်တမ်းဆိုတော့ဖျားတော့နဲ့ပြေဝခြင်းဖျားအထက်၌ဟိုစားနေရာယူရှင် baptism in the divinely ပေါ့နော်ဖခင်အထဲမှာနှစ်ချင်းခံခြင်းတစ်မျိုးဖြစ်တယ်လို့ကျွန်တော်အနေနဲ့ပြောချင်တယ် Cucaah Thiang Thlarau i khah timi hi Pathian sinak in khah ti he ai lomi a si ko ee. ဒါတော့ယုံကြည်သူတိုင်းသူတိုင်းဟာတန်ရှင်းသောဝိညာဉ်၌နှစ်ချင်းခံဖို့လူတယ်လို့ကျွန်တော်အနေနဲ့ comment လုပ်ချင်တယ် Cucaah zumtu vialte Thiang Thlarau khah bak kha kan hau ko. Baptisma co bak kha kan hau ko timi in ka bia ka donghter. Amen. Kan lawm kut beng hna usih. Oh, si khon khon pa. Siseh, um, keimah ka van chim ve la tlawmpal te lawng. Atu thlarau le mei timi kha uh, tonmi te kha kan chim duhmi cu si ko caah khan uh, zaangfah tein uh, ka theimi tampi um ko lai te. Ka Facebook, YouTube zong nunnak petu thawngṭha si ko thlarau le mei kong kha saupi tete ka khan ciami si. A tawinak in tete khan ka duhmi cu thlarau le mei timi tipilnak in timi hi kan pum nih co dingmi cu si. Kan thlarau lawng si lo mu kan pum hrimhrim nih a co dingmi pakhat kha si. Rawl kulh lio ah khan ni 40 kal le Bawipa na ka zaangfah te ka ti khan chung ka ṭhut lio bak ah hin atu Pentecost ni thiang thlarau a tlun bantuk khan thli ka chungah a hrang ka room chungah khin ka khan room chung a hrang le zeidah si ti ka thei tikah thiang thlarau nih khan oh thiang thlarau si timi a ka chim thli si ti a ka chim kha thli khan a ka pah a ka pah tikah ka pum a ka pah ka pum he a kang dih ka pumpuluk vialte he a kangh tuk a sen bak sen meitil sen sen cu a sen na cang ka cun atu i holh thei lo timi kha kei nih Bawipa na ka pekmi cu si le keimah ca cun kha thlarau thiang thlarau lawng si lo mu thlarau le mei baptisma bak cu keimah nih ka comi cu si. Cucu a ṭam a hal vak mi le a kawl bak mi ca cun um amah belte a ṭam hal tuk le ve lomi ca cu a har kho men ti kha keimah zum ning cu si tampi kai lawm. Si kan lawm. Dang te van van chat. Herh bak ti ca Pathian nih nan co lo ahcun leng rak chuak bak hlah u tiah Jesuh Khrih hrimhrim nih a cah ko cang caah khan a herh bak ko. Zeicah kha thlarau nih na thinlung a uk lo ahcun minung sinak i sum dingmi khi tei khawh lo ding thil a rak tam tuk ai. Cucaah thlarau ka co tiin um ko law zeitik hmanh ah khan na ṭhangcho lai lo. Na hman na hman deuh lai na ṭhangcho deuh lai, na hman na hman deuh lai na ṭhangcho deuh lai. Holh thei lo timi holh dang in phun dang an holh aa da ṭang a timi khi kha lamkaltu chan i thlarau toimi paohpaoh a dihlak in holh dang an rak holh dih. Pakhat hmanh tang lo in an i holh kho lo, an i holh ti um lo, an dihlak in holh dang an hmang dih. Cucaah zumtu thlarau in a herh ko ti na hal bak ahcun Pathian nih holh dang minung holh si lomi Pathian holh cu an pek hrimhrim lo zeicahtiah amah hi mitthli ruahnak caah a herh tuk caah a kan pekmi si ti tiin a ka pek doctor. Kut beng nau se rin ni lom. Kan caan kha a dih cang selo ma tu hi pi pa. Si. Cun a herh si le caan si le a nuam ngai le mu. Si kan lawm tuk kha kan rak tin mu. Kut beng nau si than in. Le si behel answer question cu caan kha a dih cang ca khan si si kan pa le na dih kan lawm tuk. Caan kan neih si si le kan kan tenh than te la. Kan lawm tuk. Sia cun Peter pa kha kha nangmah kha rak kai cu tin ha tin caan kan peh colh lai maw maw tin dah. Zeipaoh siseh kan i lawm te kan cim lo ngai kan kan unau kan pale an ton hmuhmi te in thazaang an kan pekmi kha a theitu kan dihlak ca thazaang si hram seh mu. A ṭha tuk, a ṭha tuk. Bawipa aw theih timi te hna zong kha a phunphun in a theithiam lomi caah cun a khuachia aw theih bantuk hna an kan ruahpiak le te Bawipa aw theih timi hi a um timi zong kha chim ka duh. Zeicah ti cun Bawipa biakam a si caah a si timi ka nolh lai. Bawipa biatheih timi hi Satan aw zong cu um ve nain Bawipa biakam a si. Ṭha tein Jeremiah i biakam thar timi biakam phekeih chungah khin Bawipa aw theih ai tel cu. Sual ngaihthiamnak ai tel cu. Thlarau kan pek hna lai ti cu. Hngalhnak kan pek hna lai ti cu. Hngalhnak timi cu Mirang holh cun inward knowledge zong an ti. Khakha Pathian aw si ko. Na khaw zong in na theih men lai inward chung la Pathian biakam package biakam thar biakam hmanh ah new covenant chung ai telmi si. Bawipa aw cu theih khawh a si timi te kha van nolh ve ka duh. Kan i lawm. Caan a dih caah zeipaoh siseh atu hin rawl kan ei hna lai i paruk le cheu Mu hi caan dam tuk kan nei lo. Nan rawl ei tu kha cu minute 15 ei kho kan si ko ca khan paruk le cheu tuah tuzan pumh kan thok te lai. Tuzan tuah thong kan that te lai. Thaizing kan i pumhnak zong kha program tampi ai thleng i thawngthanhnak tuah kan that te lai timi te kha van chim ka duh. Kha midang kha ka van i fial len hna lo, keimah nih thla ka cam ko la aw, lawmhnak ka van chim ko lai. Kan dihlak dir hna usih. Thluachuah thangṭhatnak hla kan van sa ta la mu. Zeicah kan tonmi tu chun kan hmanmi Bawipa thluachuah lawng te si caah thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai, thla ka cam lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Thluachuah zeizong te Khrih Jesuh a kan petu kan Pathian na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa, fa sinak na kan pek tikah hin Bawipa, mi cheu cu Bawipa kan zumhnak a tlawm caah hna ah na aw na kan thei kho tawn lo. Bawipa, nangmah thlarau laksawng pek na kan pekmi zong a hman zia kan thiam lo i Bawipa, a tingco lomi zong tampi kan um. Tuzan le ah Bawipa, aw biaruahnak kan neihmi tikah hin Bawipa, na tu le nih cun na aw kan theih ding a si ti cu fiang tein kan theih. Na aw a theimi fanu fapa kan sitir ram ko sawh. Bawipa, thlarau laksawng zong tinco kan duh hi Bawipa, holh theih lo a si zongah siseh, thlarau laksawng phunphun Khrih Jesuh ah na kan pek cangmi si a hmang thiammi le a tingcomi fanu fapa kan sitir ko. Satan nih a kan hlen lomi zumtu kan si khawh nakhnga caah hriamnam na kan pekmi cu Bawipa kan tincoter ko sawh tiah kan in nawl. Kan caan hmannak ah Bawipa, na duh lo ningin kan chim sualmi, kan rel sualmi a um ahcun kan ngaithiam law, Thlarau Thiang in fimnak kan pe law Bawipa, cuticun zumtu pakhat le pakhat, oh Bawipa, kan i chem ton i hi bantukin Bawipa, kan dihlak na zultu kan sinak le na hnu kan in zulhnak ah hlawknak kan tinco khawh nakhnga kan hman ciami, kan hman laimi thluachuah kan pe. Atu ah Bawipa, kan pumhnak kan ngol lai i taksa ti le rawl kan ei ṭhan lai. Nangmah nih Bawipa thluachuah na kan pek piak ti rawl a si caah kan pum a luh tikah damnak thazaang petu, lawmhnak a kan petu ti rawl na si tel nakhnga Khamhtu Khrih Jesuh min lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Amen.